Naata moo soto a la mansakundaa, a ye miŋ ke a la Minister of Agriculture ti, i be miŋ kumandi la Demba Sabally la. Demba Sabally nak, a meeta Mandinkoolu nooma le, kabiriŋ election o time o, campaign o time o. A ka Mandinkoolu neŋ, a ka kuma jawoo fo Mandinkoolu ma. A keta moo ti daal, miŋ ye a loŋ ko Mandinka kuwo maŋ diyaa a ye. Bari wo waatoo, a maŋ na public position o, a maŋ tara a bulu komiŋ, a maŋ ke mansakundaa dookuulaa ti wo waatoo. Wo waatoo sadaa daanilaa loŋ, a be sadaa daani kaŋ puru mansa ye palaasoo dii a la. Puru Adama Barrow ye palaasoo dii i la Gambia kono, a sooneeyaata baake. Donc, i ye ate la agenda pass, miŋ be diyaariŋ ate Adama Barrow ye. Donc, i ye wo taa doroŋ, wo ye tambi. Niŋ wo tambita doroŋ, ite lafita miŋ naa la mansakundaa kono doroŋ, i be a soto la le. N be diyaamu la ɲiŋ Mandinkayaa kuwo la, aniŋ Joolaayaa kuwo la, aniŋ audio le be taa kaŋ round, miŋ ye a loŋ ko wo le keta Fabakary Tombong Jatta ti, Speaker of the House. A ye audio le bondi, miŋ be taa kaŋ round, miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a bayi le forthwith. N be wo fanaŋ kacaa la jaŋ. Ali si video share, n baadiŋolu. Ali ye a record, miŋ lafita a ke la YouTube, i ye a ke YouTube, miŋ lafita a ke la audio ti, i si a ke audio ti. Puru a ye futa Gambia diŋolu la, n be diyaamu kaŋ Gambia Mandinkoolu la. N maŋ tara diyaamu kaŋ Mandinka doolu bee minnu be Afrika. Bari Gambia Mandinkoolu, ali ɲanta ka ali faŋo korosi baake, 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 baake. Demba Sabally miŋ ka a muta ko Minister of Agriculture. Alitolu le ye Adama Barrow tomboŋ. Ali ko a ye dookuulaalu tomboŋ. Woto niŋ Adama Barrow ye dookuulaalu tomboŋ, alitolu Gambia diŋolu le ye dookuulaalu tomboŋ. Bari wo niŋ wo dookuulaa naata muruŋ naŋ, a be tribalism naafee kaŋ bankoo kaŋ. Mandinka dooyaa saaɲi, n kana Yaya Jammeh taa bula jee de, ŋa Adama Barrow taa bula, ko a kumaasi Adama Barrow yaa, kabiriŋ Adama Barrow siita. Ɲiŋ ɲanta ka daŋ waayi Mandinkoolu, Gambia Mandinkoolu. Ali malu saaɲi waayi. Ali malu saaɲi, ali ye ɲiŋ daŋ saaɲi. Ɲiŋ ɲanta ka daŋ saaɲi. Kabiriŋ Adama Barrow siita fo bii, ŋa a fo sanji 7. Alitolu Gambia Mandinkoolu, ali be dooyaa le kono. Ali be jawuyaa le kono. I maŋ ali muta feŋ ti Gambia bankoo kaŋ bii tiloo la. Miŋ ye wo noo, alitolu Gambia Mandinkoolu faŋo, ali faŋo le ye wo noo. Miŋ ye wo noo, ali maŋ kambeŋ. Kambeŋo te ali dammaalu teema. Bii, Gambia Mandinko doolu, ali la kuwo balafaa warata le Gambia Mandinkoolu. Ali ɲaŋ moo balafaariŋolu maŋ soto Gambia kono. Bii Mandinkoolu faŋo ka loo, Mandinka diŋolu, Gambia Mandinka diŋolu. I ka i faŋo Mandinko, itolu faŋo Mandinka diŋo. I ka soŋ moolu ka i faŋo la siyo neŋ itolu faŋo ɲaa la. Kunuŋ Mandinkoolu, kunuŋ Gambia Mandinkoolu, wo buka soto. Kunuŋ Gambia Mandinka kafoo le be sotoriŋ. Kafu doo maŋ tara jee, sii doo la kafu maŋ tara Gambia kono. Mandinka kafoo le bi jee, aniŋ Joolaa kafoo. Wo waatoo ntolu maŋ wo waatoo kalamuta, bari i ka a explain n ye. I ka a je ko Mandinkoo niŋ Joolaa kafoolu, i la culture bee mu kiliŋ ne ti. Niŋ Mandinkoolu ye i la kasewo boyoo ke, i ka a fo m bi taa kasewo boyi baa le ke la. Joolaalu fanaŋ ye kasewo boyoo ke, i ye naa i taa kasewo boyi baa ke. Kafoolu be keeriŋ, i ka ɲoo moyi, kari wo kari i ka miitinoolu ke, lookuŋolu kono i ka miitinoolu ke, karoolu kono siiɲaa kiliŋ i ka miitinoolu ke. Bari bii tiloo la, Mandinka kafu te keeriŋ Gambia, minnu ka Mandinkoolu kaŋo bee ke kiliŋ ti. Because muŋ ne keta, i ko niŋ i ye a fo doroŋ i ka a fo le ko ali be tribalism le la. Bari bii Gambia, Sarahuloo kafoo be keeriŋ, Sarahule society a be keeriŋ. I ka ɲoo moyi baake. I ka loo ɲoo ye baake. Kari wo kari, siiɲaa kiliŋ, i ka beŋ, i bee ka beŋ dulaa kiliŋ, i ye miitinoolu ke. And saŋ wo saŋ, i ka i la executiveolu tomboŋ niŋ kayiroo kono la, niŋ buuɲaa kono la, niŋ horomoo kono la, moo buka i moyi. Wo le ye a tinna, feŋ buka kani i la Gambia, feŋ wo feŋ be keeriŋ, i ka i la moolu soto noo, puru i la moolu ye i la moyi i la. Parce que i ka miitinoo soto le, kari wo kari siiɲaa kiliŋ, ɲiŋ Sarahulee kundaa, Sarahulee society. I ye i la alifaalu buuɲaa minnu be i ɲaato, i ye i la alifaalu horoma. Telefonoo be i bee bulu, i ka ɲoo kumandi niŋ kuu be keeriŋ, ɲiŋ ne be keeriŋ, ali ŋa ke teŋ, ali ŋa ke teŋ. Wo le ye a tinna niŋ Sarahuloolu ko, Sarahuloolu, i ka kaŋ kiliŋ ne bula doroŋ, a ye fita Sarahulee kundaa bee to. A maŋ ke tribalism ti. Miŋ ne keta i ye i la siyo le kanu, aniŋ fanaŋ i lafita unity la i dammaa le teema, wo maŋ ke tribalism ti. I maŋ lafi Mandinka ye duŋ jee, i maŋ lafi Fula ye duŋ jee. Itolu la, i la culture, i lafita wo le bambandi la, i lafita wo le, aniŋ i la kaŋo, i lafita wo le bambandi la, wo le ye a tinna i ye wo society soto. Ŋa kibaaroo faŋo soto ko, Sarahuloolu ka naa i fansuŋ banki le yele Gambia. Ŋa wo kibaaroo soto. I fansuŋ banki. I maŋ taa la ɲiŋ banki doo bee use la. Sarahuloolu bee be fansuŋ banki le soto la, banki buŋo. Ŋa wo kibaaroo soto. I be wo banki buŋo, bankoo ɲiŋ, i be a yele la puru Sarahuloolu dammaa le, puru i ka i la kodoo maabo wo bankoo ko Gambia. I be wo soto la jee. Miŋ ye wo naa fee, kambeŋo le ye wo naa fee naŋ. I kambenta le. I ye ɲoo moyi, i ye ɲoo respect, i ye ɲoo buuɲaa. I buka ɲoo neŋ. I buka a moyi Sarahulee diŋo wulita a ye Sarahuloolu bee neŋ. Wo maŋ possible. Wo bota jee. Fo i ka a fo a ye le taki bi baŋ, fo tali bi baŋ Pulaar Gambia kono. Fuloolu ye kafoo soto. Itolu le la kafoo semboo warata Sarahuloolu la kafoo semboo ti. Because itolu la kafoo semboo ɲiŋ, i ye connectionoo le soto Afrika bee kaŋ. Ɲiŋ Pulaar, Demba Sabally taata diyaamu daamiŋ. Kana Demba Sabally la diyaamoo le fo, wo le ye a tinna ɲiŋ diyaamoo wulita. Ɲiŋ Fula society ɲiŋ, a loota puru ka Fuloolu naa fee ka i ke kiliŋ ti. Ka i la society loo puru Fuloolu ka ɲoo maakoyi, i ka ɲoo la kumoo moyi, i ka bo ɲoo la kalama la, a maŋ ke tribalism. I ye ɲoo le kanu. I lafita ɲoo le maakoyi la. A maŋ ke tribalism ti. Niŋ i ye Fula wo Fula je Gambia bii, hani a bota Guinée le. Ali moolu bee ɲininkaa minnu ye Fula friendoolu soto. I ka mobile soto, mobile miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke digital ti, mobile miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Android ti, a maŋ ke iPhone ti. Just normal mobile le, Fuloolu bee le ka wo soto. Fuloolu bee, i bota Guinée le baŋ, i bota Mali le baŋ, i bota mutolu. Fula wo Fula be Gambia, bee ye wo telefonoo soto le. And wo telefonoo, niŋ kuu keta Gambia doroŋ, a maŋ jari i ye kuma ke, meeting ke, i ka ɲoo le kumandi wo telefonoo la doroŋ. Telefonoo ɲiŋ, telefonindiŋo loŋ, a be Fuloolu bee le bulu, Fula wo Fula ye a je a be i bee le bulu. Gambia faŋo juubee baŋ. Rider borondilaa jamaa baa bee mu Fuloolu le ti, minnu ka rider borondi. N ka i je teŋ doroŋ i ka taa i niŋ i la rider ne. Wolu doolu bi jee, wolu mu medilaŋolu le ti. Medilaŋo, i ka miŋ fo medilaŋo, kibaari futandilaa loŋ wolu ti. Jamaa jamaa. Wolu mu kibaari futandilaa le ti. I ye sele i la rider kaŋ doroŋ, badadadada, i ye taa ka kibaaroolu futandi dulaa to. Fuloolu dammaa teema. I ye i la society soto, ka ɲoo moyi. Wo la niŋ buuru lafaa ɲanta ke la Gambia, Fuloolu ka ɲoo moyi. Tariyaa ke. I la bitikoolu bee soloŋ because i ye ɲoo le moyi, i ka sii le, i ka kacaa. I ye ɲoo muta baa kiliŋ faa kiliŋ na. I ye ɲoo respect, i ye ɲoo buuɲaa. I la executiveolu, anduŋ ɲiŋ Fuloolu fanaŋ every month i ka miitinoo soto le karoo kono siiɲaa kiliŋ. Saŋ wo saŋ i ka executive faliŋ. Bari ɲiŋ Fula society ɲiŋ nak, Adama Barrow ye a taa le, a ye a tandi la ko Mandinkoolu maŋ lafi ali la. Mandinkoolu maŋ lafi ali la kafoo la, nte mu Fuloolu ti, ali naa m maakoyi, ŋa ali la kafoo taa, ŋa a barakandi Gambia kono jaŋ, ŋa a semboo warandi. Bari ɲiŋ maŋ ke tribalism ti, puru Fuloolu ye i la society soto, a maŋ ke komiŋ i maŋ ɲaŋ na ka a soto, i ɲanta ka a soto le, parce que i lafita ɲoo moyoolu le dammaalu teema, i lafita ɲoo kanoolu le dammaalu teema, i lafita i la culture kana fili. Bari kunuŋ kuu le keta jee miŋ ye a tandi ko a dimita baake. Demba Sabally miŋ ye a loŋ ko a ka a faŋ kumandi Doctor Demba, a maŋ ke doctoroo ti. Demba Sabally mu muŋ ne ti? Noosoo lom America miŋ ye a loŋ ko a ka booroolu, komi niŋ doctoroolu ye booroo dadaa, i ye a prescribe, i ye a dii ate la, i ka a ko ɲiŋ booroo, i ɲanta ka ɲiŋ boori kaari dii i soo tii la. A be wolu la America, medelangoyaa be wolu la America lopitaanoo to. A be medelangoyaa la, a maŋ karaŋo ke. A maŋ karaŋo ke, a maŋ londoo soto, miŋ ye a ke doctor ti. Bari ntolu la Gambia, hani pharmacy assistantoo, n si a fo a ye doctoroo. Wo le ye a tinna a fanaŋ ye wo mentality le soto, a naata naŋ Gambia, a ye a loŋ ko ntolu ye ɲiŋ mentality soto le, m buka moo la education question, sako niŋ i ye Angalee kaŋ baa fo. M buka i la education question. A ko m batu ŋa taa a fo i ye ko, nte America, ŋa doctorate le ke, ŋa naa ŋa a fo i ye nte mu doctor le ti. Bari Gambianoolu, ali la ɲiŋ minister miŋ be ali bulu, agriculture minister, wo si ke noo minister ti Gambia dammaalu to. Anduŋ aniŋ Adama Barrow la administration o to. A si ke noo, wo a maŋ kayiti soto. Londi kayiti te a bulu. Doctor kayitoo, a ka miŋ faŋo fo doctor kayitoo, a te a bulu. Nurse assistant o lom, nurse assistant o. M maŋ a loŋ i ka wo fo ɲaadii le niŋ Mandinka kaŋo la. Komi miŋ ka, niŋ ali taata lopitaan, minnu ka doctoroolu maakoyi, i ka booroolu muta i ye ka i dii i la, niŋ i ko ŋa ɲiŋ booroo juubee, haa, ɲiŋ booroo lom, wo dii ɲiŋ na. I ye a dii wo la, doctor maakoyilaalu, komi medilaŋoo, wolu mu, Doctor Demba Sabally, a mu wolu ti, a maŋ ke doctoroo ti. Demba Sabally mu wo le ti. Bii moo be a fo kaŋ, America, a ye call ke nuŋ, UDP bantaba. Ka a tandi ko LPN, i ka i kumandi wolu la America. Ntolu la jaŋ, Sweden jaŋ, i ka i kumandi undersköterska la. Anduŋ wo undersköterska faŋo, ntolu la Sweden jaŋ, wolu le karanta Demba Sabally ti, parce que wo i ka taa karambuŋo to le, i ye booroo karaŋ. I ka taa karambuŋo to le, i ye booroo karaŋ. Bari ɲiŋ Demba Sabally miŋ maŋ a faŋo loŋ, a kulubaliyaata, a ye jawuyaa soto puru Mandinkoolu ye, m bi naa la wo to le. Parce que ŋa a la kuwo kisi kisi domandiŋ. I naata a tandi ko niŋ Demba Sabally faŋo, niŋ i ye a juubee, i ye a juubee, niŋ Demba Sabally a faamaa mu Mandinkoo le ti. Miŋ ne ka a kamfaa, parce que a maŋ a faamaa loŋ kabiriŋ a dindiŋ, fo a keebaayaata. A naata a loŋ ko, m faamaa maŋ ke, yaara fa m faamaa maŋ ke kaari ti, miŋ be futuu kaŋ m baamaa ye, bari m faamaa mu kaari le ti. A naata wo kalamuta. Wo le ye wo kamfaa naa fee naŋ a sondomoo kono. Moolu ye ɲiŋ fo de, kabiriŋ ŋa a la kuwolu post. Moolu ye ɲiŋ fo. Fo tooɲaa loŋ, fo tooɲaa nteŋ, m maŋ a loŋ, ntolu fanaŋ ye a soto wo le ɲaama. Bari ɲiŋ Demba Sabally maŋ a faŋo loŋ, a maŋ kuluu. Demba Sabally ko Fuloolu ye ko, a taata ɲiŋ Fuloolu la association, n ka miŋ fo ali ye teŋ, ɲiŋ Fuloolu miŋ ka ɲoo moyi, ɲiŋ Fuloolu la ɲiŋ ɲoo moyoo, i la ɲiŋ association, a bi jee le fo Sénégal, a bi jee fo Guinée. I ka ɲoo maakoyi baake. I ka ɲoo maakoyi baake, hani election o, i ye i la contribution o dii Adama Barrow la. I ka ɲoo maakoyi baake. Demba Sabally ye miŋ ne fo ɲiŋ association o ye ko, ntolu ɲanta, ali tolu Fuloolu miŋ bee be ɲiŋ Fula society kono, ali ɲanta la naŋ ŋa Adama Barrow maakoyi. A la faniyaa kiliŋ bi jaŋ. Faniyaa fula, faniyaa saba, faniyaa naani. A ye miŋ ne fo wolu ye, a ko, niŋ ali maŋ Adama Barrow maakoyi, fo ali maŋ a je ko nte miŋ ye a loŋ ko nte mu niisi kantalaa le ti. Ali ye a je le, a faŋo waaɲaari jaŋ faŋo de. A ko ate miŋ ye a loŋ ko niŋ herdsman o loŋ, niisi kantalaa loŋ, Adama fele a ye a ke minister ti. Thank you, Adama Barrow. Niisi kantalaa, ite so ke ntolu dammaalu le Gambia minister ti. Niisi kantalaa. Adama be wo dii la ntolu dammaalu la Gambia wo ye ke n na, parce que Adama faŋo maŋ karaŋ. Woto palaasoo karambaliyaa, Adama be lafi la wo la le, moo miŋ maŋ karaŋ, Adama be lafi la wo palaasoo la le. A ko i maŋ a je, nte miŋ ye a loŋ ko niisi kantalaa loŋ nte ti, bari m mu Fuloolu ti. N na Fulayaa ye a tinna, Adama Barrow, a ye n ke mansa ti, a ye n ke minister ti agriculture. A ko i maŋ a je, Speaker of the House, Adama Barrow ye a cika, a la fulanjaŋo, a ye a dii Sidi Njai la, parce que Sidi Njai, wo fanaŋ mu Fuloolu ti. A ko niŋ a tara Adama Barrow nteŋ, Modou Mballow, wo te ke la noo adviser ti nuŋ, parce que wo mu Fuloolu ti. A ko Fuloolu ye ko, niŋ Adama Barrow faŋo nteŋ, Fula MP, wo nene te soto la Gambia, a ko Fula MP wo kumaasita Adama Barrow, Fula député, a ko Fula député wo kumaasita Adama Barrow la mansakundaa. Bari Demba Sanyang te loŋ, Demba Sabally te loŋ wuloo ti. Ite ɲaŋ minista wuloo, kabiriŋ n baa ye wuluu n nene maŋ a je. I ɲaŋ minista wuloo, kabiriŋ n baa ye wuluu n nene maŋ a je. Jawara mansakundaa, ntolu mu dindiŋo le ti, kabiriŋ n wuluuta ŋa a tara Jawara mansakundaa, maybe a ka naa taa faŋ, a taa waatoo, ntolu wuluuta a taa waatoo keta. Bari Jawara mansakundaa, i si Fula minister ko konti, i te baŋ na. I si Fula député konti, i te baŋ na. I si Fula permanent secretary konti, i te baŋ na. Jawara mansakundaa, Fula society le dominance ke Jawara mansakundaa than Mandinkoo faŋo ti. Woto Fula, n baadiŋ Gambia Fuloolu, m be baadiŋ Gambia Fuloolu, minnu wuluuta Gambia, Gambia diŋolu, m maŋ tara alitolu la de. Demba Sabally, a kana hatred dundi alitolu Gambia Fuloolu, minnu ye a loŋ ko ali ye Gambia kanu, minnu ye a loŋ ko ali be looriŋ puru Gambia la dahaa la sooma. Ali kana i lamoyi Demba Sabally la, a ka faniyaa dammaa le fo. Miŋ be keeriŋ Gambia, a maŋ ke Fula kooma. Bataa miŋ be Gambia, a maŋ ke komiŋ Mandinkoolu dammaa le be bataa kaŋ Gambia. Kooroo miŋ be Gambia, a maŋ ke komiŋ a be Mandinkoolu dammaa la suwo kono. I ka moolu miŋ na suwolu attack, a maŋ ke komiŋ i ka Mandinkoolu, i ka a jiibee le jaŋ noŋ Mandinka kundaa ti, ali ŋa taa ŋa jee attack, ŋa a rob. Woto Demba Sabally, a be faliyaa dammaa le la doroŋ, aniŋ faniyaa saboo doroŋ. Hello, Keba Sabally, na Keba, i be ɲaadii, kori tana nte? Fatou Sène be ɲaadii, kori a be fine de? Woto n baadiŋ Gambianoolu, aniŋ n baadiŋ Mandinkoolu, ali la kuwo balafaa warata, Gambia Mandinkoolu de. Sarakuloolu niŋ i la society, Fuloolu niŋ i la society, Seereeroolu niŋ i la society, Kasinkoolu niŋ i la society, Manjaakoolu niŋ i la society, Balantoolu niŋ i la society, Mandinka society le miŋ ka mitinoo ke every week, aniŋ miŋ ka mitinoo ke kari wo kari siiɲaa kiliŋ, aniŋ miŋ ka electionoo ke saŋ wo saŋ siiɲaa kiliŋ, a maŋ soto Gambia kono. Miŋ ne keta, ali maŋ lafi ali faŋo la, alitolu Gambia Mandinkoolu. Miŋ ne keta, alitolu Gambia Mandinkoolu, ali maŋ ali faŋo muta feŋ ti. Moolu be ali muta la noo feŋ ti ɲaadii? N ka ɲiŋ fo le n na live to, n ko kuu be keeriŋ Gambia, Gambia Mandinkoolu, alitolu le bi naa ke la minority ti in the Gambia. Ali bi naa ke la minority ti, anduŋ ali bi naa ke la minority miŋ ti, i be ali disrespect la le, fo ali ka sii, ali ka kumboo, ali maŋ kuu noo jee, ali te kuu noo la jee, because ɲinnu le be ali empower la. I be i la moolu bee dundi la soojariyaa la, i ye i la moolu bee dundi poliisiyaa la, i ye i la moolu bee dundi army yaa la, fo ali maŋ a je miŋ be keeriŋ baŋ? Niŋ kuu be keeriŋ, i ye a loŋ ko Mandinkoolu le be ɲiŋ kaŋ. I ka paaraalu minnu kii ali kaŋ, Fuloolu, i ka wolu dammaa le kii ali kaŋ. N be ɲiŋ fo la, ɲiŋ noŋ tooɲaa ti, ɲiŋ ne be keeriŋ. I la commander be ke la Fuloolu ti, minnu be i kono, i bee be ke la Fuloolu ti, aniŋ Joolaa doolu. I be Joolaa doolu taa la, minnu ye a loŋ ko, i ye wolu taa le, i ye i manipulate ka a tandi le ko Mandinkoolu le ye Yaya Jammeh bondi jaŋ. Wolu maŋ lafi Joolaa la. I ye Joolaa doolu taa, i ye i bula i kono, i ko ali ŋa taa Mandinkoolu lomaŋ, ali ŋa taa ŋa i maltreat. I ka kuu wo kuu ke jaŋ, niŋ i ka Mandinkoolu attack, Fuloolu le ka tara jee, Fuloolu le ka a taa, Fula diŋolu le ka a taa. I ye ke wo leader ti, wo groupoo la leader ti, ko ntolu be a ke la ka taa Mandinkoolu tilimbaliyaa. N ko ŋa a je jaŋ ne, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ a diyaata miŋ ye, i ye like, niŋ a diyaata miŋ ye, i kana like, bari nte be tooɲaa fo la le de. Gambia Mandinkoolu, ali la kuwo balafaa warata. Alitolu maŋ ali faŋo muta noo, niŋ a maŋ ke daawara baa niŋ diyaamu baa kenseŋo ti, ali ye wo dammaa le noo. N jikita minnu la, wolu naata ke mundiŋolu ti, i keta sadaamoolu ti, i keta, i ye a loŋ, ka a fo nte mu misilimoolu ti, misilimeyaa maŋ easy wo ɲaama de. Gambia Mandinkoo miŋ ye a tinna n ka tu daaniroo la aniŋ sadaa daanoo la. Ŋa m baŋ dookuwolu la, ŋa m baŋ foroyaalu la. Gambia Mandinkoolu, n ko n be sadaa daanoo le ke la. Ali la misilimeyaa maŋ ke feŋ ti, ka sali ka a fo nte misilimoo, nte. Semboo be i la. Hamhamoo be i buloo kono. I ko hani nte te wo, n na semboo taa la, ŋa taa dookuwo la, nte be baluu la moolu la, i buka baluu i faŋo taroo la, wo maŋ ke misilimeyaa ti. Ala ko misilimoo ɲanta ka baluu a faŋo taroo la. Gambia Mandinkoo ye semboo miŋ soto, wo lemu ka daaniroo ke doroŋ. Ka depend, n na brothers be jee le, n na sisters be jee le. I be tubaabuduu le nafaa, wolu le be nte maakoyi la. M batu ŋa n sii ŋa n buloo laa ɲoo kaŋ. Niŋ a maŋ ke musu naani futuwo ti, itolu maŋ feŋ soto miŋ important Gambia Mandinkoolu. Sa ali hakkoo tu n ɲe de, bari bii m be tooɲaa fo la ɲoo ye. Ɲiŋ dimiŋ niŋ a warata bii, siyolu minnu ye a loŋ ko ŋa i taa, ŋa i cika, ŋa i taa, ŋa i soŋ n na kenoolu la, ŋa n na kenoolu dii i la, n ko ali sii jaŋ. Bii wolu ka naa, i ka kumoolu fo n ɲe miŋ diyaata n ɲe, n faŋo yaa. I ka kuwolu ke n na miŋ diyaata n ɲe. I ka kumoolu fo n ɲe miŋ diyaata n ɲe. M buka kuu noo jee. Parce que muŋ ne keta, ntolu Mandinkoolu faŋo, Gambia Mandinkoolu faŋo, ali maŋ lafi ɲoo la. Ɲiŋ noŋ tooɲaa ti. Ali maŋ ɲoo kanu. Nte ye a kalamuta nuŋ, kafoolu be keeriŋ, Mandinka kafoolu. I ka beŋ. Bii, ali a fo n ɲe baŋ, Mandinka theatre group jumaa le be keeriŋ? Ali a fo n ɲe baŋ, Mandinka theatre group jumaa, wo le be Gambia nuŋ? Niŋ i ye a juubee nuŋ, wo time o fansuŋ jamaanoo. Tooɲaa loŋ, fuloolu doolu dantaŋ bi jee le. I ye fuloolu doolu dundi i kono le, fansuŋ jamaanoo. Bari kabiriŋ wo bota jee, Mandinka theatre jamaa, groupe jamaa le sotota ka n na culture balundi. Bari bii Gambia faŋo, i ka sila le faŋ, Mandinkoo buka haaɲi faŋ ka a la culture taa, ka a tandi moo la ko nte mu Mandinkoo le ti, nte la culture mu ɲiŋ ne ti. Muŋ ne keta, ali maŋ association o soto, ali maŋ kafoo soto, bari ali be dooyaa la le. N ko ali be dooyaa kaŋ hani bii, i be ali dooyaa kaŋ. Wo mu damandiŋo le ti. Kuu bi naa faŋ ka Mandinka kaŋo fo street o kaŋ, Gambia, is going to be a big problem. I be dulaa le juubee la faŋ, i be i kooma fele la le. Fo niŋ ŋa Mandinka kaŋo fo, moo te ɲapi la n kaŋ. I be ali dendi la ali la kaŋo la Gambia bankoo kaŋ. Ali la kuwo balafaa warata, Gambia Mandinkoolu. Alitolu niŋ Joolaalu. No, Gambia Mandinkoo niŋ Gambia Joolaa, ŋa m buloo kuu alitolu bala le. Alitolu nteŋ feŋ ti. Ali ali hakkoo boyindi n ɲe, bari m be tooɲaa fo la le. Alitolu teŋ feŋ ti, Gambia Mandinkoo niŋ Gambia Joolaa. Ali a fo n ɲe Joolaa jumaa le groupe, Joolaa niŋ Mandinkoo, alitolu le Gambia loo. Joolaa le foloota Gambia. Joolaa le moo foloolu ti minnu ye a loŋ ko i settle-ta Gambia. Mandinkoolu naata i ye tara jee. Sarahuloolu naata wolu fanaŋ tara jee. Bari bii, ali a fo n ɲe Joolaa groupe jumaa le be keeriŋ miŋ ye a loŋ ko every month, ɲiŋ Joolaa groupe i ka ɲoo moyi le, i ka ɲoo maakoyi le, i ye ɲoo muta le, i ye society soto, i loota ɲoo ye? A Joolaa groupe te keeriŋ. I fanaŋ mu muŋ ne ti? Sadaa daanilaalu niŋ ka ke slave ti moolu koto. M baadiŋ Joolaalu, m be diyaamu la ali fanaŋ na kuwo la le. M baadiŋ Mandinkoolu, aniŋ m baadiŋ Joolaa, Gambia Mandinkoo niŋ Gambia Joolaa, alitolu teŋ feŋ ti saayiŋ Gambia bankoo kaŋ. I maŋ ali muta feŋ ti, anduŋ i te ali muta la feŋ ti kotenke. Ali kunka ali faŋo la. Ali ye kalaka ali faŋo la. Ɲiŋ nendiroolu miŋ bee be keeriŋ ali kaŋ, kuu te bo la noo jee, because ali maŋ ɲoo moyi, ali maŋ kaŋ, ali kaŋolu maŋ beŋ, parce que muŋ ne keta, Mandinka diŋ fuuriŋolu, wolu fanaŋ be ɲiŋ kafoo kono, i ka wolu maakoyi, i ka soŋ, ite mu Mandinka diŋo ti, i be mansa nooma buu domoo la. Nte le ye a fo, Mandinka wo Mandinka be Adama Barrow nooma bii, i be dookuwo la jee, i be buu domoo la jee. Parce que i be tara suwo kono daamiŋ, i be i baa neŋ na, i be i faa neŋ na, i be i la siyo dooyaa la, i be i la siyo neŋ na. Ite be wo maarii nooma hani bii, i be buu domoo la jee, i daa buka kuma, i daa buka feŋ fo. I be buu domoo la. I la palaasoo ye wo le jee. I maŋ i la siyo muta feŋ ti, i maŋ i la siyo respect, i maŋ i baa respect, i maŋ i faa respect. Nte te tara la nuŋ NPP, ŋa a moyi i ka Mandinkoolu neŋ, ŋa tu wo patiyo to. A maŋ possible. A maŋ possible. Bari muŋ ne keta, Mandinka buu domolaa le siyaata, i buka soŋ dookuwo la. Mandinkoo buka soŋ dookuwo la. Ɲiŋ noŋ tooɲaa ti. Ali maŋ soŋ dookuwo la. Ali ko ali be sii la le doroŋ, ka bula moo nooma, ka moo buudaa domo doroŋ, a ka kodoo cika ka a dii ali la doroŋ. Ali ye baluu wo kaŋ. Ali ko ali ka ali faŋ kumandi misilimoo, wo nte misilimeyaa ti. Wo maŋ ke misilimeyaa ti. Wo mu kaafiriyaa le ti. Ala ko wo maŋ ke misilimeyaa ti. Semboo be i la, Ala ko taa i ye a ɲasi. I si a je i si i faŋo buuɲaa noo. I si a je i si i faŋo dignity soto. I si a je i si i faŋo kaboo cika noo. Parce que moo maŋ tara a ke kaŋ. I maŋ tara moo buudaa newuŋ kaŋ. I faŋo le be jimiriŋ. I ka i taroo koosi. Puru moo kana a ke, puru moo kana i yabu. Bari bii Mandinka jamaa le be Adama Barrow la mansakundaa nooma de. I be buu domoo la jee. I ka kumoo bee le moyi i tuloo la. Mandinkoolu maŋ lafi Adama Barrow la. Mandinkoolu maŋ beteyaa. Mandinkoolu teŋ. I bee tuloo be a la de. Ɲiŋ Mandinka minister minnu bee be Adama Barrow nooma. Ɲiŋ Mandinka supporter minnu be. Ɲiŋ Mandinka fenkoolu, a tondi, Mandinka adviser minnu bee be Adama Barrow ye, buu domolaalu le bee ti, nte la a fo. I bee mu buu domolaalu ti. Parce que i te a fo la i tuloo buka a moyi. Adama Barrow la fula supporter, i ka miŋ fo Mandinkoolu la, i te hani le ka a fo ko itolu maŋ wo moyi. Niŋ i maŋ a moyi, bari Demba Sanyang, Demba Sabally taa, i fele ye a moyi bii. Ndeysaan, ali a juubee baŋ. Jumaa taata wo jaabi, Demba Sabally jaabi? Fula diŋo le taata a jaabi. Miŋ faŋo la fulayaa foroyaata Demba Sabally taa ti. Miŋ na fulayaa, wo le la fulayaa foroyaata ka tambi Demba Sabally ti. Mandinka diŋolu bee be deeriŋ, Mandinka minister bee be deeriŋ, ali moo fuuriŋolu. Nte le ye a fo, alitolu Mandinka minister, alitolu Mandinka minister, minister fintita ali kono, a ye kuma jawoo fo. Moo maŋ haaɲi ka a jaabi, ali Mandinka fuuriŋolu. Ali Gambia Mandinka minister wo minister bi jee, ali bee moo fuuriŋolu le ti, ali bota suu fuuriŋolu le kono. I ko niŋ diŋo barakata, a ye a soto faalu la aniŋ baa. Niŋ diŋo barakata, niŋ diŋo barakata, a ye a la barakoo soto faa la aniŋ baa. Bari diŋo miŋ buka baraka, a maŋ baraka, a maŋ ke feŋ ti, a mu buu domolaa ti, a ye a tara a baa niŋ a faa be wolu la. Wolu fanaŋ be buu domoo la. Faa fanaŋ ye continuer buu domoo la doroŋ. A bee be buu domoo la Adama Barrow nooma. Bii fula diŋo fele, a ye fuloo jaabi. Fuloo ye tribalism ke. Fula diŋo fintita, miŋ keta Mama Kandeh ti, wo le la fulayaa foroyaata ka tambi Demba Sabally ti. Bari Mama Kandeh fintita, a ko a ye ko i ye miŋ fo, a maŋ beteyaa. Ite mu minister le ti, minister maŋ ɲaŋ na diyaamu la wo ɲaama, Adama Barrow ɲanta ka ite la kuwo juubee. Moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ karaŋ. Adama Barrow ye a cika a ke n na minister ti. Parce que Adama Barrow, a maŋ worry, because ate faŋ ka a fo le, ate faŋo maŋ karaŋ. Saayiŋ niŋ ŋa karambaloo ke minister ti, wo is no problem. Bari Gambia Mandinkoolu niŋ Gambia Joolaalu, ali faŋo cross. Kafu te ali bulu, Gambia Joolaalu. Gambia Joolaalu, kafu te ali bulu. Hey, Bayo Sonko. Gambia Joolaalu, kafu te ali bulu. Ali buka meeting ke, society te ali bulu. Wo le ye a tinna ali buka ɲoo maakoyi noo. Wo le ye a tinna ali la ɲiŋ Fooɲi problemoo, moo maŋ soŋ ka loo ali fee, parce que ali maŋ society soto. Bii niŋ a tara nuŋ ɲiŋ keta fula saateelu to Gambia bii, to nuŋ bii ali ye tooɲaa je de. Miŋ be keriŋ Fooɲi kono bii, niŋ wo le be fula saatee to bii, to ali ye tooɲaa je. Fuloolu ye ɲoo moyi, telefonoo be i bulu, i ka ɲoo le kumandi. Anduŋ kari wo kari, i ka kodoo laa le, kari wo kari fuloolu ka kodoo laa le, i la wo ɲiŋ society to. Moo fuloolu bee le ka kodoo laa. Mandinkoolu, ali ye wo soto le baŋ? Hani. Joolaa, Gambia Joolaalu, ali ye a soto le baŋ? Hani. Nte dindiŋmaa, ŋa a kalamuta. Gambia Joolaalu ye kafoo soto le, society soto. I ka naa meetinoo la Cape Point le, Cape Point. Joolaalu siyaata nuŋ jee baake. Every month, Joolaalu ka naa meetinoo la jee le. I ka kodoo laa ɲoo kaŋ. Wo time Bakaw, Joolaalu siyaata baake Bakaw. Joolaalu siyaa baata Bakaw, wo jamaanoo la. Nte wo time kalamuta. I ye society soto. Joolaalu ka ɲoo maakoyi, i ka ɲoo la kumoo moyi. I ka miitinoolu ke every month. I ka kodoo laa every month. Bari bii wo fanaŋ maŋ soto, wo tiɲaata. Joolaalu niŋ Mandinkoo, m bee jikoo kiliŋ, m bee moo kiliŋ, m bee daajika kiliŋ, m bee too kiliŋ, m bee kontoŋ kiliŋ. Wo le ye a tinna n jikoolu kilinta, n keta moo ti miŋ ye a loŋ ko n keta dooyaa moo ti Gambia bankoo kono. Mandinkoolu niŋ Joolaa maŋ ke feŋ ti bii tiloo la. I maŋ muta feŋ ti. M maŋ Joolaalu laa ɲiŋ kaŋ pour ka a fo ko pour Joolaalu niŋ Mandinkoolu laa ɲoo kaŋ, hani de. Ntolu lem daajika kiliŋ ti, wo le ye a tinna ŋa ntolu Mandinkoolu niŋ Joolaalu laa ɲiŋ problemoo to. Ntolu le be dooyaa kaŋ bii tiloo la. N na bankoo kaŋ, n faŋo la bankoo kaŋ. Mandinkoolu niŋ Joolaalu le baŋ Gambia loo. A diyaata miŋ ye, i ye a taa, a kuyaata miŋ ye, i kana a taa. Bari Mandinkoolu niŋ Joolaalu, Gambia history, minnu ye a ke, ali i ɲininkaa baŋ. Mandinkoolu niŋ Joolaalu le Gambia bankoo loo. Bari bii alitolu lem moo ti minnu ye a loŋ ko ali maŋ ke feŋ ti ali la bankoo kaŋ. Ali be dooyaa le kono. N ko, Gambia Manding Warrior Forum, a maŋ ke feŋ ti, forum kenseŋo lem, diyaamu kenseŋo le be wo dulaa to. Nte te tara la wolu to. Ɲiŋ Gambia Mandinka Empire, fenke, feŋ, diyaamu kenseŋo, wolu ka a bee ke diyaamu kenseŋo dammaa le ti. I ka a bee ke diyaamu kenseŋ ne ti. Feŋ buka ke jee. Niŋ i ye Mandinkoo la maa je doroŋ, wuurubaa doroŋ. Sodi. Bayo. I niŋ baara baake be. I niŋ baara, i niŋ baara, i be ɲaadii? Kuwolu be ɲaadii? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Good, good, good. Ali be ɲaadii, Gambia be ɲaadii? Jaŋ kay wo fo lampu kuwo de, n ko i dulaa be dire. A be i bulu jee de. N ka a be i bulu jee. Wala n ko i dulaa be jee dibiri na kodi. I ko NAWEC ye feŋkoolu bondi, they are regret to announce maalo ɲaadii, a dunta jana finti ɲaadii. Yeah, but anyway, just lafita ka contribute doroŋ, n be title domoni, but lafita meŋ na doroŋ. Lafita ka meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, i be point meŋ fo kaŋ. A kummaayaata baake le sooti. You see, tribalism. Yoro, Alhaji Yoro la musoo naata le. Kasa, Alhaji Yoro ko ŋa i saala waay. A ye ke maaɲoo ti. Yeah, anyway, Alhaji Yoro la kuwo wo mu another story le ti. Yeah. Yeah, but lafita contribution o meŋ ke la regarding i be point meŋ fo kaŋ. Sooti, a je le i be meŋ fo kaŋ, bii m bee ɲanta ka ɲiŋ ne fo. Niŋ ntolu ye a fo, i ko tribalism, but it's not tribalism. Moolu ka loo, i ka finti, i ka kumoo fo, kumoo meŋ ye a loŋ ko, m bee ye a loŋ ko, a maŋ ɲaŋ na ka fo, a ka diyaa wolu la, niŋ ntolu ye a fo, it's always a trouble. Demba Sabally mu tribalist baa le ti. Baake, baake faŋ. Kabiriŋ i ye a appoint as a minister, nte ye wo le fo n ko, Demba Sabally should not be appointed as a minister because Demba Sabally, Gambia bee ye a loŋ ko Demba Sabally is a tribalist. So, moo meŋ ye a loŋ ko is a tribalist, how can that person be the minister of agriculture? Anduŋ agriculture kummaayaata ɲaameŋ. Gambia jaŋ siyo bee le ka senoo ke. Moo meŋ ye a loŋ ko a ye sii fanaŋ fanso soto a yeloo kono. Saayiŋ, Umar be ke la noo ɲaadii le agriculture minister? Wallahi. A maŋ a karaŋ faŋ. So, this is not going to work. But lafita kuma kiliŋ ne fo la meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Wo le mu ɲiŋ ti ko, Mandinkoolu, Joolaalu, COC ɲanta ka n faŋo jiibee. Nte baamaa mu Fuloo le ti. Bari nte baamaa mu Gambia Fuloo le ti. Jallow jee ti, right? But that doesn't mean, meŋ be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ ali maŋ a loŋ. Billahi wallahi tallahi. Those Fula tribalist people, i be feŋ plan kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ m maŋ hakilitu, bankoo ɲiŋ a be bo la m bulu. And niŋ bankoo bota m bulu, believe in me, meŋ diyaata i ye ɲiŋ bankoo kaŋ, i be wo le ke la. N na baluuɲaa be koleyaa la m bulu kaŋ, i ye meŋ ke wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye meŋ foloo ke wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye n na business dinkiraa ɲiŋ ne taa i ye a control. Anduŋ niŋ moo taata fo a ye i konoo control to, you have a problem. You have a problem, definitely. So, saayiŋ i ye meŋ ke wo le mu ɲiŋ ti ko, because they want, i lafita meŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, puru siyo bee surrender to them. Anduŋ wo be ke la. Because itolu le ka mbuuroo dadaa. Itolu, you know, I mean, itolu le ka maanoo waafi. Banaanoolu niŋ kuwolu bee. Itolu le ka banaanoo waafi. So anything meŋ ye a loŋ ko ntolu ka wo le domo to sustain ourselves, bii m be temboo meŋ kono, they are the people mennu ye a loŋ ko i ye a control. So saayiŋ i ye muŋ strategy le use now, they use strategies of monopoly. I ka meŋ ke wo le ɲiŋ ti ko business o meŋ ye a loŋ ko ntolu, n ka munafaŋ wolu le la, saayiŋ itolu ye meŋ ne ke, i ye a muta le, they sign contract with the suppliers, i ka a je ko itolu dammaa le be kala la supply o ke la. Look at the likes of, I mean, Kalilu Wage. Kalilu Wage kabiriŋ a naata a ye meŋ ne ke, a ye enterprise loo, i ka a fo a ye ko Futa Enterprise. You see, n ka damu ye Futa Enterprise. So ɲiŋ Futa Enterprise now, jumaalu le be jee mennu ye a loŋ ko they are the new, i ka supply o ke wolu le ye. Jumaalu le be jee mennu ye a loŋ ko i ka kodoo dii wolu le la. So, wo dammaa dammaa i ye naa mbuuroo la karoo la, maanoo la karoo la, sukuroo la karoo la. So what is going to happen in the future? So, n lafita meŋ na wo le ɲiŋ ti ko, Mandinka diŋolu, ali n fanaŋ ye a kata na n faŋo jiibee. Wallahi. Ali n faŋo, ɲiŋ maŋ ke comme tribalism. It's not tribalism. When people are ganging against you, you should make sure that you come together. Puru ati ita fanaŋ, you can have a defense. There is, duniyaa daa wo daa, niŋ moolu fintita ko i be i kele la, ali ka defense le ɲini. I ye a loŋ Bayo, wo le ye a tinna faŋ, a beteyaata moo ye i la diinoo ɲini, i ye a loŋ baake. I ye a loŋ moolu ye a miira ko jaamento taa faratoo loŋ. Misilimee jamaa ka wo le miira. Faratoo loŋ, moolu ɲanta ka taa jaameŋo to. A maŋ ke faratoo ti de, sunna bambandiŋo loŋ. Miŋ ne ye a ke sunna bambaŋo ti, wo loŋ puru Kiilaa ye a tandi ko puru i si a je misilimoolu, i ka ɲoo moyi noo, ka i la planoolu ke ɲoo kaŋ noo, moo kulloo niŋ suturoo kono la. Wo le ye a tinna Kiilaa ye a tandi ko, i ye sali jaameŋo kono, i niŋ kafoo, wo mu 27%, i ka wo le soto. Niŋ i salita suwo kono, i ka 7% dammaa le soto. So, a ko, niŋ i salita jaameŋ kono, saayiŋ, i be 27%. Ntolu Mandinkoolu, saayiŋ, ntolu ŋa wo le bula jee, n ko mbatu, ali ŋa sali suwo kono, 7%, ŋa ɲina 20% o bee la doroŋ. Ali ŋa sali, wo loŋ kambambaliyaa, wo le be n teema. N kaŋolu maŋ beŋ. Mandinka society te keeriŋ Gambia. So, Soti, ntolu kaŋolu maŋ beŋ, right? Ntolu kaŋolu maŋ beŋ, so doolu be jee saayiŋ wolu kaŋo benta saayiŋ. Ntolu faŋolu nte n faŋo jiibee la baŋ? Wallahi. Nte n faŋo jiibee la baŋ? Wallahi. Imam Damba Sabally maŋ ka meŋ fo. A ko niŋ Adama Barrow nte nuŋ fula député wo soto la. Wo mu wuliyaa ti. Ko miira de. Saayiŋ ite Mandinka diŋo meŋ ye a loŋ ko ite le ye i la kartoo sika. I la kartoo ye a sika, i ye a dii fula député wo la. Bii ite ye i faŋo je ɲaadii le baŋ? I ye Mandinka diŋo bali. I ye Mandinka diŋo bali karte kisoo la, i ye a dii fula député wo la. Bii fele ko ite la karte. Ite faŋo muta ko donc, i ye Mandinka diŋolu convince, i ye a make sure puru i ye kartoo dii fula député wo la. Bari ite Mandinka diŋo, i ye a dii a la munaŋ ŋaniyoo kamma, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye a dii a la ɲiŋ ne kamma ko banku dookuwo, m bee mu banku dookuwo. Bari bii fele maŋ ka, ite ye a ke ɲiŋ kamma ko m be baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. But your opponent is seeing ko, ate is trying to, ate lafita create damage le. Do you know what happened in Same, in Ɲaani? Ɲaani la karte fawo keta ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, kabiriŋ i ye a je ko saayiŋ Mandinka fula le loota saayiŋ, i ko m batu na suruwaa dindiŋ kiliŋ londi. Independent. And this independent ɲiŋ, ɲiŋ suruwaa dindiŋo meŋ ye a londi independent, i ye a loŋ ne very well. Saayiŋ i ye miŋ ne ke wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko ali m bo le saayiŋ, NPP nkoolu, ntolu la Mandinka diŋolu mennu be Ɲaani, i dammaalu dunta ɲoo kaŋ, i ye ɲoo divide. Saayiŋ, suruwaalu dammaalu dunta ɲoo kaŋ, kabiriŋ i dammaalu dunta ɲoo kaŋ, i ye la, i ko ko, ali m bee na kartoo dii suruwaa dindiŋo la. Wo le ye a tinna independent sotota jee. Saayiŋ wo Ɲaani independent député wo ɲiŋ saayiŋ a ye miŋ ne ke, a fele saayiŋ, a moveta, a jointa NPP. I ye a muta, i ye a samba puru a niŋ President Barrow ɲaa ye ɲoo je. A niŋ President Barrow siita. The same thing wo le happened in Kiang Central. Kiang Central ko jaŋ fanaŋ haa, Mandinka fuloo le loota saayiŋ, m be meŋ ke la wo le ɲiŋ ti ko, niŋ Mandinka fuloo loota saayiŋ, m be Mandinkoolu talaa la le saayiŋ, n na fuloolu dammaa kafu ɲoo kamma. I ye miŋ ne ke, i ye i lamoyi le fo suutoo. I taata fuloolu kaŋ, i ko fuloolu ye ko, saayiŋ Mandinkoolu ŋa i talaa le already, a confirm le ko ŋa i talaa le saayiŋ. N lafita fuloolu dammaa le, ali ka kiliŋo ti, ali kartoo sika, ali a dii fula diŋo la. Hey, so de, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. You go to Jarra Central. The same thing, i ye wo le ke Jarra Central. The same, the same. Kabiriŋ i ye a je ko, because miŋ ne keta campaign, moo bee ye a je le meŋ keta during the campaign period. Moo bee ye a kalamuta le meŋ keta during the campaign period. Mandinkoolu, niŋ a tara nuŋ, i la ɲiŋ naafikiyaalu niŋ i la ɲiŋ baatarayaa ko, a meŋ ɲiŋ kuwolu mennu ye a loŋ ko i ye a ke, niŋ wo nte nuŋ, m be meŋ fo la bii wo nte. Yeah. Bari miŋ ne keta, i ko Mandinkoolu, i ko ɲinnu te keleloo kiliŋo ti. I dunta n kaŋ, i ye n talaa, i ye n divide, kabiriŋ i ye n divide, i taata i la moolu kaŋ, i ko i ye ko, kabiriŋ i ye n divide, they go back to their people. They go back to their people, i ko i ye ko, let's come together and fight against them. Hey, Soti, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, anduŋ m be ɲiŋ ne fo la. I'm not here to do tribalism, but ɲiŋ ne be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ m be maa loŋ n si a fo i ye. Ɲiŋ ne be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye a moyi, jutunayaa ɲanta daŋ na le, jutunayaa maŋ nafaa soto. Jutunayaa ɲanta daŋ na le saayiŋ. So Mandinka diŋolu, ɲiŋ maŋ ke tribalism ti de, n ko, ali naa n ke kiliŋo ti, i ko i be n talaa la, i ko i be n kasaara la, Gambia ɲanta ka i faŋo je le. Ali naa n kafu ɲoo ma, n na ke baa kiliŋ faa kiliŋ, politikoo banta le. Politikoo banta le de. Saayiŋ m be temboo miŋ kono wo le ɲiŋ ti ko, politikoo koolaa i ko m be ɲaŋ-ɲaŋ na saayiŋ. Ali m be sondoo la ɲaadii? Wallahi. Politikoo banta, ali naa n ke kiliŋo ti. N na n faŋ taa, n na a jiibee ko ntolu fanaŋ tooɲaa tooɲaa, Ala ye ntolu nii bo jaŋ ne la. Hey, Mandinkoo la siyaa Gambia kono, a maŋ ke komeŋ Mandinka dinkuwo dammaa ti de. Ala le ye ntolu siyandi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ala le ye Mandinkoo ke siyo bee teeri ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Mandinkoo maŋ lafi siifataŋ fansoo la, Mandinkoo ye siyo bee le taa a ye sindi. Mandinkoo, n ko, look, m be tooɲaa le fo la ɲoo ye. N ko, nte mu billahi wallahi, Soti, nte mu fula diŋo le ti. Nte baamaa mu fuloo le ti, n si wo fo i ye. N baamaa mu fula foroo le ti, wallahi alazim, Jallo Jeeri. Mennu ye n loŋ, i ye a loŋ ko nte baamaa mu Jallo Jeeri le ti. Bari m be tooɲaa la fo la ɲoo ye, n ko, Fuloo ye muntoo le loo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? Saatewo fo n ye, saatewo meŋ ye a loŋ ko i taa a fo la ko, Mandinkoolu ye Fuloo sindi ɲiŋ saatewo. A fo n ye baŋ. A maŋ soto. Mandinkoolu ye sii kaari sindi jaŋ, i ko dammaa. Mandinkoolu ye sii kaari sindi ɲiŋ dulaa to, i be wo le fo la. Bari bii i ye moo taa i ye a sindi saayiŋ, a ko ate le barakata ite ti. I ye moo taa i ye a sindi, a ko saayiŋ ko, in fact, saayiŋ nte niŋ n na kayitoo le mu saayiŋ. Ite Mandinkoo, ite mara la nte la, ite feŋ soto la nte ma. Anduŋ, in fact, ite Mandinkoo, m be i kata la le fo, m be le yaafaa la. Saayiŋ ite ɲaa be wo la, saayiŋ niŋ i ko diyaamu de ko m si fataŋ fansilaa ti. M be tooɲaa la fo la ɲoo ye, niŋ ko n na move. M be tooɲaa la fo la ɲoo ye. Nte maŋ naa jaŋ siifanaŋ fansi kuu la de. N ko, meŋ be keeriŋ n ka wo le fo. Bii i ye taa social media i ye a jiibee bii meŋ be keeriŋ. It's only few Fulas mennu ye a loŋ ko they are defending because meŋ ne keta i ye a loŋ ko meŋ be keeriŋ a maŋ ɲaŋ na ke la. Wolu mu Gambia diŋ kendoolu, Gambia diŋ kendoolu. They are defending the truth. Wolu niŋ i ye a jiibee Fula foroolu le mu i ti. Gambia Fula foroolu le mu i ti. They understand. I niŋ Fuloolu ye, i niŋ Mandinkoolu ye, Adamayaa meŋ be i niŋ Mandinkoolu teema. You understand? You understand, yeah. You understand? Because meŋ ne keta, i ye a loŋ ne ko, itolu faamaa ɲoolu, itolu mumu ɲoolu, kabiriŋ i naata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i niŋ Mandinkoolu keta baa kiliŋ faa kiliŋ ti. And Mandinkoolu, they give them all space. They believe that ko Mandinkoolu ye i buuɲaa le, ye i horomu, anduŋ Mandinkoolu nana te dooyaa la. Mandinkoo buka sii dooyaa. Bari n ko, Gambia Fuloo fanaŋ, Gambia Fuloo, real Gambian Fula. Real Gambian Fula, wo fanaŋ buka Mandinkoo dooyaa de. Hani. I ye ɲiŋ Fuloolu mennu ye a loŋ ko i be gandiŋ, they have WhatsApp group. Ali i jiibee baŋ, ali i kisikisi i bota muntoo le. Ali i kisikisi i ye bankoo kayitoo soto ɲaadii le. Ɲiŋ problemoo bee jumaa le ye a cause? Niŋ n naata m be diyaamoo la, Adama Barrow le ye a cause. Adama Barrow. A ye muŋ ne ke, a ye a cause ɲaadii le, a ye strategy le use. N ka ali ye ko, kabiriŋ Adama Barrow ye a baariŋ musoo sika, a ye a sika, a ye a dii immigration na director la, nte ye a loŋ ko kuu le be tabi kaŋ. Bari kabiriŋ wo tumoo, n ŋa a fo le de. N ko kabiriŋ Adama Barrow ye a baariŋ musoo sika, a baariŋ musoo la futuwo banta, aniŋ Joolaa diŋo. Kabiriŋ Adama Barrow maŋ ke feŋ ti, a baariŋ musoo be futuu kaŋ Joolaa diŋo le. Joolaa. A ye a baariŋ musoo bota wo Joolaa diŋo buloo kono, n te a fo la ko a ye a taa a bulu. Bari a baariŋ musoo bota wo Joolaa diŋo buloo kono. I naata naa muŋ ne ke, i ye a futundi immigration director ye. Kabiriŋ a fututa immigration director ye saayiŋ, m bee ye a kalamuta saayiŋ, n na bankoo kayitoo, i ka a dii ɲaameŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka balaŋ puru ka naa kayitoo dii wo moolu la mennu maŋ ke ɲiŋ bankoo diŋolu ti, i ye wo maariɲolu taa i ye i bee bayi. I ye i bee bondi immigration. I ye i bee bondi system o kono, anduŋ niŋ i maŋ i bondi immigration o kono, i ye i muta i ye i samba to a place where they cannot make any decision. Saayiŋ i be bankoo kayitoo sika kaŋ, i be a dii kaŋ moolu la, ɲiŋ kaŋ puru i maariɲolu se business o ke noo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i be Gambia diŋolu halaki la noo ɲaameŋ. Hey, Soti, m be tooɲaa la fo la ɲoo ye, niŋ ko bankoo ye taa. Mandinka diŋolu, it's right time m bee ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Wallahi. M maŋ a fo ko moo ye siidoo attack de. Anduŋ m maŋ a fo ko Mandinka diŋo ye jutu siidoo la. Hani. Hani, maŋ tara. Bari meŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko, ali n fanaŋ ye n faŋo jiibee baŋ, n na ke kiliŋo ti baŋ. Let's come together, let's reunite. Fanje maŋ ke nendiroo ti, ŋa n faŋo je. Fanje maŋ ke nendiroo ti, ka faŋ maakoyi a maŋ ke nendiroo ti. Fuloolu be wolu la, i be ɲoo maakoyi kaŋ ne. I ye a moyi, i dammaalu be ɲoo maakoyi kaŋ. I dammaalu be ɲoo maakoyi kaŋ. I dammaalu ye a kata saayiŋ, i ye muŋ ne ke wo le ɲiŋ ti ko. In fact, thank you very much. Saayiŋ i ye muŋ ne kata, i ye rajii buŋolu londi, rajii buŋolu mennu ye a loŋ ko, wo rajii buŋolu, i la propaganda buka ke feŋ ti, niŋ a maŋ ke ka fulayaa faasaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Demba Sabally ka meŋ fo, a maŋ ke Demba la kumoo ti de. Moolu le ye a duŋ Demba daa kono, wo le ye a tinna i maŋ taa Demba Sabally bayi la. Moolu mennu ka a fo ko i te Demba bayi la. Kaatu Demba ye meŋ fo, moolu ye a duŋ a daa kono. Adama Barrow le ye a duŋ a daa kono, Bayo. Adama le ye a fo a ye, puru a ye a. That's the fact, because muŋ ne keta, niŋ a tara bankoo meŋ, niŋ a tara m be tooɲaa bankoo kaŋ, niŋ a tara tooɲaa be sabatiriŋ, Adama Barrow ye Mandinka diŋolu buuɲaa, a ye Suruwaa diŋolu buuɲaa, a ye Fuloolu, in fact, Adama Barrow ye Fuloolu buuɲaa, a ye Gambia Fuloolu buuɲaa. Kabiriŋ Demba ye Gambia, ka ɲiŋ mu nendiroo, Demba ye Gambia Fuloolu le neŋ. A ye Gambia Fuloolu le neŋ. Niŋ Demba ye Gambia Fuloolu neŋ, Adama ɲanta finti la, a ye a fo Demba ye Gambia Fuloolu neŋ. A ye Gambia Fuloolu neŋ ne, because ka a fo Gambia Fuloolu le ko, alitolu te ke la noo nuŋ député faŋo ti, niŋ Adama. Wo ɲoŋ nendiroo te soto la Gambia Fuloolu kaŋ, mbiŋ. Hey, Soti, billahi, moo bee ye a loŋ ne ko Basse. Basse. Moo bee ye a loŋ ne ko the Balde Baldes are part of the educationists in this country. Yeah, definitely. Anduŋ meŋ be a loŋ ko, in the former government, during the government of Sir Dawda Kairaba Jawara, wolu ye palaasoo meŋ mara ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Matthew Yaya Baldeh wolu. Matthew Yaya Baldeh ɲolu. So ka finti ka a fo ko, Adama Barrow le ye fuloolu ke feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wo mu faniyaa le, Demba Sabally mu wuuru buu kewo le ti. Wo mu nendiri baa le ti fuloolu faŋ kaŋ. The former president, the former vice president of this country. Over 10 years. The former party leader of UDP. MC Cham ɲolu. Fo wolu mu jumaa le, fo wolu maŋ ke fuloolu ti? Wolu maŋ ke jaŋ minister ti? OJ Jallow ɲolu. Isatou Njie Saidy ɲolu. Ey, Demba Sabally buka malu. Bari miŋ lemu naafikoolu lemu, i be deeriŋ, i te jamma jaabi la. Niŋ a be a ɲaama nuŋ bii, one of the former ministers of Sir Dawda Kairaba Jawara, or in fact, OJ Jallow faŋo, or in fact, one of the former ministers, wo to Kebba Jallow. Kebba Jallow ɲolu le ɲanta ka finti, i ye a fo Demba ye i wulu, Demba ye faniyaa le fo. OJ Jallow ɲanta ka finti. Is a gang. OJ Jallow ɲanta, bari OJ Jallow faŋo daa bi jee le. OJ Jallow faŋo daa bi jee. Wala n ko is a gang. Because they are ganging against us. Hey, n be tooɲaa la fo la ɲoo ye, niŋ n ko n na move, niŋ n maŋ tooɲaa fo ɲoo ye, we never go anywhere else. So, anyway, I just came to you because miŋ ne keta n baloo le kandita, kabiriŋ ne n be diyaamu kaŋ, n na ko ɲiŋ ne mu tooɲaa diŋo ti, anduŋ n be ɲiŋ ne fo la ɲoo ye. Definitely. This is the truth. Definitely. N maŋ a fo ko moo ye sii neŋ, n maŋ a fo ko moo ye fuloo dooyaa, n maŋ a fo ko moo ye joolaa dooyaa, n maŋ a fo ko moo ye i faŋ fisandi moo ti. Bari n na tooɲaa fo ɲoo ye baŋ. Niŋ n maŋ tooɲaa fo ɲoo ye, bankoo te taa la de. Hani. So n be tooɲaa le fo la ɲoo ye and we move forward. Niŋ n maŋ tooɲaa fo ɲoo ye, Gambia is going to be at a bad situation. This is my last word, and n ka ɲiŋ ne fo n ko, I am ready. Ka a je ko ka Mandinkayaa faasaa, bari n te bula la kafu kono, kafu meŋ be siidoo dooyaa la. Nte maŋ taa bula la kafu kono de, meŋ be siidoo tooɲee la, wo meŋ be siidoo dooyaa la. Bari n be tara la kafoo kono, meŋ be n faŋo faasaa la. N be tara la kafoo kono, kafoo meŋ be nte sembentuyaa la. N be bula la kafoo kono, kafoo meŋ be n ŋaɲandi la ko nte mu meŋ ti. Niŋ a tara n ko n be wo kafoo le kono, i ko nte mu tribalist le ti. A fo n ye ko 100% true tribalist. I na point moyi le? Okay, abaraka, ɲiŋ ne mu n na last word, abaraka baake Soti. Thank you. Thank you, Bayo. Thank you so much. Thank you. N baadiŋolu, wo lemu Bayo Sonko ti. N baadiŋ Mandinkoolu, Bora Bora, okay. After n be diyaamu la le i sooma, because niŋ n pareeta jaŋ n bi tara laa la le, 1 le ka naa kuma jaŋ. Suutoo 1, 12:45 le siita jaŋ, Sweden jaŋ. N baadiŋ Gambia Mandinkoolu, ali ali fansuŋ association o yele baŋ, miŋ ye a loŋ ko a be ke la association o le ti, n maŋ a fo forum o. Bora Bora, n maŋ forum o fo. I ye a loŋ ɲiŋ Fula association o, a maŋ ke forum ti. Association o loŋ, miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ, a ka fuloolu le maakoyi baake. N fanaŋ lafita ŋa wo association siifaalu le soto. Komiŋ kunuŋ a be ɲaamiŋ Gambia Mandinkoolu bee le ka kambeŋ. N ka n na cultural weekolu soto Gambia kono jee. Kunuŋ a be keeriŋ n na alifaalu la jamaanoo. Bii a maŋ tara keeriŋ. Kunuŋ Mandinkoolu ka ɲoo la, i ka kiilaaliyaa moolu le soto. I ka taama from Badibu ka taa fo Kombo. Kombo ka taa fo Ɲoomi, Ɲoomi ka taa fo Muntoto. Kiilaaliyaa moo i ka taama i siŋolu la. Wo taayimoo Mandinkoolu le ɲoo moyi. Wo taayimoo Mandinkoolu, wo siita Gambia, Mandinkoo maŋ kenoo dii miŋ na Gambia kono. Bari bii ŋa kenoolu dii moolu le la. Ŋa kenoolu dii moolu le la, minnu ye a loŋ ko i maŋ muta feŋ ti, i be n dooyaa kaŋ. A diyaata ntolu faŋo ye. Ntolu faŋo ye alifaa fuuriŋolu soto. Ŋa alifaa buudaa newulaalu soto. I ka laa wo moo doolu fanaŋ kaŋ. I ka ntolu kele. I ka loo mayikoolu to. Alifaa fuuriŋolu. I ka i faŋo Mandinka diŋo. I ka Mandinkoolu neŋ siidoolu ɲaa la. Ka a fo siidoo, ali naa ŋa deŋ ɲoo la. Ŋa Mandinkoolu kele. Wo mu Mandinka halakiriŋolu le ti, Mandinka alifaa halakiriŋolu. Buudaa newulaalu. I la duniyaa tiɲanta, i la laakira tiɲanta. Laakira te i bulu, duniyaa te i bulu. I foota duniyaa la, i foota laakira la. Ŋa wo Mandinka paabiriŋolu soto. Ŋa wo Mandinka fondinkelu soto. I be bula kaŋ Adama Barrow nooma. Hey, ali ali faŋo je baŋ, Gambia Mandinkoolu? Kuu ka ali yeera ali la fansuŋ bankoo kaŋ. Kuu ka ali yeera ali faŋo la bankoo kaŋ. N ko i ye siniŋ saamoo, ali la Gambia radio, ali ka miŋ moyi tentiŋ, Mandinka kaŋo fo jee. Siniŋ saamoo i be a cut la le, Mandinka kaŋo te semboo soto la jee. I bi naa labaŋ na faŋ ka Mandinka kaŋo le ke last ti, puru i ka a je, moolu ye news bee moyi la, a banta, Mandinka kaŋo, moolu te interest soto la ka i la moyi a la, because i ye news o fo niŋ kaŋo bee la le. I ye a loŋ saayiŋ, i ye ali maakoyi le domandiŋ. Niŋ i ye English fo rek, i ye Mandinka kaŋo fo, i ye Suruwaa kaŋo fo, i ye naanaŋ kaŋ doolu fo. Bari i bi naa faŋo change la le. English be bo la rek, Fula kaŋo le be fo la first, janniŋ English be fo la, kaŋ doolu bee naa, janniŋ Mandinka kaŋo bi naa la naŋ. Moolu ye lost interest la. Ntolu ye mine noo ka diyaamu de, balala, diyaamu keseŋ baa doroŋ. M be dooyaa kaŋ ali faŋo la bankoo kaŋ. Ali la siyaa, nafaa te a la. Ka a fo ko ntolu le siyaata Gambia bankoo kaŋ, nafaa te wo la wayi. Mandinkoolu dammaa le ka ɲoo kele. Mandinkoolu dammaa. Mandinkoolu dammaa le ka ɲoo kele. Baa ye feŋ fo jaŋ, is very important electionoo kono. I ka a je Mandinkoo ye wuli jaŋ a ye loo jaŋ. Mandinkoo ye wuli jaŋ a ye loo jaŋ. Independent kiliŋ ye wuli, wo ye Mandinka fuloolu bee win. Anduŋ ɲinnu bee Mandinkoolu ti, anduŋ Mandinka saatee faŋo to, Mandinka bankoo kaŋ, Mandinka saatee to. Suruwaa ye bondi jaŋ a ye win, waraŋ Fuloo ye wuli jaŋ a ye bondi. So, ali ɲoo moyi. Ali ye ɲoo muta. Ali ye ɲiŋ disrespectoo bondi ali faŋo kaŋ. Ali dammaa le si ɲiŋ ke noo, ali faŋo le si a ke noo ali faŋo ye de. Ntolu mu diyaamulaa le, ntolu le diyaamoo dammaa noo ka ali hakkili bulandi ko ali ɲiŋ ɲoo jawuyaa bula, faŋ jawuyaa bula. Mandinkoolu dammaa le ka ɲoo neŋ. Mandinkoolu dammaa le be ɲoo kelendi kaŋ. Hani na ɲiŋ imaamoolu. Ali la ɲaa ye Suruwaa imaam jumaa le je i be ɲoo neŋ kaŋ Gambia bankoo kaŋ? A maŋ soto. Ali la ɲaa ye Fula diine tii jumaa le je i be ɲoo kele kaŋ, ko ntolu mu Sunni le ti, ntolu mu Habaasi niŋ Babaasi niŋ Tijaani niŋ feŋke? Ali ye wo moyi muto, Fula imaam jumaa, ali ye a moyi wolu? Bari alitolu Mandinka keebaalu, alitolu alifaa tolu, alitolu alimaame tolu, ali be siiriŋ, ali be ɲoo neŋ na. I ka a moyi Mandinka kundaa dammaa. Ali la ɲaa ye Fula imaamoolu, waraŋ Fula karandili dulaa jumaa le je, wolu i la dindiŋolu i be ɲoo neŋ kaŋ, i be ɲoo la alifaalu neŋ kaŋ? A maŋ tara keeriŋ. Suruwaa kundaa, i la alimaamoolu, ali ye a moyi muntoo le i be ɲoo neŋ kaŋ? A maŋ tara keeriŋ. Bari ntolu Mandinkoolu dammaa le be ɲoo neŋ kaŋ de. Ntolu Mandinkoolu dammaa le be ɲoo samba kaŋ baadee kotoo, n ka safoo taa, n ka a saaree jee puru kaari ye faa. Mandinkoolu dammaa le ka wo ke. Siidoo buka wo ke. Mandinkoo dammaa le ka wo ke Gambia bankoo kaŋ. Ali ye ɲoo jawuyaa, ali ye ɲoo jawuyaa, ali ye ali faŋo jawuyaa. Fo bii bee buu kaŋ ali kuŋo kaŋ. Niŋ diyaamoo te diyaa la moo doo le, bari tooɲaa loŋ ɲiŋ ti. M baadiŋ Joolaalu fanaŋ, ali wuli, ali ali faŋo korosi kuu baŋ. Ali Yaya Jammeh kuwo landi jana. Yaya Jammeh be Casamance jana tondi, Equatorial Guinea le. Wo ti naa la Gambia. Ali ali faŋo korosi baŋ. Ali ye seyi ɲoo kaŋ baŋ. Ali ye ali la associationoo loo. Ali fanaŋ be lose kaŋ ali faŋo la le de. M baadiŋ Joolaalu, ali be lose kaŋ ali faŋo la le de. Ali be ɲina kaŋ ali faŋo la le de. Wo taayimoo Joolaalu kaŋo be ɲaa. Wo taayimoo Joolaalu ye ɲoo muta ɲaamiŋ. Wo taayimoo niŋ i lafita, komiŋ ɲiŋ maŋ ke disrespect de. Wo taayimoo niŋ i lafita taa la mbindaanoo ɲini la, Joolaalu ye associationoo soto i ɲanta ka taa daamiŋ. Wolu ye naa i ye moo ɲini, i ko kaari diŋo bi jaŋ ne de, wo le beteyaata, m batu ŋa wo dii i la. I ye wo dii i la. Wolu, wo waatoo sotota Gambia, bii a maŋ soto. Bii a maŋ soto. Muŋ ne keta? Joolaalu fanaŋ maŋ ɲoo moyi, i be ɲoo keloo la. Yaya Jammeh differenceoo dundi ali dammaa teema. Hani bii wo differenceoo be ali dammaa teema. Ali maŋ ɲoo muta noo, ali maŋ ɲoo kanu noo. Ali ali faŋo korosi, m baadiŋ Gambia Joolaalu. Moo maŋ semboo soto ali ti Gambia. Moo maŋ wara ali ti Gambia. Moo maŋ siyaa ali ti Gambia, m baadiŋ Joolaalu. Bari bii, alitolu fanaŋ dammaalu, ali be ɲoo kele kaŋ, ko Mandinkoolu be a ke kaŋ ɲaamiŋ. Ali be ɲoo neŋ na, ali be sapu la ɲoo ye, ko Mandinkoolu be a ke kaŋ ɲaamiŋ. Muŋ na ali te kawandi la baŋ, ali ye sawandi baŋ? Ali ye a juubee Gambia ka taa ɲaamiŋ, a bi taa kaŋ siloo miŋ kaŋ, siniŋ saamoo alitolu le bi naa bataa la ali diŋolu ye bataa. Ali te wo juubee la baŋ, Gambia Mandinkoolu? Ba Gambia Mandinkoolu, ali ali faŋo korosi baŋ. Ali bo sadaa domoo la moolu nooma. Ali bo sadaa domoo la mansakundaa nooma. Ali ye deŋ ɲoo la, ali ye ɲoo maakoyi. Gambia la koleyaa, niŋ Fula wo Fula, waraŋ Joolaa wo Joolaa, waraŋ Sarakulee wo Sarakulee, waraŋ Mandinka wo Mandinka, i ye a miira Gambia la koleyaa be laa la moo kiliŋ ne kaŋ, i faŋo neenee jee. Bii ŋa a miira lampoo a ka faa Mandinkoolu dammaa la buŋ kono bii. Jiyo buka soto Mandinkoolu dammaa la suwo kono bii, fo dii baŋ? Diboo ka tara Mandinkoolu dammaa la suwo kono bii tiloo la baŋ, Gambia kono baŋ? Hani, alitolu Gambia diŋolu bee loŋ. Moo mu Gambia diŋo ti, a ka soto jee le to? Musa, i ko nte joinindi la noo, m maŋ a loŋ muŋ ne keta. Musa, log out, i ye duŋ naŋ kotenke. Musa Sedi, i be log out la le, i ye duŋ naŋ koteŋ, i ko nte joinindi la noo. So log out, bondi live ɲiŋ to, after i naa duŋ naŋ koteŋ. Thank you, Bojang Sankarang. Mandinkoolu, ali ye reality check le soto. Ali ɲanta ka reality check ke. Ali ali faŋo juubee kuu baŋ. Ali ali faŋo korosi kuu baŋ. M maŋ a fo ali associationo loo pour que ali ka fuloolu kele. Moo maŋ tara ali kele kaŋ de foloo. M maŋ a fo ali associationo loo pour ali ye siidoolu dooyaa, pour ali ye siidoolu neŋ. M maŋ wo fo de. N ko ali ye kambeŋ. Ko siidoolu kambenta ɲaamiŋ, ali ka ali la miitinoolu soto kari wo kari. Miitinoolu le soto. Saŋ wo saŋ, ali ye associationo soto, presidentolu soto. Ali ye ɲiŋ ɲoo keloo niŋ ɲiŋ ɲoo disrespecto bondi ali dammaalu teema. Ka bondi Almaami kundaa la, ali be ɲoo neŋ na, almaamoolu, Gambia almaamoolu, Mandinkoolu dammaa le be ɲoo neŋ kaŋ bii tiloo la Gambia kono. Ali nene ɲaa ye audio jumaa le moyi? Ali ye audio jumaa le moyi? Ali ye a moyi fula kundaa kaari, fula musilime kaari, aniŋ fula musilime kaari, wolu le dunta ɲoo la because of i maŋ, ɲiŋ doolu mu sufi le ti, ɲiŋ doolu mu sunni le ti. Ali nene maŋ a moyi, because fuloo mu misilime diine kiliŋ ne ti, misilimoo lom, Islamoo lom, a banta. Fuloo mu wo le ti. Suruwaa fanaŋ the same. Joolaa fanaŋ the same. Ali buka ɲiŋ sii nendiri moyi Joolaalu kunto. Joolaalu almaamoolu be ɲoo neŋ na. Ali maŋ a moyi, Mandinkoolu dammaa, ntolu dammaa le be a la Gambia kono. Kori kayira. Ntolu dammaa le be a la Gambia kono. Kori kayira. Ali la Mandinkoo Gambia, ali la kuwo balafaa warata le de. Gambia Mandinkoo, ali ali faŋo je baŋ? Moolu diyaamuta saayiŋ kabiriŋ Adama Barrow la siyo. M be a fo la Gambia Mandinkoolu, ali ali faŋo je. Wo le ye a tinna bii ali be dooyaa kono kabiriŋ Adama Barrow siyo. N ko ali ko, ŋa ɲiŋ je le ko, i be ali kele kaŋ ne, ali ka a fo ko m be Siifataŋ Fansoo. Saayiŋ ali ye a je le. Miŋ be Siifataŋ Fansoo la, alitolu Mandinkoolu, ali ye a je le. Alitolu le bi naa bataa la, alitolu le bi naa toora la, ali faŋo la bankoo kaŋ. Welcome, Musa. Jammeh Kamara. Yes. Sorry, m be kontoŋ baake. A baraka baake, a baraka. Sori, i la ɲiŋ programme a balafaa warata baake. We talking about Gambia here. Nte, I'm a Fula. You knows that. Yeah. This is very sad. Soti, Adama Barrow could only be a president only in Gambia. This is very serious. Why Gambia? Ɲiŋ problem siifaalu ka happen Gambia. We're talking about a minister that is going to be paid by taxpayers' money. Money, yeah. Not only ntelu Fuloolu, we the Fulas, he's going to receive only salaries that Fulas are paying tax. It's the whole Gambian people. But ɲiŋ maŋ ke Demba Sabally la kumoo ti. This is Adama Barrow. Adama Barrow, yeah. How many times Demba Sabally will, a be ɲiŋ alteration siifaalu ke la? How many times? Many of times. Still now, a ye a ke minister ti. Because wo le diyaata a ti. Moo jelu le ye a fo a ke? Soti, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ali Adama Barrow la political itineraries olu faŋolu, walla niŋ a bi taa kaŋ, ali a juubee a ka toolu ke muntoo le to. Ali ŋa a juubee. Where Adama goes, a ka taa toolu la muntoo le to, a ka taa daa wo daa area minnu bee to, a ka campaign-olu ke daamiŋ. Ali taa ali ye a la campaign itineraries olu juubee, ali ye a juubee a ka taa muntoolu le to. But the problem is now, niŋ Adama Barrow be wo ke kaŋ, every human being, you have your sense of thinking. Why can't you think? N ko, Fuloolu niŋ Mandinkoolu niŋ Joolaalu niŋ Suruwaalu niŋ Manjaakoolu niŋ Seereeroolu niŋ everybody, we have been together for so long. For so long. Why in this 21st century, somebody came, Ala ye a ke wo le mu alitelu la president ti accidentally. He doesn't have the education. He doesn't have qualification. He cannot even express himself. Wo ka alitelu mix tenting, people with five common senses. What is wrong with Gambia? Gambianolu maŋ karaŋ, karambaliyaa le be Gambia. Wo le ye a tinna moolu fool. Bemba Sabally miŋ ye a loŋ ko America boori diilaa loŋ, nurse loŋ, boori diilaa, assistant, nurse assistant. A maŋ ke nurse faŋo ti. Nurse assistant, nurse bee duumalankoo loŋ ate ti. Wo le naata ka a taa mu doctoroo ti, moolu laata a la Gambia kono. Sodi, Sodi, look, hani i ye a tara ko faŋ, a ka buŋo le fita. Naa a ka a mu doctor le ti Gambia. Wo maŋ ate la affaire ti. Adama don't respect Gambian people. No. Ǹ ye ɲiŋ fo radio le to. A maŋ ke ko a taata a fo meeting dulaa le to. A fo radio le to. Ɲiŋ radio, a si ke noo faŋ, some part of Senegal ka a muta noo le, maybe. No, Guinea bee le ka a muta. Mariama mu n na friend ne ti. Mariama Sara mu n na friend ne ti. Good, good. N ka diyaamu time to time. A la radio ka taa fo Guinea, fuloolu be daa wo daa, i bee ka ɲiŋ radio, i ka a tune le, i ka a lamoyi. I ka a tune le, i ka a lamoyi. Soti, a ye ɲiŋ kuma siifaa miŋ fo, a minister in Gambia, wo le ye ɲiŋ fo, a ko a ka diyaamu fuloolu le ye. Fula te ɲiŋ fo la Guinea. Hani, i ɲaama ma. Fula te ɲiŋ fo la Guinea, radio to Guinea. Hani. I ye a je le, i ko telefonoo le be fuloolu bulu, i ka kambeŋ. I ka kambeŋ jumaalu le kamma? Against Gambian people. I la fuloolu, go to Bundung, niŋ i taata Bundung, i ye i la wo motoolu juubee, every day, fula jelu le ka bo Gambia, i niŋ kodoo jelu le ka bo Gambia. They going to develop Guinea. I ka tara Gambianoolu toora kaŋ, i ka i la telefonoo fanaŋ taa, i ye Gambia creditoo use, i ye Gambia kuraŋo use, i ka ɲoo call, ali ŋa Gambianoolu toora, ntelu ŋa n na kodoo soto, we go back to Guinea. Nte be miŋ fo la, not only, I'm not talking to Mandinkas. Nte be diyaamu kaŋ Gambianoolu le ye. Gambianoo bee. Gambianoo. Niŋ m be sadaa domo la, ali ŋa ke sadaa domolaa ti. This is a shame on Gambian people. Ɲiŋ foreigner ka naa n na bankoo kaŋ, we gave them everything. We want to be together with them. N lafita n niŋ i bee ke kiliŋ ti. We want peace between us and itelu. N lafita even ntelu la resources, n ka a soŋ niŋ i ye a share. We have, ŋa n na jusoo bee cika ŋa a dii i la. But i ka tara ntelu suppress kaŋ, n faŋolu la bankoo kaŋ, with the help of Gambians. With the help of Gambians. Soti, Gambia felenta, Gambia keta hot cake of crime scene ne ti Gambia today. Moo kuruŋo bee ka bori naŋ Gambia le to come and get their ends meet and go out to Gambia, i ye ntelu bula mantooroo niŋ tooroo kono. Ɲiŋ price hiking be duniyaa bee le to, bari a be ke kaŋ Gambia ɲaamiŋ, a maŋ tara dulaa to wo ɲaama. N na minister ka naa koteke i ka tilimbaliyaa moolu la. Ŋa a miira i ko i be fertilizer le waafi la farmersolu ma jaŋ 200, 2,500. A farmer miŋ ye a loŋ ko i ye kodoo, i ye i la tiyoolu faŋo taa i bulu jaŋ, i ye fake money cika i ye a dii i la, mansakundaa faŋo ye fake money taa, a ye a dii farmer. Soti, Gambian problem, a nene te solve la. You know why? Nte faŋo felenti, niŋ ite miŋ bee be diyaamoo la jaŋ, niŋ Ala maŋ n tanka la. Barrow is evil. Ala ye nte koo bee dindi Barrow la. Nte be buwoo domo la le, but I would never ever serve under that man. Because muŋ ne mu problemoo ti, ɲiŋ maanoo niŋ i ye a serve doroŋ, i be join la ɲiŋ evil groupoo kono le. I am telling you, these people are very wicked people. Because i ka kind of corruption miŋ moyi Gambia, i buka a moyi duniyaa dulaa to wo ɲaama. It is something legal in Gambia to be corrupt. So people like Demba Sabally, a ye taa sii radio to. Info. Gambian taxpayers wo koteke. Policeoo le be motoo bundaa yele la a ye saayiŋ, a ye duŋ, a ye jii, Gambian taxpayers le ye taa koteke, i ye kodoo joo, i ye a dii a la, niŋ a saasaata, Gambian taxpayers la kodoo, hani telefonoo miŋ faŋo be a bulu saayiŋ, ntelu le ka n na creditoo ke jee, a maŋ naa feŋ soto a be miŋ fo la Gambiankoolu ye, fo a ka taa sii, a ka domoroo ke, a konoo ka faa, a ka wo kuluubaliyaa siifaa fo moolu ye radio to, a ko a be ntelu fuloolu niŋ Mandinkoolu le fayi la ɲoo kaŋ. Ɲiŋ bee mu, bari nte be miŋ fo la Mandinkoolu ye, ɲiŋ ne beteyaata ali la. Ɲiŋ ne beteyaata Mandinkoolu le de. Because Mandinkoolu le ka loo, ali ka Mandinkoolu neŋ kafoo kono. Wallahi, i ka loo presidento ɲaa la, Mandinka diŋo ka loo presidento ɲaa la ka Mandinkolu neŋ. A ka Mandinkoo neŋ. Yaya Jammeh ye a ke jaŋ ne, Mandinka diŋo le fintita ko Yaya Jammeh be Mandinkoo miŋ la, wolu loŋ Mandinka kuruŋolu ti. A ye wo le fo. Mandinkoo le daa ye ɲiŋ fo de. Mandinkoo daa ko jaata ate le wo fo. Haa, bari n ko, saayiŋ, Adama Barrow. Wallahi, moolu minnu bee ka a fo ko puru a ye Demba Sabally bondi. Niŋ a maŋ Demba Sabally promote, a te a, because Fatoumata Bah Barrow saayiŋ a be Demba Sabally, niŋ a ye a muta a bulu fuloo la, saayiŋ a be a siŋo niŋ a buloo niŋ a kuŋo bee le taa la, a ye a muta katap. Ɲiŋ so is our problem, bari ntelu, Fatoumata Bah Barrow nte jamfa la a la kuwo to, because ntelu taxpayers olu, a ka n na kodoo le nakari doroŋ, bari ntelu maŋ ate sindi, n maŋ karte fayi, ŋa a fayi a keemaa le ye. Evil Adama is devil. Billahi, wallahi, tallahi. Niŋ Adama Barrow succeedta, n be a fo la i ye, dindiŋ wo dindiŋ wuluuta Adama Barrow la time o kono, Gambia will be a problem, we will be in a mess, because moo bee be a miira la ko Adama jikoo is a good habit. Adama is a very bad person. Because niŋ Adama beteyaata, luŋo miŋ na Demba Sabally ye ɲiŋ fo, hani ye a tara ate Adama faŋo, he is corrupt, he is tribalist, he is nepotic. Hani ye a tara ko, but he is the president. Niŋ moo doo ye ɲiŋ ke, he should have set an example. Hani ye a tara a maŋ ke Gambia dammaa ti, bari duniyaa bee loŋ ɲiŋ ti. Wo le ye a tinna Demba Sabally la ɲiŋ, i ɲanta le i ye a translate, i ye a fayi even inside Twitter kono, so that duniyaa bee ye a loŋ what kind of minister ɲiŋ, n ko, ntelu, are we going into the Nazi time of Gambia? Gambia ka taa wo le to. Gambia ka a kuŋo tiliŋ daamiŋ, ntolu le maŋ a loŋ de, bari dimbaa baa le be maa la. Niŋ, hey, Musa, niŋ Gambia moolu maŋ ɲaa dumboo keloo ke, ŋa a loŋ jumaa loŋ jumaa ti, ɲiŋ kulubaliyaa te baŋ na de. Fo ɲaa dumboo keloo ke Gambia foloo. Moolu ye ɲoo loŋ, ɲoo temboo loŋ. Badara Joof. Badara Joof ye statement le fo luŋo miŋ ne i be kali la. Now Badara Joof, ate lomu vice president ti. Ate, a ye kumoo miŋ fo saayiŋ, his fellow cabinet minister, a ye very serious kumoo le fo. N ko, n na human right moolu le, Emmanuel Joof wolu le. When Emmanuel Joof wolu siita jaŋ, i ko moolu ye audio bondi ka suruwaalu neŋ. Itelu ye wo faŋo fo, i ye wo kuwo condemn. So now a state minister, i ye wo miŋ ke, it is something good. It is good. A beteyaata le. But Laye Saine ye a ke le, nene maŋ Emmanuel Joof wolu moyi. Moo jamaa jamaalu ye a ke, nene maŋ i moyi. Okay, saayiŋ koteke a state minister fanaŋ ye a fo, maŋ Emmanuel Joof wolu moyi. I be deyiriŋ. So muŋ ne ye a tinna, when anytime, niŋ Mandinkoo retaliate, Mandinkoo nene buka siidoo ne, Mandinkoo ka tara i joo kaŋ ne, a ka retaliate le. But muŋ ne ye a tinna saayiŋ niŋ Mandinkoolu retaliate ta rek, i ka wo ke problemoo ti? Definitely. You see, Gambia would not move. You know why? I ye a loŋ Gambia te move la. Nte ŋa a miira faŋo Gambia, Ala be n deemaa kaŋ miŋ na, there are good Christians there. Wo le ka a tinna Ala ka n deemaa. Good Christians. I am telling you. I ye a loŋ nte ŋa ɲiŋ fo ne n ko, the Gomez, the higher education minister, nte maŋ a loŋ, Professor Gomez. He is the only person nte ŋa miŋ trust. Bari n ko n be a fanaŋ juubee kaŋ ne with the first 100 days. Because is corrupt and there is corruption in the government. Whether Gomez want to be part of that government, fo whether Gomez will resign. Puru ŋa a je ko this man is a Manjako, he is a Christian. Wallahi. Haa, i ye a understand? Bari wallahi, this, i ye a loŋ m be miŋ ne ke la. This Demba Sabally. Moo wo moo kalita, ali ŋa a danka. The man is evil. A lafita bankoo put la into a problem le. And Adama is in 100% in support of him. N ka kuma le fo ali ye de. I ye a loŋ Adama juubee le. Adama wo ye a muta le ko President ye a muta ka naa ka hafitaanoo duŋ, ka naa sii moolu ɲaato, i ye i bondi Facebook o to, i ye i nataal, ite ye a miira, because muŋ ne mu Adama la problemoo ti. Soti, ite la i la dunfeŋo doolu be i bulu le 5 years ago. Hani bii wolu be i bulu le, anduŋ i ka i duŋ ne. Adama, hani a la dunfeŋ kiliŋ te jee miŋ ye a loŋ ko 2016, a ka miŋ duŋ noo, because they were all riffraff. We brought this man. Ntelu le ŋa ɲiŋ na kuwo, ŋa a la life bee faliŋ. A niŋ a la family bee too. He should be grateful to Gambian people, not to insult Gambian people. Look, we want to unite this Gambia. We don't want a divisive Gambia. Billahi, this Adama Barrow, ni, soti, nte Adama ko, let me just leave you, because nte Adama, I think ko, ali n kana give up nak, because i ka a ke wo le kamma. Let us never give up. Bari Mandinkoolu, a fo la, nte maŋ ke Mandinka ti, soti, nte maŋ ke Mandinka ti. I'm not a Mandinka. You know that. But ɲiŋ ye nte dimiŋ baake le, because nte ŋa Mandinkoolu loŋ miŋ na is to unite people. I ka kumoolu minnu bee fo Mandinkoolu ma, these are something new. Anduŋ, nobody will say ko ŋa ɲiŋ je le a be a ke kaŋ. But why all hate on Mandinkas? Why? Adi, Mandinkoolu ala, wo le ye a tinna Gambia Mandinkoolu be fuurindiŋyaa la, Musa. Wo lemu tooɲaa ti, fo ŋa wo fo. Ntolu Gambia Mandinkoolu be fuurindiŋyaa la, wayi, m be sadaa daanoo la Adama Barrow nooma. A juubee faŋo ba, a juubee faŋ. Dembo by Force, Keba Bakatang, Dembo by Force. Miŋ ye a loŋ ko bii niŋ ate bi taa la, hani a tara ko a be taama la ka bo Bakau ka taa Banjul. Ate ɲanta le waati wo waati a la baagoo kono, a ye kasankewo faŋo saŋ a ye a ke a la motoo kono. Ate ɲanta tara Ala le batu la, saayaa ye a tara daa wo daa, a niŋ a ye beŋ wo to rek, a ye suturoo soto. Bari Dembo Juba ye kuma siifaa miŋ fo nuŋ Bakau. Anduŋ Dembo be wo fo la luŋ miŋ na, Demba Sabally was there. Demba Sabally, the same Demba Sabally, Adama Barrow, presidential election, parliamentary election, Demba Sabally, Alkali Conteh, itelu le ka taa NPP represent IEC. I ye a loŋ ne muŋ na Demba Sabally ka taa jee? Because a ko Adama ye le ko Alkali Conteh wolu faŋo mu Mandinkoolu ti, don't trust them. I will be there. Ɲinnu ɲoŋ Mandinka fuuriŋo faŋo te keeriŋ. Because wo Demba Sabally, how many times lom i ka tara jee, a ka tara Mandinkoolu neŋ kaŋ, a be ridicule la jee, i moo fuuriŋmaalu hayi naŋ jee, itelu bee bota naŋ America, i moo kenseŋolu, Adama ka i ke fonko advisor le. Show me their office. Ɲiŋ advisor, i nene jumaalu la office o faŋo je? No office te i bulu nayi. Ɲinnu ka tara yaayi yaayi na State House jee, fayiloo be i buloo kono jee, i be wuliyaa fo la jee rek, i maŋ tara feŋ wo feŋ na jee, i be evil money bula la i konoo kono jee. What kind of advisors are these people? Ɲiŋ moo fuuriŋolu be moolu la bankoo kaŋ jee. Adama, instead, moolu be a fo la ko, moolu la government la spending talaa, reduce the size of the government. A ka taa, a ye minister jelu le taa increase koteke? A ye minister increase. But Adama faŋo ye a fo le ko, niŋ a naata, a la next government, a be size of the government, a be a talaa la. A ye wo fo le a la meeting. So, bii Adama ye naata minister lafaa, a ye feŋ doolu lafaa minister faŋo kaŋ. Wo le ye a tinna, fenke, Badara Joof la diyaamoo. N ko, nte ŋa wo le safee jee. N ko a ye, Badara Joof, look at your Oval Office there where you are sitting. You are seeing the lives of Musa Drammeh, Hamat Bah, Momodou Lamin Samateh. Jee, ite ka a fo moolu ye ko, ali kana corrupt, ŋa make sure ko ŋa dookuwo ke. You are seeing those people there. Musa Drammeh kuwo miŋ bee ke jaŋ. I ye muŋ ne ke nuŋ jaŋ Nene Freda Gomez la jaŋ? I ye muŋ ne ke a la? Nene Freda Gomez, yeah. I ye muŋ ne ke a la jaŋ? I ye semboo jayi a kaŋ. I ye a la dulaa. I ye semboo jayi a kaŋ. Even court order ye a fo ko Nene le taa mu jee ti, hani bii i maŋ soŋ ka a dii Nene la. Exactly. I ye a muta, i ye a samba police jaŋ. M be wo fo la, Siyaka Sonko miŋ ye a loŋ ko, a ko bad governance, wo le ye ate bori a taata Angleterre, a siita Angalewolu la human right moolu ɲaata ko bad governance le be Gambia, niŋ ate taata jee i be a faa la le, a keta refugee ti jee. Jee, wo Siyaka Sonko, i maŋ wo le samba naŋ, i maŋ wo le ke interior minister ti Gambia. Fo Siyaka Sonko, biriŋ i ye gaasoo fayi Ousainou Darboe yaa, fo m be maa la safeeroo je a ye miŋ safee. A ko i ɲanta ka gaasoo fayi jee le. You understand? So, n ko, Adama niŋ a la ɲiŋ government, ntelu taxpayers, we are giving them our money, bari wallahi billahi, moolu te yamfa la ɲiŋ. Anduŋ Gambiyankoolu, ali la naafikiyaa warata. Niŋ moo faata jaŋ doroŋ, i si naa a fo, i si naa ntelu faŋo je ŋa a fo ko, i ye a loŋ saayaa loŋ, ali ŋa a safee jee RIP. Ite be naafikiyaa la. Ite, you are not talking to me. You don't want to see me. You don't want to say anything good about me. Niŋ nte faata, why? You don't even have to go to my burial. No, no. You don't even have to go to my burial. We have to be realistic to each other here. This is a shame. Gambiyankoolu, ali ŋa n na attitude faliŋ. Niŋ n maŋ n na attitude faliŋ, Adama Barrow. N ko, niŋ Gambia faŋo ye i la attitude faliŋ. Hani nte, I would never support coup d'État. I would never support any other thing. But Adama faŋo le be step down la, because a be wuli la le, a be a fo la a faŋ ye ko, ay, ɲiŋ bankoo moolu maŋ lafi n na, n te bankoo samba la noo, morally, he will go down. You understand? But if Adama ye a loŋ ne ko, Gambianoolu la problemoo mu muŋ ne, Kalilu Wage, ate miŋ ke la Senegal bii, a be wo le ke kaŋ Gambia, a be a wati kaŋ. You understand? Fenke, Abubakar Jawara. A juubee baŋ. Muŋ ne i maŋ Mandinka diŋolu le samba kiitiyo la, anduŋ Abubakar Jawara le faŋo mu kuwo ti ɲiŋ tulu kuwo miŋ bee keta teŋ. Bii i buka wo le pareedindi dulaalu to, i be a fo la ko philanthropy loŋ, i be certificate-olu dii la le, i be fonkoolu dii. A criminal. Soti, nte Gambia diŋyaa faŋo, Adama la presidentyaa koto, a ka nte malu le. Because Adama Barrow, Adama is a shame. Anduŋ, wallahi, n na dindiŋolu, today they are learning about Adama as our president, anduŋ n na future mu n na dindiŋolu le ti tomorrow. Gambia has a dark future under Adama Barrow. Well, abaraka, abaraka. Thank you so much. M baadiŋol, wo le mu Musa Saidy ti, Germany. M baadiŋol, niŋ n ko n be diyaamu la ɲiŋ fertilizer kuwo la le. Lafi Gambianolu hakkiloo bulandi la kuwo la. Adama Barrow, i be Gambia le, 1998, ya? Yaya Jammeh la jamaanoo. Koleyaa sotota nuŋ 1998 Gambia, ka taa 1999 kaŋ. Koleyaa sotota nuŋ baake. I ko jambandoo te soto la. Hani a sotota fanaŋ a daa be koleyaa la. Wo time, ŋa a miira jambandoo was 250, jambandi bootoo. Bari i ko niŋ a sotota a daa be ke la 650 le ti. Ali i la moyeni la jaŋ de, Gambia n ka miŋ fo ali ye de. A daa was 250 le ti. Bari i ko niŋ jambandoo naata, Gambianolu ba, no, astagfirullah. 1200. I ɲanta ka a saŋ wo le la. 1200, because i ko jambandoo mankita le duniyaa kono wo jamaanoo la. I ko i be a saŋ na le 1200. Okay? Farmersolu be dewuriŋ. Farmersolu be dewuriŋ. I maŋ a loŋ i be ke la ɲaadii, i maŋ a loŋ i be kodoo bo la ɲaadii. I be a ŋunuŋunu kaŋ, i maŋ haaɲi ka diyaamu faŋ, farmersolu, i maŋ haaɲi ka diyaamu. I be a ŋunuŋunu kaŋ ne fo a futata Yaya Jammeh ma. Ko he, kuu le be keriŋ de, farmersolu, i be kumboo kaŋ ne de, i be woosii kaŋ ne ko jambandoo miŋ ali lafita a daa lafaa, mansakundaa lafita a daa lafaa la, i te a saŋ na noo. Yaya Jammeh miŋ ke, a ye farmersolu bee le kumandi, a ko i ko, n ko, ali naa ŋa kacaa. Ok, ŋa a loŋ ko jambandoo a be difficult la ka soto. Bari nte be jambandoo saŋ na le ŋa a naa a fee. Ɲiŋ jambandoo miŋ bee ɲanta ka naa naŋ. Nte Yaya Jammeh, n be a bee saŋ na le pour ka ali maakoyi. Ŋa a dii ali la free of charge. Bari, niŋ ali ye ali la samaa doo fo a banta, n maŋ a fo ali ye jambandi kodoo joo n na de. Bari, n lafita ali la productolu bee le saŋ na, bari ali be a waafi la yaa niŋ daa diimaa la, miŋ ye a tinna nte te alitolu barama la, alitolu te nte barama la, ŋa n na kodoo dundi jambandoo to, ŋa a saŋ, ŋa ali saala. Alitolu fanaŋ niŋ ali be ali la faama feŋolu waafi la, ali la production waafi la yaa, ali be a daa diyandi la, i si a je ko n si a saŋ noo daa diimaa la, i si a je ko ŋa kodoo miŋ bondi jambandoo to, hani n maŋ a soto de, bari a te n barama la baake. Yaya Jammeh ɲiŋ ne ke Gambia farmersolu ye. Farmersolu bi jaŋ ne minnu be n lamoyi kaŋ jaŋ. A ye ɲiŋ ne ke Gambia farmersolu ye. Bari bii tiloo la, ntolu la president fele, a la campaign a ko, Gambia, i ye jambandoo le suuɲaa Gambia. I ye jambandoo suuɲaa Gambia. Ate ye a loŋ ne jumaalu le ye wo suuɲaa. I ye wo bula a tambita. Bari bii jambandoo mu 700 ti. A ko a fele, a la mansakundaa ko, alitolu farmersolu, ali ɲanta ka jambandoo saŋ 2500. Ŋa a fo ali ye le Gambia diŋolu. Ali ka a loo la, a ko a be ali joo la January or February. Niŋ a ye mansakundaa soto, a be ali joo la, a be karifa joo londi la ali ye. Ŋa ali dandala le, n ko ali ko Adama daa buka tooɲaa fo. Ali ko ntolu mu faloolu le ti, ntolu mu dindiŋ kulubaloolu le ti. Ntolu maŋ a loŋ miŋ be keriŋ. Hello, Dad. I be Gambia enjoy kaŋ, ha? Ali ko ntolu mu faloo le ti, ntolu mu dindiŋ kulubaloo le, ntolu maŋ tara kuma kaŋ. Bari bii jumaa le be bataa kono bii, Gambiyankoo? N ka ali naa le kartoo fayi Adama ye. Ali be bataa miŋ je la Gambia kono, moo te wo fo la ali ye. Ali maŋ n na kumoo moyi. Bii lampoo buka soto Gambia. Jiyo, niŋ boholoo te i la suwo kono, i buka jiyo soto. Bii niŋ boholoo te i la suwo kono, i buka jiyo soto Gambia bankoo kaŋ. Ali ka a ke moolu le la. Waati ali ka a faŋolu ntolu ti jaŋ, ntolu fele, lampoo fele n kunto jaŋ. Alhamdulillah, tabarakallah. Jiyo fele n bulu jaŋ. Tabarakallah. N na jiyo miŋ ka taa kamoo kono, wo le faŋo seneyaata Gambia jiyo ti, wallahi. N na jiyo jaŋ, jaŋ, jaŋ. N ka miŋ kamoo floss miŋ na. N si bidoŋo ke jee ŋa miŋ, ŋa a la kuu ke la. Because jii seneŋo loŋ, jii kendoo loŋ. Bari bii Gambia, alitolu buka wo faŋo le soto noo bii. Boholoo be minnu yaa, wolu le be a enjoy kaŋ bii. Ŋa n diyaamu ali ye. Alikaaloolu fanaŋ ka taa. Mandinka fuuriŋolu de. Mandinkoolu maŋ naa tolu, Gambia Mandinkoolu maŋ naa tolu la problemoo ti. Gambia alikaaloolu, Mandinkoolu, i maŋ Suruwaa alikaali je miŋ ka taa Suruwaalu yaa. Waaw, nene saani Alama. I maŋ Fula fenke je, Fula alikaali je de. Miŋ ka wuuru wuuru, i be a la audio moyi la. Mandinkoolu dammaa, i ka wolu dammaa la audio moyi. A balafaa warata Gambia. Ali la Mandinkoolu, ali la kuwo balafaa warata. I ka Mandinkoo dammaa le moyi ka a fo doolu ye ko, ali kana karte fayi kaari wo le, Mandinkoolu loŋ. Ite faŋo Mandinkoo. Ali la kuwo balafaa warata, ali ɲaŋ diŋ fuuriŋolu maŋ soto Gambia kono. Mandinkoo ka loo, ka a fo Mandinkoo le ko, ali kana karte fayi kaari ye, Mandinkoo loŋ. Alitolu ko, alitolu be bo la, i be kuu ke la ali la ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. I be kuu ke la ali la ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Hani marisee to fo i te soŋ na ali duŋ jee. Kuu bi naa la naŋ. Marisee to, marisee to, marisee to. I te soŋ na ka i la feŋolu waafi ali yaa. I ye a loŋ itolu le ka naa mara feŋolu bee le, ka supply itolu le be a dii la. I be jiibee la niŋ i mu Mandinkoo ti, i ko i ko n te a waafi la i yaa. I be miŋ na noo la jee, itolu le taa mu i la feŋo ti. Mandinka julayaa te soto la kotenke. Mandinka julu te soto la Gambia kono kotenke. Ali sii jaŋ doroŋ. Ali sii jaŋ doroŋ, alitolu le sii doroŋ de. I be kuu yeera kaŋ ali kaŋ, ali maŋ a kalamuta, bari ali be a kalamuta la. Luŋ be sii la, i bi taa jende yaa feŋ ɲinoo la, i ye i ɲininkaa niŋ i ko i ko nte mu Mandinkoolu ti, i ko i noo n te a waafi la i yaa. I te kuu noo la jee, itolu le taa mu, itolu le ye a naa fee Gambia bankoo kaŋ. I be miŋ ne noo la jee, hani feŋ. I te feŋ noo la jee. I be i la moolu le bee ke kaŋ position minnu ye a loŋ ko niŋ i pareeta, i bi naa ali ke la joŋolu le ti, parce que ali la moo doolu be joŋyaa la Adama Barrow nooma. Ali la moolu be joŋyaa la Adama Barrow nooma, Mandinka keebaalu, Mandinka keebaalu, Mandinka jikita Mandinka diŋolu miŋ na, ko wolu le be ɲaa fita la, wolu le be buu domoo la Adama Barrow nooma, i be buudaa newoo la Adama Barrow nooma. Nte ye a fo. I be wolu dammaa la jee. Wo te a tuta correct la kotenke. Ali be jikiriŋ miŋ na, Mandinkoolu be jikiriŋ miŋ na ko ɲiŋ loŋ, i be dookuwo la mansakundaa le. Ɲiŋ le be ɲaa fita la, wolu be buu domoo la. I faŋ ka muruŋ ne i ka Mandinkoolu neŋ. Alitolu be ke la feŋ ti le, ali te ke la feŋ ti. Bari miŋ bi naa ke la ali la, julayaa faŋo i be ali bayi la wo le kono. Niŋ i ye ali bayi wo kono, niŋ moo ye i konoo soto, a ye i daa soto doroŋ a banta. I mu wo la joŋo le ti. Ɲinnu bi ne i be wo le try kaŋ pour que wo le ka ali la, ka ali ke joŋo ti, ka ali joŋyandi by force. Ali be taama la niŋ i la waa le la, niŋ i ye a fo. Alitolu te taama la niŋ wolu la deedee la de, wolu la waa, ali be taama la niŋ wolu la. Niŋ i ye feŋ wo feŋ fo, ali be wo le ke la. Because itolu le ka a dundi ali daa kono, itolu le ka a bondi ali daa kono. Ali sii doroŋ, ali kana a je ntolu ka miŋ fo ali ye. N meeta a fo la le kabiriŋ Adama Barrow, ŋa a je a ye kuu doolu ke, n ko ɲiŋ tribalism loŋ, ali maŋ soŋ ka n danku. Ali be bula ka a nooma buu domoo la doroŋ. Audio finta Mandinka diŋo le be nendiroo la jee. I te Joolaa diŋ moyi la. Joolaa diŋolu kiliŋ kiliŋ minnu ye a loŋ ko i maŋ bo suu kono, i maŋ i faamaalu faŋo loŋ. Waraŋ i ye i faamaalu loŋ ne, bari i faamaalu ye i baamaalu neŋ ne. Wo Joolaa diŋolu dammaa le ka nendiroo ke de. Wo Joolaa diŋolu dammaa le ka nendiroo ke. Miŋ ye a loŋ ko a faamaa ye a faamaa fanaŋ neŋ ne, a dindiŋmaa. Wolu dammaa loŋ. Bari Joolaa diŋ foroo, i nene te a moyi la ko ɲiŋ a baa maa faa bee mu Joolaa le ti, a be nendiroo la. A maŋ possible. Ali wo Joolaa diŋo fintindi n ɲe baŋ. A maŋ possible. Joolaa diŋ wo diŋ ye nendiroo ke, a ka a fo le ko n baamaa Mandinkoolu ti. Joolaa diŋ wo diŋ ye nendiroo ke, a ka a fo le ko n faamaa Mandinkoolu ti. Niŋ n be faniyaa la, n bee le be Facebook jaŋ. N bee le be Facebook jaŋ. Joolaa diŋ wo diŋ ŋa miŋ moyi a ye nendiroo ke Facebook jaŋ, ko a ka Mandinkoolu le neŋ. Niŋ i ye a ɲininkaa, a ka a fo ko nte faa faŋo mu Mandinkoolu ti. N baa faŋo mu Mandinkoolu ti. I delita Joolaa diŋo je la miŋ ko m baa Mande, m baa Joolaa, m faa Joolaa. A be nendiroo la, a maŋ possible, a maŋ soto. Suruwaa diŋo wo the same. Fula diŋo the same. Manjaaki diŋo the same. Ntolu Gambia Mandinka diŋo baa kiliŋ, baa faa, seven generation bee Mandinkoo. Wo le ka loo ka Mandinkoo neŋ, ka Mandinka alifaalu neŋ. Komi ɲiŋ alimaamoolu miŋ be ɲoo neŋ kaŋ, Yusufa Sonko. A baa Mandinka, a faa Mandinka, a mamaa Mandinka, a moomoo Mandinka. A ka Mandinka diŋo neŋ miŋ keta Ba Kawsu Fofana ti. Wo baa Mandinka, a faa Mandinka. Ba Kawsu fanaŋ ka wuli a ka Mandinka diŋo neŋ. Wo baa Mandinka, wo faa Mandinka. Ali a juubee doroŋ. Alkuraan karannaalu, n ko ɲinnu loŋ na Alkuraan karannaalu. Na alimaamoolu, minnu ka n diŋolu karandi, minnu ka alitolu diŋolu karandi, puru Ala loŋ. Wolu ka loo i ka ɲoo baa neŋ. I ka ɲoo faa neŋ, i ka ɲoo juu kenseŋo bondi, Islam tiyolu de, diine tiyolu. I bee mu Mandinkoo. Ali Suruwaa jumaa je, Suruwaa alimaame jumaa je, a be nendiroo la. A maŋ soto. Ali maŋ Joolaa alimaame je, a maŋ soto. Miŋ be nendiroo la. Ali maŋ Joolaa dindiŋ je, Alkuraan karannaa, a be Alkuraan karannaa doo neŋ kaŋ miŋ mu Joolaa ti, a maŋ soto. Ali maŋ Alkuraan karannaa Suruwaa diŋo je. Ali maŋ Suruwaa nendirilaa diŋo je, Alkuraan karannaa diŋo, a be alimaamoo neŋ kaŋ, miŋ mu Suruwaa ti, a maŋ possible. Ali maŋ Fuloo je, a maŋ possible. Ŋa miŋ je, Mandinkoolu dammaa je, minnu ye a loŋ ko i ko itolu le Alkuraanoo karaŋ ne. I be Facebook, i be YouTube, i be dulaalu bee to miŋ keta Yusufa Sonko ti. A be Mandinkoolu neŋ kaŋ, Mandinka alifaalu neŋ kaŋ, a be Mandinka alimaamoolu neŋ kaŋ, a be diyaariŋ Mandinka alimaamoolu minnu keta Keebu Caam ti, a be diyaariŋ Mandinka alimaamoo miŋ keta Imam Fati ti, a be diyaariŋ Mandinka alimaamoo miŋ keta fo Silla loŋ baŋ, fo ɲaadii loŋ baŋ. Jaabi, a be diyaariŋ wolu bee. Mandinkoolu dammaa be ɲoo neŋ kaŋ. Nte le be soŋ na ɲiŋ na, ite le be soŋ na ɲiŋ na, ite le be soŋ na ɲiŋ na. A la taarifoo maŋ futa, a la fenkoo maŋ futa. Nte mu Sunni de, Sunni te Islam kono, Sunni maŋ tara Ala la buku kono, Tijaani maŋ tara Ala la buku kono, Salafi maŋ tara Ala la buku kono, bari ɲiŋ Mandinkoolu ye ɲiŋ muta, alitolu faa tenteŋ diine ti, ali baa tenteŋ diine ti. Ite ko ka loo i ka a fo moo le ko, n na diinoo nte soŋ na moo ye a tiɲaa, fo itelu faa taa mu diinoo. Itelu baa taa mu diinoo ti baŋ? I baa tenteŋ diina ti, i faa tenteŋ diina ti. I la lineage maŋ diina loŋ. N ko, Mandinka jamaa, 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 tendolo minnaalu le mu n ti Gambia nuŋ to. Ali moo dahandi. Niŋ i ye jaahiloo moyi, jaahiloo. Wo waatoo. Mandinkoolu mu dolo minnaa baalu le ti. Wo waatoo. Fuloolu le naata yaŋ tuubindi. I faa tenteŋ Islam ti, i baa tenteŋ Islam ti. Bari i ko i ka loo, i ka Mandinka imaam baalu neŋ. Wolu fanaŋ, i maŋ maloo soto, i maŋ buuɲaa soto i faŋo la. Wolu fanaŋ ka wuli, i ko i ka nendiroo le ke. I ka a moyi Mandinka kundaa dammaa la. Gambia Mandinkoo dammaa, Gambia Mandinkoo dammaa. M be wo le la de, m maŋ Mandinka doolu fo de. M be diyaamu kaŋ about Gambia Mandinkoolu le la. Gambia Mandinkoolu le dammaa, m be ɲiŋ moyi kaŋ Gambia Mandinkoolu dammaa la. Sii doolu fele i be ɲoo muta kaŋ. Niŋ ali maŋ laa ɲiŋ kumoo la, i ye a loŋ niŋ ŋa kuma wo kuma fo a ka soto le. Ali ɲiŋ kumoo fanaŋ taa, ali ye a ke, ali ye a sefe funtoo bala, ali ye a ke nasoo ti, ali ka a miŋ. Just in 2 years time, i te soŋ na ka julayaa dii alitolu Mandinkoolu la. Nte le ye ɲiŋ fo ali ye. Ali la moolu bi naa bataa la. Hani julayaa ali te a soto la Gambia. Waafiroo, ka feŋo waafi, puru ali ye ali faŋo muna feŋo la. Wallahi, ali te a soto la alitolu Gambia Mandinkoolu. Niŋ ali maŋ ali ɲaa yele, a ye ali faŋo juubee, ali te a soto la. Ɲinnu be feŋ plan kaŋ ali kamma. N ko, Sarakulee diŋo le ye a fo n ye, a ko n ye ko ntolu ka naa bank le ɲini, n ka naa bank le yele Gambia. N ka naa bank, n ka naa wo le yele Gambia. Ali a juubee doroŋ de. Sarakulee diŋo, a ko i ka naa bank le ɲini, ye loo Gambia. Miŋ ye a loŋ ko Sarakuleelu bee la kodoo bi taa wo le to. Puru i si a je, i ye i la siyo semboo warandi. I ye i la siyo strondi. Ntolu be miŋ na, ntolu Mandinkoolu, niŋ a maŋ ke ɲoo neŋo ti, aniŋ ka bula Adama Barrow nooma, ka ali faŋo la siyo taa ka a neŋ Adama Barrow ye. A be kontaani la. I be a fo la i maŋ a je Mandinkoolu dammaa le be ɲoo neŋ kaŋ. Ali a fo n ye, ali nene ɲaa ye audio moyi muntolu to. Audio, audio, audio. Miŋ ye a loŋ ko Suruwaa diŋo, a wulita a ye Suruwaa diŋo neŋ. Kabiriŋ Adama Barrow siita fo bii. Ali audio kiliŋ fo n ye, ali moo kiliŋ too fo baŋ. Suruwaa miŋ wulita a ye Suruwaa neŋ. Joolaa miŋ wulita a ye Joolaa neŋ. Sarakuloo miŋ wulita a ye Sarakuloo neŋ, a maŋ possible, a maŋ soto. Kabiriŋ Adama Barrow siita fo bii, Mandinkoo dammaa i ka wolu la audio moyi. N ko niŋ i ye Joolaa miŋ moyi, a ka a bandindiroo la. A ka a fo, niŋ i ye a la audio kono, i ka a moyi, nte faŋo baamaa mu Mandinkoo le ti, waraŋ n faamaa mu Mandinkoo le ti, n baamaa loŋ Joolaa ti. Bari ite Joolaa diŋ foroo moyi la, a baa fula, a faa fula, a maamaalu bee Joolaa, a ka Joolaa le neŋ. A maŋ possible. Wo le na siyolu bee neŋ ɲaa dunta Mandinkoolu la. Bii Bayitullahi fele wuloo kono jana. A be Mandinkoolu neŋ na luŋ wo luŋ. Muŋ ne ye a tinna? Mandinkoolu le a diyandi a ye. N ko Mandinkoolu le ka crédit koo saŋ a ye. I ka a fo a ye Mandinka kaari wolu neŋ. Mandinka diŋolu de, minnu baa niŋ faa bee Mandinka, i mama Mandinka. Wolu le ka crédit koo saŋ a ye, i ka a ye Mandinkoolu neŋ. Bari bii i maŋ a je a kuyaata itolu faŋo ye bii. A ka i neŋ, a diyaa, a kuyaata itolu ye. I maŋ kuu noo jee. Because itolu le ka crédit koo saŋ a ye. Mike Sanyang, wo lom tooɲaa ti. Niŋ i ye Mandinkoo la, a be a faŋo warandi nte le ɲiŋ no. A loŋ ko a ka Mandinka doo le kele de. A be Mandinka doo le kele kaŋ. Daa maŋ ke safa saaree ti, ɲoo faa niŋ ɲoo keloo. Ntolu Mandinkoolu ŋa wo dammaa noo. M buka soŋ ka ɲoo maakoyi. M buka soŋ ka loo ɲoo ye, Gambia Mandinkoolu. M maŋ association, ɲiŋ maloo faŋo warata. Gambia Mandinkoolu maŋ, Mandinka society maŋ tara jee. Fula society be keeriŋ. Sarakuloo society be keeriŋ. Manjaki society be keeriŋ. Balanta society be keeriŋ. Wolu ka ɲoo moyi, i ka ɲoo kumandi, i ka kuwolu ke ɲoo kaŋ. Bari alitolu Mandinkoolu, ali be sadaa daanoo la doroŋ. Ali tu wo la, alitolu le tu wo la. Bari kuu bi, nte le ɲiŋ fo ali ye. Ɲiŋ 2 years o miŋ ka naa teŋ. Julayaa miŋ ali be a la marché kono, i be ali bayi la jee le. Ali te a ke la kotenke. Ali la business dulaalu, Mandinkoolu la, ali la munafaŋ dulaalu, i be jee le muta la, i ye a bee taa ali bulu. Ali te kuu noo la jee. Feŋ ali te a noo la jee. Woto alitolu be a loŋ na ko jaatoo kuniyaata le, a daa koleyaata marché o to. Woto alitolu be wo loŋ. Wo waatoo la, alitolu bi naa wuli la waatoo miŋ na, a be a tara ali leeta. A be a tara i ye i kuta ali la fo i pareeta. Alitolu Gambia Mandinkoolu, ali be kuni la ali la siinoo la time miŋ, wo be a tara la ali leeta, wo be a tara i ye ali daŋ, ali te kuu noo la jee. I ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, moolu ka a fo m be tribalism. N ko ali ye taa ali ye join so, ɲiŋ, a jibe de. Ɲiŋ tayi sabalaa jamaa baalu bee, ɲiŋ faŋ ɲaamanti, i ka a je Mandinka kundaa dammaa. Hani ɲiŋ Tubaabuduu faŋo, na ɲiŋ Tubaabuduu jaŋ. I ye video bondi. Moo boyoo be looriŋ, baakuwee boyoo be looriŋ, a be nendiroo la, a be baa nendiroo la. A ye a faŋo ɲaamandi. Jumaa loŋ? Mandinka diŋo. N ko, Mandinka diŋolu dammaa maŋ taa baakuwee. Suruwaa diŋolu fanaŋ taata baakuwee. Bari i nene maŋ suruwaa diŋ je, video je, suruwaa diŋo bondi. A be fele so caapanda baale, a maŋ soto. N fanaŋ ye a fo n tooɲaa. A maŋ soto. N nene maŋ a je. Ɲiŋ baakuwee problemoo bee, miŋ ye a loŋ ko boysolu ka finti ka video de, ka baa nendiroo ke, i be kuwolu tandi la, doolu be finti i be tayi saba la video to, i be live video la, i be tara tayi saboo la. Suruwaa diŋ nene maŋ a ke. Joolaa diŋ nene maŋ a ke. Manjaaki diŋ nene maŋ a ke. Mandinka diŋo dammaa le ka a ke. Fuuriŋ kuwo be daa wo daa doroŋ, m be wo le to. Fuuriŋ kuwo be daa wo daa doroŋ, m be wo le to. Video miŋ bee fintita ɲiŋ Italy wolu to, Germany wolu to, baa nendirilaa bee, tayi sabalaa bee, miŋ dolominnaa bee, i ka a ke Facebook live. N ɲaa ka a je jaŋ, a bee na Mandinka dindiŋolu. A bee keta na Mandinka dindiŋolu, n nene maŋ a je suruwaa bondi ko ɲiŋ suruwaa diŋolu de tantin de. I ka a fo le, ɲiŋ Mandinka dindiŋolu, baa nendiroo. Ali taa YouTube, i bi jee le, nte maŋ tambu ka faniyaa fo. Ali taa YouTube, i bi jee, jumaa le be a ke kaŋ? Mandinka diŋolu. Suruwaa diŋolu, wolu be i la haajoo la, anduŋ wolu fanaŋ taata baakuwee la le de. Joolaa diŋolu, i fanaŋ taata baakuwee la le, bari i be i la haajoo la. Hani i ka a miŋ, i ka a saba, i buka finti Facebook live ye a tandi. Ntolu diŋolu le ka wo ke. Ntolu Mandinka diŋolu, ntolu le be wo la. Fuuriŋ kuwo be daa wo daa to, ntolu daa be wo le to. Sini saamoo ŋa sii haa, a ye n dookuu le, n bandiŋ ne n dookuu, n faamaa fenke, n faamaa le n samba, a be faniyaa saba. Because lafa fuuriŋ maaɲaa dammaa la. Wo le ye a tinna m be wo fuuriŋ maaɲaa la Gambia kono bii fanaŋ. Wo fuurindiŋ maaɲaa. M buka kutu teyi. M be wo le, wo maaɲaa le be keeriŋ Gambia. Mandinkoolu buka ɲoo maakoyi. Bii tiloo la, kunuŋ Mandinkoolu, wolu ka ɲoo maakoyi le de. Yeah, Mike, you can call, you can call. Wait, maybe I can bring you. Mike, i ko i la connection o maŋ beteyaa nak. M be call kaŋ ne, bari i ko i la connection o maŋ beteyaa. Mike, m be call kaŋ ne, bari i ko i la, okay. M be call kaŋ ne, bari i ko i la, i be finti la le i duŋ naŋ koteŋ. I be finti la live o ɲiŋ to le i duŋ naŋ koteŋ. Baadiŋ Mandinkoolu, suwo kuuta le. Bii ali la kuwo le naa fenaŋ jaŋ. Baadiŋ Gambia Mandinkoolu, ali wuli saayiŋ, ali kuni siinoo la. Niŋ ali maŋ kuni siinoo la, ali be late la le de. Ɲiŋ sanji 2 miŋ ka naa, i be dulaa bee soroŋ na ali ye. Ali te dulaa soto la, ali be baluu dulaa soto la daamiŋ, ali bi naa ke la sadaa daanilaalu le ti sooma Gambia bankoo kaŋ. Bii moo maŋ alitolu respect Gambia bankoo kaŋ. Siidoo maŋ Mandinkoo muta feŋ ti Gambia bankoo kaŋ. I be request wo le send la. I can't block him. Mike, i be request wo le send la. M buka i la camera je faŋo la. I ko i be camera la, bari m buka i la camera je. So log out, i ye duŋ naŋ koteŋ. I si a je n si i call noo. M buka i call noo, m buka i call noo. So i be finti la le, i ye duŋ naŋ. Ŋa moo jamaa je jaŋ ne i be bring on camera, bari ite maŋ tara bring on camera nak. Ɲiŋ balafaa warata, m baadiŋ Mandinkoolu. Bii jambandoo fele, i bi naa waafi la fuwaaroolu yaa, 2500. Ite faŋo maŋ a loŋ fo samaa be beteyaa la, fo samaa te beteyaa la. Ite faamaa, ite miŋ bi taa. Bari maŋ, i bi naa miŋ ne ke la, ali ŋa a tu Ala bulu, ali ŋa a saŋ doroŋ, niŋ m be ke la ɲaadii, Gambiyanoo be wo le ke la. Gambiyanoo be wo le ke la. Gambiyanoo, n ka ali fo ali ye wuli. Kuu doolu ka ke Gambia, a te ke la duniyaa saatee to, banku diŋo le tara siiriŋ. Bunom, ali ŋa a tu Ala bulu, komi ŋa alitolu dammaa, Gambiyankoo, alitolu maŋ laa Ala la. Gambiyankoolu maŋ laa Ala la, niŋ ŋa ɲiŋ fo moolu ka a miira m be faniyaa. Gambiyankoo maŋ ke misilimoo faŋo ti. Ali maŋ alitolu miira misilimeyaa ka taa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, jaameŋo to, wo loŋ misilimeyaa ti. Gambiyankoo maŋ ke misilimoo ti. N na ɲiŋ almaamaalu ka minnu bee je tenteŋ, i la misilimeyaa maŋ futa. I be mansakundaa nooma, almaamoo ka mansakundaa promote, puru a ye kodoo soto. Wo maŋ ke misilimeyaa ti. Ala ko niŋ semboo be i la, taa i ye dookuwo ke. Fo ali maŋ a loŋ janniŋ saloo, Ala ye dookuwo le foloo fo faŋ. Janniŋ saloo, n ka ɲiŋ saloo miŋ ke tenteŋ, Ala ye dookuwo le foloo fo. A ye a tara, Ala ko puru i si a je, i sondomoo ye tara tenkundiŋ. I la miiraroo ye tara ate Ala dammaa kaŋ. A ko ali taa dookuwo la foloo, i ye i la domori feŋo soto foloo, a ye tara i bulu foloo, i si naa nte Ala batu noo. Parce que niŋ i maŋ wo soto, i te Ala batu la noo. I sondomoo tarata tenkundiŋ. I be a fo la niŋ nte pareeta saloo, m be domoroo bo la muntoo? Bari i ye dookuwo ke, i ye taroo fita. I ye jimi, i ye taroo ke. I ye dookuwo ye tara i bulu. Wo to i buka i miira domori kuwo la, i ka i miira Ala dammaa le la. Bari Gambia misilimoo maŋ siyaa jee. Moo bee mu sadaa daanilaa le ti. Sadaa daanilaa nak miŋ ka a dii i la, wo le ka i control. Wo le ye a tinna almaamoolu bee i keta presidentoo jayilaa ti. I keta because a te i bulu, i maŋ lafi ka a ke, i maŋ lafi ka dookuwo ke. Semboo be i la. Gambia dammaa le ka almaamoo je, a ye tara siiriŋ. Business te a bulu, feŋ te a bulu. A maŋ tara business la. A be jikiriŋ, moolu bi naa yaa, i be sadaa kodoo miŋ dii la a la. Ite ye a miira ite la almaamiyaa mutata le. Ite ye a miira ite la saloo faŋo mutata le. Ite la saloo ka muta le. Ali taa, nte ka jaakali le Gambianoo. Niŋ i ka a fo, hee, kaari buuɲaa, almaamoo loŋ, almaamoo be siiriŋ. Moolu le ka ite daa ɲiniŋ. Wo mu maasiiboo le ti. Ali taa Saudi baŋ, ali ye i jiibee baŋ. I ka tara businessolu le ka tara i bulu, bitikoolu le ka tara i bulu. Dookuu dulaalu le ka tara i bulu, i ka taa dookuwo la daamiŋ. Dookuu dulaalu le ka tara i bulu. I buka tara siiriŋ moolu ka naa i ka kodoo dii i la. A maŋ possible. I buka tara siiriŋ moolu ka naa i ka i sadaa. Ala ko i semboo be i la, n na semboo dii i la puru i ye dookuwo le ke. Bari ntolu la Gambia alifaalu, misilimi alifaalu, i bee ka tara siiriŋ ne. I ye i faŋ ke mooroolu ti. I bee ye i faŋ ke mooroolu ti. Moo ko i te dookuu ke la. Moolu ka naa i ka sadaa dii i la. Miŋ ka sadaa dii i la, a ka i manipulate le. Miŋ ka sadaa dii i la, wo si i manipulate noo anytime, because a ka a loŋ ne ko nte le ka kuu ke. I ka a je moo faŋ ka kuu jawoo ke. Almaamoo ɲanta ka diyaamu, a te diyaamu la noo because wo le ka a ke ate ye. Wo le ka daaɲiniŋo dii ate la. So a maŋ possible wo almaamoo ye a daa yele a ye kumoo fo miŋ mu tooɲaa ti. Wo le be, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti ntolu la Gambia. Ɲiŋ ne be keeriŋ jee. Niŋ diyaamuta i ko, ali ŋa a tu Ala bulu. Ali a tu Ala bulu. Alitolu dammaalu be Ala bulu. Niŋ a miira alitolu ye a miira alitolu le taa mu Ala ti, alitolu Gambiyankoolu. Alitolu le taa mu Ala ti. Ali a tu, ali kuwo bee tu Ala bulu. Ali tu siiriŋ doroŋ. Ala ko janniŋ m be i maakoyi la, a bondi i faŋ kaŋ foloo. A try. Niŋ i ye a try, niŋ i maŋ a ke noo, nte be Ala bina la. Bari i maŋ a try, i be siiriŋ, i be a fo la kuu wo kuu keta, ali ŋa a tu Ala bulu. Ɲiŋ jambandi kuwo fanaŋ be ke la wo ɲaa, ntolu be a diyaamu la fo n kaŋolu ye kati. Bari miŋ na be naa ke la, i be a fo la, ali ŋa a saŋ doroŋ, niŋ m maŋ a saŋ, m be jambandoo bo la muntoo? Ali maŋ wuli ali ye protest. I ye a fo n te a saŋ na, m be a soto la n te a saŋ na by force. N te a saŋ na wo la, a be kodoo miŋ na, ali a bula ŋa a saŋ wo la, waraŋ ali ye a muta jee. Waraŋ mansakundaa ye a saŋ, ye ali saa a la. Bari ali bee be tara siiriŋ ne, ali le be a fo la, ali ŋa Ala muta, ali ŋa Ala muta, ali ŋa Ala muta. Kaatolu baalu niŋ ali faalu taa mu Ala ti. Kaatolu baalu niŋ ali faalu taa mu Ala ti. Ala wo bota atolu la suwolu le kono. Komi Ala bota atolu la suwo kono, atolu niŋ Ala denta le. Alitolu le sii doroŋ ka a fo ŋa a tu Ala bulu. Bari atolu niŋ Ala bota baa kiliŋ faa kiliŋ, atolu niŋ Ala denta le. Ali sii jee doroŋ, ŋa a tu Ala bulu. Ala ko i ye wuli i ye taa dookuwo la. Niŋ a fo i ye tara siiriŋ, i ye tara sadaa daanoo. Ali n na imaamoolu juubee doroŋ. N jikita imaamoolu miŋ na. Wolu le ka loo i ka audiolu dadaa, i ka ɲoo neŋ. N jikita imaamoolu miŋ na. Wolu le ka tara siiriŋ, i ka moolu jayi. I buka Ala jayi faŋ, i ka moolu le jayi. Imaamoolu de, i ka hadamadiŋo jayi, i ka ɲina Ala la. Imaamoolu be siiriŋ, i ka presidentwo jayi, i ka ɲina Ala la, ko Ala be keeriŋ, ko Ala le ye itolu dadaa, ko Ala le ye itolu wulindi somandaa ye i niyo jii, i ka ɲina Ala la. Ntolu la imaamoolu, kodoo be daama, i ɲaa be ceke, i ɲaa be yeleriŋ wo le to, kodoo be daa wo daa, i ɲaa be yeleriŋ wo le to, i be a soto la ɲaamiŋ, tooɲaa kodoo loŋ baŋ, faniyaa kodoo loŋ baŋ, itolu, they don't care. Donc mansa ye recommend ko ɲiŋ imaamoolu ka parti kaari neŋ. N ka imaamoolu je jaŋ ne, i ka a fo ko parti kaari, ali kana carte, Gambiyankoolu kana carte dii wo la. Parti kaari, Gambiyankoolu kana bula wolu nooma. Parti kaari, Gambiyankoolu kana ɲiŋ. Imaamu muumee de, wolu ko i mu alimaamoolu le ti. Puru mansa ye itolu recommend ko waa, ɲiŋ imam kaari de, ate le ka parti kaari attack. Puru ite si kodoo soto wo bulu, wala a ye motoo dii ite la. Ŋa imaamoo je jaŋ ne, a siita jaŋ, a ko Adama Barrow ye miŋ dii i la, hani Yaya Jammeh nene maŋ wo dii itolu la. Ka Adama Barrow praise. Anduŋ wo imam kiliŋolu le ka sii ka Yaya Jammeh praise 22 years. Bii wolu le ka sii ko, i ko, janniŋ saa, ali si a loŋ ko wolu la duwaa te muta la. Minnu ye a loŋ ko i ka Yaya Jammeh praise kunuŋ, i ye kuma baalu fo Yaya Jammeh ma, i ko Yaya Jammeh kumandi jaŋ Nasiru Diin la. Nasirul Diin. Yaya Jammeh kumandi wolu la jaŋ. Nasirul Diin. I ye Yaya Jammeh kumandi wolu la, ɲiŋ imaamoolu. I ye Yaya Jammeh kumandi wolu la. Muŋ ne naata ke? I ye moo kumandi Nasirul Diin la. I naa sii ko nene maŋ kuu ke ite ye. Woto muŋ ne naata i ye Nasiru Diin dii wo la? I ko nene maŋ kuu ke i ye, miŋ be siiriŋ bii, wo le ye fisa wo ti. Because i la faɲindoo fanaŋ, a ye motoo dii i la, a ye kodoo dii i la, a ye karifaaku jooju londi i ye. Ite te dookuu ke la, ite feŋ ke la. Nunto alimaamoolu, nunto alimaamoolu, nte mama wolu, wolu gaadinoolu le be i bulu nunto. Wolu buka tara siiriŋ de, moolu kana kodoo dii i la de, nte mama wolu. Wolu buka tara siiriŋ. Gaadinoolu le be wolu bulu, gaadinoolu. Fenkoolu, a tondi, a maŋ ke gaadinoolu, kunkoolu. Kunkoo le be wolu bulu. Wolu ka taa kunku dookuwo le, i ye diŋolu bee samba, i ye taa kunku dookuwo la. Somandaa junoo, niŋ i bota subaa saloo la doroŋ, i ye taa jada. I ye taa kunkoolu to. Ali taa Bakau, ali ye moolu ɲininkaa baŋ. I ye taa kunkoolu to, i ye kunku dookuwo ke. Janniŋ salifanaa, i ye naa seyi naŋ. I ye salifanaa sali. Bari bii alimaamoolu, niŋ n maŋ presidentwo feed, nte te feŋ soto la. Kunkoolu tuta jee, i buka taa kunku dookuwo la. Bii alimaamoolu kiliŋ kiliŋ Gambia kono, i si wolu konti minnu bi taa, anduŋ wolu fanaŋ be tara santo saatee baalu le to, wolu means te le, i be presidentwo je la ɲaadii le. Means te le, i be presidentwo je la ɲaadii le. Gambia Mandinkoolu, ali wake up. Gambia Mandinkoolu, ali ali faŋo je. A be late la le de. Nte niŋ ŋa feŋ wo feŋ fo a ka ke le, anduŋ ɲiŋ be ke la le. Ali be siiriŋ jaŋ, ali la julayaa i be a taa la ali bulu. Ali la domori dulaa miŋ ye a loŋ ko a be sooneyaariŋ i be a taa la ali bulu, i ye a control. Niŋ ali taata Jendeŋ Jaay feŋ ɲinoo la, i ko i ye taa dii la ali la. Ali bi naa bataa la le de. Ɲiŋ bataa moo te a bula, ali faŋo le be a bula ali kaŋ fo ali ye kambeŋ, ali ye associationo loo, ali ye ɲoo moyi. Niŋ ali maŋ ɲiŋ ke, ali be bataa la Gambia Mandinkoolu de. I maŋ a je ɲiŋ minister muumee de. I ka miŋ joo, ite faŋo, ite Mandinkoo miŋ faŋ, i ka taa marché to, i ka i la tax joo. I ye feŋ wo feŋ saŋ bitikoo to, i ye tax le joo, ka Demba Sabally kulubaloo ka a joo. Bari a fele jaŋ a ko fuloo le ko, ali te ke la noo minister ti niŋ Adama Barrow maŋ ke president ti. A ko fuloo le ko, ali te ke la noo MP ti niŋ Adama Barrow maŋ ke president, fula MP faŋo te soto la, niŋ Adama Barrow nte noo. Anduŋ wo fula MP le, i winta Mandinka saateewolu le to de. Mandinkoolu le ye fuloolu taa, i ye i katandi, i ye dulaa dii i la jee, i ye i kundi jee. Wo fula MP le, i winta daa wo daa, daa wo daa fula MP winta jee, Mandinka saatee loŋ, ali taa, niŋ m be faniyaa la, ali a fo n ye. Niŋ m be faniyaa la, ali a fo n ye. Muŋ ne ka taa tolu Mandinkoolu la, anduŋ alitolu le ye wolu sindi, ali le tolu le ye i welcome, ali ye i sindi jee. Ali ye koridaa dii i la jee, i siita jee. Ali ye ninsi kanta dulaa dii i la jee, i siita jee. Ali ye i so palaasoolu la, i maŋ a saŋ ali bulu faŋo de. Ali ye i so i la sii dulaa la le. Bii wolu le ka a fo ali ye ko, wolu le ka loo i ka a fo ali ye ko, niŋ fula kaari te, ntolu te ke la noo MP ti jaŋ faŋ. Wo MP miŋ be jee, Mandinkoolu le ye karte faa a ye, Mandinkoolu le ye a wiinindi. Because muŋ ne, i ye Mandinka diŋ ɲoo je le miŋ londi, i ko hani, ali ŋa a fayi fuloo ye. Mandinkoo faŋ keloo diyaata le Gambia Mandinkoolu, ka ɲoo kele, ka ɲoo dabari, ka ɲoo dookuu, ali ye wo dammaa noo. Niŋ i ye Mandinkoo la kibiroo je, n ka taa, n ka Mandinka kaali le tiiɲaŋ. Ali a jiibee doroŋ, Sirifo Sonko. A maŋ ke Sirifo Sonko, Yusuf Sonko. A ka jumaa, ali nene ye a je le a ye Joolaa feŋ ke neŋ baŋ? Fatou Darboe, yeah, Hassan Jallow was minister since Jawara time. Matthew Yaya Baldeh, wolu bee mu Fuloolu le ti. Wolu bee mu Fuloolu ti. Jawara government, Fuloo miŋ be jee, wo nene maŋ soto government to, Gambia government to. Yaya Jammeh faŋo naata a ye Fuloolu faŋo samba. Ɲiŋ Hassan Jallow, minister Hassan Jallow, a mu Yaya Jammeh regime, a mu minister ti, minister of fenkoo lom, minister of, a tondi, justice lom, a be jee, ate lom wo ti. Ɲiŋ the same Hassan Jallow lom. Silaŋ duŋ, ɲiŋ Demba Saɲaŋ, fo Demba Sabally, kulubaloo. Wo ka loo a ka kulubaliyaa fo, jumaa le ye wo saabu? Alitolu Mandinkoolu. Ali la ɲoo keloo, aniŋ ali la ɲoo jawuyaa, aniŋ ali la ɲoo faŋ jawuyaa. Wo le ye ɲiŋ bee saabu ali kaŋ, ali kuŋo kaŋ. Ali ɲaa be domandiŋolu la foloo. Kuu be laa la ali kaŋ ɲiŋ na. Mandinkoolu niŋ Joolaalu, n ka diyaamu alitolu le. Alitolu Mandinkoolu niŋ Joolaalu, Gambia Joolaalu, Gambia Mandinkoolu. Kuu be laa la alitolu kaŋ Gambia kono. Ali te ke la feŋ ti kotenke Gambia. Joolaalu fanaŋ ye ɲoo bula, i be ɲoo kele la, i be ɲoo dabari la, i be ɲoo faa la, i be ɲoo dookuu la. Joolaalu, ali fanaŋ ye ɲoo muta. No, Joolaa niŋ Mandinkoo Gambia kono, alitolu siifaalu faŋo, nte maŋ alitolu, m maŋ a loŋ muŋ siifaa, moo, hadamadiŋ siifaa le alitolu ti. Ali te kambeŋ na baŋ? Ali te ɲoo la kumoo moyi la baŋ? Ali ali la association loo, alitolu fanaŋ Joolaa association ye soto. Gambia dulaa bee la Joolaa association ye soto. Ali ka ɲoo moyi, ali ka mitinoo ke, m maŋ a fo ali ye association loo puru ka siidoo kele, hani, ali association loo puru ka ɲoo maakoyi, puru ka ɲoo la kumoo moyi, ko Fuloolu ye a ke ɲaamiŋ, ali ye ali la cultural week soto. Every year, ali ka cultural week ke a month. Ali ye montoo soto miŋ ye a loŋ ko, wo montoo, wo mu ali taa le ti. Ali be ali la cultural week ke la le, ka ali la culture tandi. Ali ka kodoo loo ɲoo kaŋ every month. Moo wo moo ye miŋ soto, hani talaa lom, ali ye a dundi ali la rankeesoo kono. Hey, muna sanji kiliŋ, talaa, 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 talaa. Sanji kiliŋ, moo jelu le be, Joolaa jelu le be Gambia? Joolaa, Joolaa, hani talaa, hani transu, niŋ a ye a ke jee, ali ye a accept. Ali kana a fo ko moo wo moo ɲanta ka 100 le joo, hani, ali a fo moo wo moo ye miŋ soto every month, ali a ke jee. Ali a ke rankeesoo kono. Niŋ saŋo faata, ali be miliyoŋ soto la le. Ali ye ali la siyo muta, ali ye a ŋaaɲandi. Saayiŋ Joolaa juujubaa, i buka a moyi dulaa to. Joolaa juujubaa le be keeriŋ. Mandinka juujubaa, wo faŋo buka soto saayiŋ kotenke. Ŋa a mara wo lanta ntolu la jamaanoo. Mandinka juujubaa. I taata, i ye kasewo ke fo i pareeta ko saayiŋ ka taa kasewo, i ye a janjandi. I naa a muru ne kaŋ ka taa kasee baa la. Nuntoo Mandinkoolu ka wo ke le, bari bii a maŋ soto because association maŋ soto. Society maŋ soto, Mandinka society maŋ soto, Mandinka association soto, Mandinka kambeŋ kafuta keeriŋ Mandinka kundaa. Joolaa kundaa kambeŋ kafuta keeriŋ Joolaa kundaa. Anduŋ atolu ka atolu le Gambia loo de, Mandinkoolu niŋ Joolaa. Ali la siyo be dooyaariŋ, ali la siyo be maloo kono, ali la siyo be dooyaa kono. Komi ŋa a fo ɲaamiŋ, miŋ be keeriŋ Fooɲi bii, niŋ i ye a tara nuŋ Fula saatee loŋ Fooɲi ti bii, wo te ke la jee. Fuloolu le ɲoo moyi le, telefonoo be i bulu, moo wo moo kiliŋ, i ka ɲoo le kumandi. Niŋ kuwo be keeriŋ, i ka ɲoo le kumandi. Mandinka jumaa le soto? A maŋ soto. Anduŋ na ɲiŋ video de, niŋ ali ye a against laa moyi doroŋ, ali a kooma jiibee, Mandinka diŋo loŋ. A be taa ke la Mandinka diŋo le ti. Thank you, Fatou Dabo. Yeah, that's true. Fo ali ye ɲiŋ ke, niŋ ali maŋ ɲiŋ ke, ali be tu la le. Fo ali ye ɲoo moyi, ali ye ɲoo kumandi, ali ye association o dadaa. Every year, ali ka ali la cultural week ke. Ali ye siidoolu invite, i ye naa i fanaŋ ye i la culture tandi, i be a je la Gambia be muru naŋ ŋa ke kaŋ kiliŋo ti. Fatou Dabo ka wo le fo. Anduŋ wo loŋ tooɲaa ti. Ɲiŋ dammaa le be ka Gambia ke la kaŋ kiliŋ ti de. Ɲiŋ maŋ ke tribalism ti. Fuloolu ye fansuŋ association o soto. It's not a tribalism. I ye i la siyo le kanu. I lafita i la siyo le kidimandi la. Sarakuloolu ye fansuŋ association o soto. A maŋ ke tribalism ti, i maŋ ke tribalist. I lafita i la culture le balundi la, i lafita i la siyo le balundi la. Bari Mandinka association maŋ soto. Ali be faa kaŋ ne. Niŋ i ye Mandinkoo la kibiroo je doroŋ, Yusufa Sonko wolu siifaalu ko n kana Mandinka alifaalu le neŋ. I ye finti i ye Mandinka alifaalu neŋ kenseŋ, kulubaliyaa kaŋ. Mandinka diŋolu, audio li ko dammaa le mu. N ko, ɲiŋ siidoolu moo wo moo ye nendiroo ke jee. Niŋ i ye a ɲininkaa, a ka a fo i ye suma yaay Olof la, suma yaay Soose la, suma baay Soose la. I ka wo le moyi. Niŋ Joolaa la a ko, hey, nte faa mu Mandinkoolu ti. Niŋ i ko a ye i be naa ne ka Mandinka, a ko n faa mu Mandinkoolu ti. Niŋ i ko a ye i be naa ne ka Mandinka, a ko n baa mu Mandinkoolu ti, n faa loŋ Joolaa ti. I ka wo dammaa le moyi. Muŋ ne ntolu la problemoo, ntolu Gambe Mandinkoo? Muŋ ne na problemoo, ntolu Gambe Joolaalu niŋ Mandinkoo? Muŋ ne na problemoo? Ali te ɲoo moyi la saayiŋ ba? Bari no problem, ali kana nte la kumoo moyi de. Nte la kumoo, ali tolu kana wo moyi, ali a muta, ali a ke foɲo kenseŋo ti. Comme ali ka a jiibee ɲaameŋ, ali ka a miira ko ɲaamaatoolu be diyaamu. Siniŋ saamoo, ali tolu le bi naa bataa la Gambia kono. Siniŋ saamoo, ali tolu te ke la feŋ ti Gambia kono. Siniŋ saamoo, hani gota fitalaa i te ali tolu ke la wo ti. Because i be a fo la ko Joolaa loŋ ɲiŋ ti, Mandinkoo loŋ ɲiŋ ti, i maŋ lafi, ali kana i ke feŋ ti. Nte le ye ɲiŋ fo ali ye, ali si janta, ali tolu Joolaalu niŋ Mandinkoo, i bi naa kuu ke, hani gota fitalaalu i te ali ke la ali ti. Niŋ i ye a fo, i be a fo la ali ɲinnu tu jee, ɲinnu mu Joolaalu niŋ Mandinkoo, ali ɲinnu tu jee. Ɲinnu te dookuwo ke la mansakunda. Ali siyo bi naa koleyaa la ali faŋo la bankoo kaŋ, ali ye bankoo miŋ loo, ali ye moolu kundi. Hey, wo saatee te Gambia miŋ ye a loŋ ko i be a fo la jaŋ mu fula kundaalu ti. A maŋ possible. Mandinkoolu le ye fuloolu sindi, i ka wo le moyi. Joolaalu le ye Mandinkoolu sindi jaŋ, i ka wo le moyi. Joolaalu le ye Sarakuloolu sindi jaŋ. Mandinkoolu le ye Suruwaalu sindi jaŋ. Mandinkoolu le ye Kasinkoolu sindi jaŋ. Ɲiŋ noŋ tooɲaa ti, niŋ a kuyaata miŋ ye i faŋo faa, ɲiŋ noŋ tooɲaa ti. Suruwaa nene maŋ Mandinka sindi Gambia. Fula nene maŋ Mandinka sindi Gambia. Ntolu le ka i sindi. Bii wo le naa wolu ka i ke bunkuŋo kaŋ. Ali tolu faŋo le ye a tinna. Ali faŋo le ye a tinna. Niŋ i diyaamuta ko, haa, diyaamu Mariama Taranga FMA. I be diyaamu la wo ye noo ɲaadii? Ali tolu le ye a diyandi a bulu, n ko ali tolu le ka a la video share. N ko ali tolu le ka bula a nooma. Ali tolu le ka a empower, ali tolu moo kiliŋolu. Minnu ka a fo ko, haa, Mariama Taranga FM, a be tribalism le dundi kaŋ. Bari ite le ye a support, ite le be a support kaŋ. Fo ite le maŋ tara a faasaa kaŋ? Ite le be a la video tala seeyaa kaŋ. I be a faasaa kaŋ ne, ite le ka a la video juubee, i ka source le dii a la. I ka viewers le dii a la, dimoo ite ye a la video click rek, moo wo moo miŋ ite la friend ti, wo bee ka a kalamuta le ko ite ye a la video friend. Moo bee taa ye bula a nooma. So ite ye power dii a la le, i be a empower kaŋ ne. I diyaamuta i ko a maŋ tara tribal, a ka a la siyo le faasaa. Sii faasaa maŋ ke tribalist. Ka loo i la siyo ye pour i ye a je i ɲanta ka miŋ soto i ye a soto. Wo maŋ ke tribalist. A maŋ ke tribalist. Wo le niŋ ŋa a je moolu ka a kumandi Mariama Taranga FM tribalist loŋ. No, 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 no. A be loo kaŋ a la siyo le. A maŋ ke Gambia diŋo ti. A naata Gambia le. A daa yeleriŋo la a naata Gambia, a ɲaa yeleriŋo la a naata Gambia. A deenaanimaa maŋ naa Gambia. A baa naata, a faa naata, ate faŋo naata naŋ. A maŋ wuluu Gambia. Bari bii Gambia kayitoo be a bulu, tooɲaa. Bii m maŋ a loŋ a naturalize ɲaadii le, a ye Gambia diŋyaa soto de. Bari a keta Gambia diŋo ti le. Bari bii, wo ye kaŋo miŋ soto Gambia, ite Mandinka diŋo miŋ wuluuta Gambia, i faa wuluuta Gambia, i baa wuluuta Gambia, i maama wuluuta Gambia, ite maŋ wo soto jee. Wallahi de, ethnic groups wo maŋ soto saayiŋ de, tribes le be Gambia. Ethnic groups maŋ soto saayiŋ. Tribes le be jee. Mariama Taranga FM, a maŋ tara tribalism la, wallahi. A ka a la siyo le faasaa. A la faa la siyo futa daamiŋ, a be wo le siloo kaŋ. Je, ite ka wo je, i ka a ye wo bula jee. A be sii fataŋ fansi, a maŋ tara sii fataŋ fansi la. A maŋ ke Mandinka ti. A maŋ ke Suruwaa ti. A mu Fuloolu ti, so a be Fulayaa le faasaa kaŋ, i fanaŋ ye taa ye baŋ i ye i la Mandinkayaa faasaa. Problemoo maŋ baŋ ba? Problemoo maŋ baŋ. Wo le la nte jaŋ, tubaaboo buka jele n na noo coming like I'm a black, you call me nigger. No. N ko m buka a, fo nte le too mu nigger ti? Nte too maŋ ke nigger ti. Nte too mu Shorty le ti, Jammeh. M mu moo fiŋo le ti. So niŋ tubaaboo ko i mu miŋ ti, niŋ i ko i mu miŋ wo ti, i kamfaata wo to, ite maŋ ke wo ti. So Fuloo loŋ a ti, a te kamfaa la wo la. A be Fulayaa le faasaa la. Mandinkoo le ti. Niŋ i ko i Mandinkoo ti, proud, a fo haa, m mu Mandinkoo le ti, muŋ ne keta? Komi niŋ i ko Kiyankoo, ite bota Kiyaŋ ne, a ko haa, m bota Kiyaŋ ne, muŋ ne mu? Fo muŋ ne mu? Waraŋ Badibunko. Haa, m bota Badibu le, muŋ ne mu? Wo time faŋo Badibunkoolu ka proud Badibunkayaa la, bari bii Badibunkoolu faŋo buka proud Badibunkayaa la. Bii Badibunkoolu faŋo buka proud Badibunka. Wo time niŋ i ko Badibunko, i bota mintoo le, Badibu, a ko m bota Badibu le, muŋ ne mu? Fo muŋ ne mu? Bari bii fo i buka wo moyi bii. A bee fandooyaa doroŋ, fandooyaa doroŋ, fandooyaa doroŋ. Mandinkoo lafita fandooyaa la baake. Mandinkoo lafita ka a faŋo bula moo bulu baake. Ali wo faliŋ nak. Niŋ ali maŋ wo faliŋ, kuu be ke la ali la Gambia bankoo kaŋ. Baadiŋolu, m be daŋ na le jaŋ ne, ntolu la jaŋ subaa saloo ka naa sii, ŋa taa subaa prepare, ŋa naa subaa sali, ŋa naa laa. Bari ɲiŋ nak, n naata puru ka diyaamu doroŋ, baadiŋ Mandinkoolu niŋ baadiŋ Joolaalu, ali a faŋo je, a maŋ ke nendiri ti. Ali ɲoo moyi, a maŋ ke nendiri ti. Ali ali la associationo loo, puru ali ye ali la siyo faasaa, a maŋ ke tribalist ti. Sii doolu be i la siyo faasaa kaŋ. Muŋ na alitolu ka sila ka ali la siyo faasaa? Niŋ i ye a moyi bii moo bee be a fo la Mariama Taraŋ ŋa feŋ, Mariama Taraŋ, a be a la siyo le faasaa kaŋ. And a la right loŋ. You cannot stop that. You cannot take that from her. A taa loŋ wo ti, a la siyo loŋ. A maŋ tara tribalism la. Niŋ ite fanaŋ ye i loota i la Mandinkayaa kaŋ, i ye a try, i ye i la FMO yele, i ka Mandinka kumoo fo jee, i ka Mandinkoolu kumandi puru i ye ke kiliŋo ti. Moo wo moo ko i mu tribalism ti, woto wolu maŋ tribalism soŋ, because i lafita i la siyo ye ke kiliŋo ti, kaŋo ye ke kiliŋo ti. But wo Mandinka radio maŋ soto Gambia faŋ kono bii tiloo la, miŋ ka Mandinkoolu kumandi, ali naa, i ye Mandinkoolu dammaa kumandi jee. Ko Teranga FM, fo i buka fuloolu dammaa le kumandi jee? I ka fula programoo dammaa le ke Teranga FM. Ali fanaŋ ye Mandinka FM yele, ali ka Mandinka programoo dammaa ke jee, ali kana sii doo la programme ke jee. Ali ye ali faŋo promote. A maŋ ke tribalist ti. Ali ka ɲaŋ ali faŋolu la. Ali ka ɲaŋ ali faŋolu la. Mariama Teranga FM maŋ ke tribalist ti de. A ɲaŋta a siyo la, ite Mandinka diŋo fanaŋ, ɲaŋ i la siyo la baŋ. Mandinka FM yele. Mandinka programoo dammaa ka ke jee, sii doo la kuma kana fo jee. Mandinka kaŋo dammaa ye fo jee, Mandinka kuwo dammaa ye ke jee. Kandoo kana fo wo dulaa to. Ali ye Mandinkoolu kumandi puru i ye ke kiliŋo ti, Gambia Mandinkoolu kumandi puru i ye ke kiliŋo. Ali ye a je i faata soto la baŋ. Bari bii niŋ i ko Mariama, i ka a fo, haa, kodoo maŋ soto, kodoo te soto la, moo te ali sponsor la. Ali ali faŋo sponsor. Moo te ali sponsor la jaŋ de, ka a fo ko haa ŋa kafoolu loo, ali ŋa ko, no. Every month, transfer, hani transfer, ali ka a ke jee. I ye naa faata, ali be 1 million soto la. Mandinkoo miŋ be Gambia. Every month, waraŋ keesoo miŋ be jee, moo wo moo ka transfer ke jee, transfer. Niŋ i ye faata, ali be 1 million soto la. Moo te ali maakoyi la jaŋ ka a fo, haa, Mandinkoolu be ali ali buloo. No, Mark, tooɲaa loŋ de. Me too, I feel very sorry for Mandinkas in Gambia. Ali be bataa ke la, ali sii jaŋ to, ali ka n na kumoo moyi, ali ka a miira kenseŋ na. Ali be kuu bee laa la ali kaŋ Gambia. Wallahi, billahi, tallahi. Hani i faŋo la suwo kono, i bi naa i ka i fintindi jee. I te kuu noo la jee. I faŋo la suwo kono, i be daamiŋ. I be a fo la i tenteŋ jaŋ ti. Anduŋ a diyaata, a kuyaata, a te ke la i yaa ti. Niŋ i ye ali la diyaamoo moyi Mandinka alifaa neŋo, ali ye wo le noo. Niŋ i ye Mandinkoo la kibiroo je, a ka Mandinka doo le kele. Niŋ i ye Mandinkoo la fatiyaa je, a be fatiyaa kaŋ, Mandinkoo buka fatiyaa sii doo kaŋ Gambia saayiŋ bii tiloo. Mandinkoo la fatiyaa, a niŋ Mandinka doo le be ɲoo la. N ko i ko sooma niŋ i be a moyi la moo be sooti naŋ ka about this video. A background o check baŋ. Mandinka diŋo loŋ. A be ke la Mandinka diŋo le ti. I ka n taa i ka use puru ŋa ɲoo attack. I ka n taa i ka use puru ŋa ɲoo neŋ. I ka n taa i ka use because i ye a loŋ ko ntolu mu faloolu le ti, ntolu maŋ futa. Ntolu mu toolewolu le ti, ntolu maŋ futa. I ye wo loŋ. Ntolu mu kibirimoolu le ti. I ye wo loŋ. Adama Barrow la nooma jiibee, minnu bee Lawyer Darboe neŋ, i bee Mandinka. I bee Mandinka. So Mandinkoolu, fo ali ye ali fansuŋ radio loo ko Teranga FM be ɲaamiŋ. Ko Teranga FM be ɲaamiŋ. A jiibee minnu bee Lawyer Darboe neŋ. Maimuna Ceesay Darboe wolu loŋ baŋ. Dou Sanno wolu loŋ baŋ. Lamin Cham wolu loŋ baŋ. Moo wo moo be Barrow nooma, moo wo moo kuma jawoo fo Lawyer Darboe ma. A bee Fatoumata Jawara. I bee Mandinka diŋ. I bee Mandinka diŋ. Ali a fo n ye jumaa loŋ fuloo ti jee, jumaa loŋ sarakuloo ti jee. A maŋ possible. I bee, moo wo moo kuma jawoo fo Lawyer Darboe ma, Barrow nooma, a bee Mandinka diŋ. Tima la waatoo. Mark, i lafita join na le. Okay, but Mark, i be finti la le, i duŋ naŋ koteŋ, because i ko a fail ta le, m maŋ a loŋ muŋ ne keta. Yaa, saa ko n si pin. Finti naŋ baŋ, i ye duŋ naŋ koteŋ baŋ. Kabiriŋ Musa join ta jaŋ wo, m maŋ a loŋ muŋ ne keta. Okay, okay, saayiŋ i ye a taa le saayiŋ. Okay, good. Hello. Sadi Jammeh. Yes. Musoolu la Maak. I apologize. Musoolu la ambassador, n faŋo fele wo. M be n na picture ɲiŋ be black ndi la foloo, you know. No problem, no problem, no problem, no problem. Yeah. Soti, no, bii i be diyaamu kaŋ, i be kumoo meŋ fo kaŋ, i ka a bii n sondomoo le kono. Ŋa diyaamoo bula le for sometimes nak, bari bii n ko fo ŋa si join i kaŋ, because i be kumoo meŋ fo kaŋ. This is a plain fact. Ɲiŋ a brutal truth. I be wo le fo kaŋ Mandinka diŋo le. Niŋ i ye ɲiŋ fo, doolu be a fo la i mu tribalist le. Bari, i ye a loŋ, meŋ mu balafaa faŋo ti wo bankoo kaŋ, Soti, Mandinkoolu la kuwo. Niŋ i ye a jiibee, i ka ɲiŋ kumoo meŋ bee fo teŋ, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ɲiŋ na ɲiŋ Mandinkoolu la lonnaa meŋ be Gambia kono, a sii la lonnaa ti jee. A diina ɲaatonkoo le wo, a tubaabu karaŋo le wo. Bari i ka a je wolu na, wo Mandinka diŋolu le ka naa sii ka i la diina ɲaatonkoolu ka bula de ka i bee neŋ. Ɲaa be ɲaama, i dammaalu be kele la doroŋ. I nene te a je la. Ɲiŋ Senegalese, ɲiŋ moo fuuriŋ baa kataŋo bota naŋ Senegal, a jiibee baŋ i ka a ke Gambia kono ɲaameŋ. N faŋo la lonnaalu, na diina moolu niŋ i bota jaŋ i taata Senegal kono, Senegaleseolu ka i worship le. Bun i ye a jiibee fo Senegaleseolu lafita a ke la Senegalese diŋo ti. I lafita a yelemandi la ka a ke suruwaa faŋo ti. N ko i ye a ke a ti le, fo i maŋ a je ko Bunjay yaa itolu le taa mu jee ti. I ye a ke a ti le ko, i ko Senegalese loŋ. I ko Bunjay bota Senegal le, itolu ye wo le fo. Senegalese, i ko Senegalese loŋ. I maŋ naa dawo faŋo la, i ye a ke suruwaa le ti ko jeŋ ne mu a kontoŋo ti. Haa, jeŋ, waatoo itolu maŋ a loŋ. Yeah. Bari, ndeysaan, a balafaa, sorry, wallahi, i ye meŋ fo tooɲaa le, i be naa je la time will come. I be naa loo la. I be Mandinkoo bondi la a la suwo kono, a be start le ne faŋ. Kombo South la ɲiŋ bankoo bee jiibee. Ŋa a je le Fatou Sibulla noo. Fatou Dabo, wo kumaasita le kabiriŋ muntu, ite le maŋ a kalamuta doroŋ. I ka Mandinkoolu la koridaa taa i bulu by force. Wo kumaasita. I be a taa la i bulu by force. I be i la lanoo taa la by force. Bii minister meŋ loota, i ye n diyaamu kaŋo meŋ fo teŋ, niŋ Mandinka minister laa fo bankoo kaŋ, denuŋ ŋa ɲiŋ saŋo biliyee faŋo bee jiita naŋ. Ŋa ɲiŋ saŋo bee. Anduŋ, it is very sad. I ka Mandinkoo use. A ka kata siidoo la ka a ɲiŋ Mandinkoo kele. Niŋ wolu succeed naa wo Mandinkoo faŋo damfu i ye i daa bondi jee. A jiibee baŋ meŋ be nendiroo ke ɲiŋ waatiŋ kono. Mennu ka loo ka Mandinkoolu neŋ, i ye muŋ ne ke i la, i ye muŋ place le soto? Hani feŋ, i maŋ feŋ dii i la. I ye i ɲaa kaasi i la. And then the most funniest thing is, siyolu le ka naa loo, i ka naa loo siyolu mennu daa la. I ka i use against Mandinkas. Wolu le niŋ Mandinkoolu ye connectionoo soto than any of these tribes. For example, Joolaalu. Joolaalu. I ka loo Joolaalu kooma because i ye a loŋ ne ko Joolaa niŋ Mandinkoo siyaa different almost everything in that society. Joolaa ka a la wataadoo bayi le. Joolaa ka keloo ke le ka tooɲaa sabatindi. Joolaa, I mean, i ye ɲoo buuɲaa le, i la keebaalu buuɲaa le. Bari i ka muŋ ne ke silaŋ? I ka a je le ko ɲiŋ moo fuloolu, niŋ moo fuloolu kambenta wo bankoo kaŋ doroŋ, ntolu sulata meŋ na wo bankoo kaŋ, n te a soto la. So i ka loo Mandinkoolu niŋ Joolaalu teema, i ka ɲoo sukusuku, i ka Joolaalu use, i ka back niŋ wolu kooma la, itolu puru itolu be meŋ soto la mansakunda kono i ye a soto, i naa Joolaalu ɲiŋ damfu, i ye Mandinkoolu damfu, i ye i fintindi jee. Niŋ unity sotota ɲiŋ sii fuloolu teema wo Gambia, billahi, wallahi, tallahi, wo bankoo waa. Jutunaa be baŋ na jee le. Bari Mandinkoolu be a regret la for the rest of their life. Wallahi. M maŋ a loŋ ŋa muŋ ne ke Ala la. A maŋ jamfa de, sambi doroŋ. M maŋ a loŋ ŋa muŋ ne ke Ala la. Nte sometimes nte ka siija, niŋ ŋa moo doolu la commentsolu jiibee. Ŋa moo doolu maaɲaalu jiibee, ŋa naa muru koteŋ ŋa n ɲoŋ Mandinka diŋolu jiibee. Waati meŋ ntolu be diyaamu kaŋ, moolu ka, i ka ntolu, Mandinka diŋolu faŋo ka ntolu, i ka m block. Because, you know, they go against with other people. Bii wolu le ka naa loŋ koteŋ ka itolu faŋolu neŋ. It's very sad. Very, very sad. Niŋ ali bara diyaamu la leader. Ahmed Jite jiibee baŋ. Isa, Musa Ahmed Jite niŋ Demba Sabally laa baŋ. I ye agriculture ministry taa, i ye a cika, i ye a dii Ahmed Jite faŋo la. Wo le ye fisa i ye a cika, i ye a dii Demba Sabally la. Miŋ maŋ karaŋ, a ka miŋ fo ko miŋ ne be a bulu, wo te a bulu, nurse loŋ, nurse assistant loŋ. Demba Sabally ti America. I ka a fo a ye le fo LPN loŋ baŋ America. Ntolu la jaŋ under Hotista. Demba Sabally mu wo le ti, a taata a faŋ ke doctor ti Gambia, i laata. Ahmed Jite fele, i ye a use, i ye a use, i ye a use, fo i pareeta. Barrow niŋ Fatoumata Bah, i ye a loŋ Ama Giita maŋ muŋ ne understand. Barrow niŋ Fatoumata Bah le ye complot ke, i be ate bayi la ɲaadii le, i be miŋ ne ke la fo ate, i ye ɲina ate la kuwo la, i be miŋ ne ke la fo i ye palaasoo dii la ate la, i be miŋ ne ke la fo i niŋ ate kuyaa. Barrow niŋ Fatoumata Bah Barrow, wolu le fenkoo ke, complot ke. I ye ate paaki, ate maŋ a kalamuta. President la musoo. Exactly. N be similar story fanaŋ fo la. I ye central bank je le nuŋ. Central bank la governor, deputy governor, maa loŋ fo another assistant deputy governor lem baŋ. A bee mu Mandinkoolu le ti. I ye ɲoo kele jee, i ye ɲoo kele jee, i ye ɲoo kele jee, i ye ɲoo kele jee. I ye a loŋ muŋ ne bi naa labaŋ na saayiŋ teŋ? I maŋ a je i ye deputy governor ɲiŋ appoint. Another assistant deputy governor. Wo the third in command in central bank in the next 6 or 1 year, wo le be ke la governor ti wo dulaa to. Jumaa la best friend mu ti? Fatoumata Bah Barrow, comme exactly i ka a fo ɲaameŋ teŋ. Mandinkoolu dammaa le ye ɲoo kele jee, i ye ɲoo expose jee. I ye kuwolu taa, i ye allegationolu landi moolu la. Ɲiŋ moolu ka naa, mennu ye a loŋ ko i be jee, i maŋ lafi wo ye tara ɲaatonkayaa la jee. I ka informationo dii, i ka a dii n na Mandinka diŋolu la online bloggersolu la, n na online diyaamulaalu la. Wolu ka taa koto ka ɲiŋ Mandinka central bank moolu taa ka kuma baa fo i ye meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. This is exactly what is happening. A jiibee meŋ ke, meŋ be happen kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ at police IG. I ye allegation baa kataŋo fintindi ne, police IG daa bulandi jee. Nte niŋ police IG, nte ka wolu maajani. Bari i ye a jiibee i ye meŋ ke jee, 1 million dollars kuwo ɲiŋ, a maŋ ke tooɲaa ti. Because i ye a je le ko Adama Barrow ye ɲiŋ minister meŋ boot out, a si ke noo investigationolu be loo la jee. Anduŋ niŋ wo loota jee, niŋ a ye ɲiŋ Mandinka IG tara ɲaato, a ko ɲiŋ maybe be a forward la. Bari saayiŋ i maŋ a jiibee allegation naata la puru ka IG ɲiŋ faliŋ. Another deputy chief of IG, whatever. Bari fo n maŋ a fo a ye baŋ? N maŋ a fo a ye baŋ? Ŋa a fo a ye. That's it. Ŋa a fo a ye le, a be tooleeyaa la jaŋ, a be moolu attack la, a be kuma baalu sefe la. Bari nte ɲiŋ moolu niŋ kuu keta, nte te balafaa la. Moolu ye a fo i ye le. It is sad. Comme n ka Mandinkoolu la balafaa. I la situationo be ɲaameŋ saayiŋ. I faŋo keta i faŋo la worst enemy ti. Wallahi. They use the Mandinkas. A maŋ ke ko i maŋ londoo soto. They have the competent individual. Niŋ i naata a jiibee ɲiŋ all this, ɲiŋ problem faŋo bee be keriŋ mansakundaa kono. Moolu ka ɲiŋ falsified documentsolu meŋ naati ne ka naa dookuwo la jee. Niŋ i ye a je Gambia be fail kaŋ because i ka meŋ fo ko qualification be i bulu a te i buloo kono. A te i bulu hani. No. So ɲiŋ ne be bankoo bee tiɲaa kaŋ. By the way, keep it up nak. Keep it up. N ka niŋ na time jaŋ baake, continue na diamoo. Thank you so much. Tima ko a happy tala, a ye la voice moyi. Yeah, man. Thank you so much, man, you know. Yeah. Aniŋ Oske fanaŋ, Oske Usman fanaŋ be kontoŋ kaŋ. Yeah, man. Thank you. Thank you, Mark. A baraka baake, a baraka. N baadiŋolu, wo lemu Mark Janneh ti Germany. Bii wo Germanykoolu dammaa le be call la. Thank you very much, Oske. Ntolu lemu faŋo la victimolu ti, victim of our own selves. Ntolu Mandinkoolu. Ali ŋa faliŋ. Ali ŋa ɲoo moyi baŋ. Mandinkoo dammaa le ka tara ɲoo keloo la. A jiibee baŋ. Lamin Tunkara, ŋa kibaaroo miŋ fanaŋ soto. Lamin Tunkara, wo lemu Gambia government, Gamtel la boss ti. Bari bii, a ɲoŋ Mandinka diŋo, miŋ ye a loŋ ko, a niŋ wo le denta baa niŋ faa la, a ka wo le kele, ka wo bondi treasury, ka wo samba palaasi doo to, puru ka wo la haajoo tiɲaa doroŋ. Siniŋ saamoo m bi naa miŋ ne moyi la, m bi naa moyi la i ye wo bayi. Tima, n baamaa kontoŋ mu Kamara le ti. N faamaa kontoŋ mu Jammeh le ti. N faŋo kontoŋ mu Jammeh ti. So, ŋa wo le taa, Jammeh Kamara. Ŋa n baamaa kontoŋo le taa saayiŋ. N too mu Jammeh le ti, n kontoŋ mu Kamara le ti. Tima, n bula waay. N baamaa kontoŋ ŋa wo le taa, Jammeh Kamara. N baamaa kontoŋ mu Kamara le ti. Yeah. Ali a jiibee de, Mandinka diŋo, miŋ ye a loŋ ko, ate lemu Gamtel la boss ti. A faŋo Mandinka diŋ baa niŋ faa kiliŋo de. A ka wo le taa, because i ko wo mu BB Darboe diŋo le ti. Wo niŋ UDP connect le. Lamin Tunkara, i ye wo taa, i ka wo faliŋ. I ye wo bondi treasury, wo lemu treasury la fo boss ti baŋ, manager ti baŋ. I ko i ka wo bondi wo treasury to Gamtel, i ye wo samba dulaa doo to. I be wo la, puru ka wo frustrate. I be wo bondi la jee ɲaadii? Mandinka diŋolu be ɲoo kele kaŋ doroŋ. Mandinka diŋ kendeŋo, i ka wolu le landi, i ka wolu le bulandi ɲoo kono. M be ɲoo kele kaŋ dookuwo dulaalu to, siloolu kaŋ, jaameŋolu kono. I be n dundi kaŋ ɲoo la doroŋ, m be ɲoo kuŋo busa la doroŋ. Ali te i je la baŋ, baadiŋ Gambia Mandinkoolu? Ali te ali ɲaa yele la baŋ, baadiŋ Mandinkoolu? Muŋ ne mu ali la problemoo ti? Muŋ ne mu alitolu ba Gambia Mandinkoolu, muŋ ne ali la problème, ali niŋ Joolaalu, muŋ ne mu ali la problemoo ti? Joolaalu niŋ Mandinkoolu, fo ali ye ali ɲaalu yele, a maŋ ke nendiroo ti. Niŋ a tara miŋ ye a je ko nentiroolu ye hakkoo boyindi n ɲe. Bari m maŋ tara puru ka a kaŋ nendiri kuu la. Fo ali ye ali ɲaa yele, ali ye ɲoo muta. Ali ye ali ɲaa yele, ali ye ali la associationoo loo. Ali ye a kumaasi ka ɲoo la kumoo moyi. Ali ye a kumaasi ka ɲoo faasaa. Luŋ bi naa Gambia, n ka ɲiŋ fo ali ye, luŋ bi naa. N bi naa sii la jaŋ ne n ka a fo ali ye, luŋ bi naa, ŋa ɲiŋ fo ali ye, a naata a fen. Ali tolu le sii jaŋ doroŋ, ali ye tu daayeloo la jaŋ doroŋ. Ali a juubee. Ɲiŋ, ali ka bula ɲiŋ bindiŋo miŋ nooma, i ka a fo miŋ ye Mariama Taranga FM. Mariama Taranga FM, ali a la Facebook page-o juubee. Jumaa le ka a la feŋolu seeyaa? Fuloolu dammaa. Fuloolu dammaa le ka a faasaa. Bari bii nte fele jaŋ, i be Mandinkoolu moyi la, ɲiŋ dindiŋo a maŋ kuluu, a buka a la programme-o teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Mandinkoo le be a ke la. Bari Mariama Taranga FM, a be fuloyaa faasaa kaŋ, fuloolu, bii niŋ i taata Mariama Taranga, niŋ a be Taranga. Fo Guinée. A la video ka tara seeyaariŋ ne fo Guinée. Guinée, i ka a tune le, i ka a lamoyi niŋ a be live la. Niŋ a be Taranga FM live. Bari Tima ka tara jaŋ ne, Tima la so, a ka miŋ ke Jana Tondi. Tima la FM faŋo Tondi. Tima ka tara FM jaŋ ne de. A ka tara Mandinka programme la jaŋ. Tima ka tara Mandinka programme la FM. Moo jelu le ka tara jee? Moo 50, moo 80, moo 81, a banta. Niŋ a maŋ tara politique diyaamu la, waraŋ a maŋ tara moo respond kaŋ, moo buka Tima promote. I buka Mandinka diŋ je miŋ ka taa, i ye a fo ko ɲiŋ na programme faŋo maŋ diyaa. A be Mandi Paradise, thank you. Tima ka tara Paradise FM la, ka tara Mandinkayaa faasaa kaŋ jee. A ka tara Mandinkayaa promote kaŋ jee. Mandinka diŋolu, moo 50 le ka tara jee, moo 10, moo 20, moo 35. Moo buka, bari Mariama Taranga FM, niŋ i dunta a la Facebook Live, ay Taranga FM, maa le ka a fo a ye Fula Hour loŋ baŋ. Fula Hour. Niŋ, komi Tima ka miŋ soto Paradise, Culture Hour. Ɲiŋ fanaŋ ka wo le soto Jana Taranga FM. Bari fo Guinée de, Labe, Guinée, Labe, Guinée Conakry, Guinée Bissau, Sierra Leone, fuloolu be daa wo daa, i ka ɲoo le call, i ye a fo ko Mariama be, Mariama be. Niŋ i dunta wo la feŋo, i ka a je le one comma something, wo le ka tara a juubee kaŋ. Five point something K, wo le ka tara a juubee kaŋ. A be fula programmeolu ke la, a be fula kuwolu promote la, a be Gambia fuloolu dandi kaŋ. Bari Tima ka tara Paradise FM, jumaa le ka a lamoyi jaŋ? Jumaa le ka a la video share? Hani moo kiliŋ. Bari niŋ a tara a be UDP diyaamoo la, a si 2K faŋo soto, no problem. Niŋ a tara a wulita ka Adama Barrow le attack, moo bee si a la video share. A si taa fo 1K faŋ. Bari i ye wuli i ko i ka Mandinkayaa le faŋo faasaa. A ka tara Paradise FM le. N ka a je le moo 80 le bi jee, waraŋ moo 50, waraŋ moo 57. Doo bi jee n ka a juubee le fo ŋa a fo n deesa. N na moolu maŋ lafi i faŋo la. Bari Mariama Taranga FM, ali ka a fo miŋ mu, a maŋ ke tribalism ti, a maŋ ke tribalist ti. A la moolu le be a faasaa kaŋ. I ka a faasaa le, i ye semboo dii a la. I ka a defend anywhere. Niŋ mistake, i taata comment wo to, i taata fa, minnu ka comment jee, i ye a loŋ ne n ka miŋ fo jaŋ. I comment Mariama la, i ko a ye tribalism la. Fuloolu bee le ka ɲapi i kaŋ. I bee le ka ɲapi i kaŋ. And the right loŋ, itelu taata jee, i ye i boyi i kaŋ. Bari bii Tima la cultural time in Paradise, jumaa le ka a juubee? Nobody. Nobody. Moo bee ye i faŋo jamfandi, bii a be musicoo la, a maŋ tara politique kuu la. Hey, politikoo banta le. Ali ali la siyo naafee, ali ye laa ɲoo kaŋ, ali ye ɲoo maakoyi, Mandinkoolu. Ali ali la siyo naafee, ali ye ɲoo maakoyi, ali ye ɲoo faasaa. Tribalist teŋ. Mariama Taranga FM maŋ ke tribalist ti. A ka a la siyo le faasaa, nte ka a support le. Nte niŋ ŋa moo je i ka ɲaŋ i la siyo la, i ka i la siyo promote, a ka diyaa n ɲe le. I la kuwo ka n kontaani le. Moo je a ka a la Cultural Man juubee jaŋ baŋ. Cultural Man miŋ be n na Sweden jaŋ. Cultural Man. A ka tara a la Mandinka programmeolu la jaŋ ne. Jumaa le ka a la video share? Kiliŋ kiliŋ. Kiliŋ kiliŋ. Niŋ i ye a juubee faŋ, Souleymane Cissé. Doolu ka a juubee faŋ, i ye a fo, ɲiŋ keebaa baa, a maŋ tara dookuu faŋo la Sweden. I ka doolu moyi i ka wo faŋo fo. A maŋ tara dookuu la Sweden. I ka wo moyi. I ka wo moyi, i ka a moyi ko a maŋ tara dookuu faŋo la Sweden. Souleymane, a la video i ka a je faŋ, moolu ka a je, ɲiŋ kuntaa la, ɲiŋ keebaa baa ka tu doŋo la Facebook. Ɲiŋ keebaa baa ka tu music play la Facebook. Ɲiŋ keebaa baa haaji te a la. I ka wo faŋo moyi, Suleiman, the cultural man. A ka tara Facebook live la, moo buka lafi ka duŋ jee faŋ. Mandinkoolu ka juta a la. Mariama Suwa, Baitullahi, i ye a loŋ Baitullahi, niŋ n ko m be wo la kuwo miira la, n te taa la noo. Baitullahi, wo maŋ kendeyaa. Wo maŋ kendeyaa. Wo obsessed le. I ye a loŋ muŋ ne mu obsessed ti? Obsessed mu, Baitullahi mu obsessed le. Obsessed mu kuuraŋo le ti, saasaa loŋ. Niŋ moo miŋ obsessed ta moo la, a buka i bula noo, a maŋ possible. So Baitullahi ŋa wo pack, i ye a loŋ Baitullahi faŋo maŋ a faŋo loŋ, a maŋ a loŋ muŋ moo siifaa la, a maŋ a loŋ muŋ sii loŋ a ti. Baitullahi maŋ ke Joolaa ti. A ka a faŋ ke Joolaa ti by force, bari a maŋ ke Joolaa ti. Niŋ i ye Joolaa ɲininkaa, minnu be Foyi, minnu ye Baitullahi loŋ baake baake, i be a fo la i ye tooɲaa tooɲaa, sooti ka miŋ fo wo loŋ tooɲaa, ɲiŋ maŋ ke, a maŋ ke Joolaa ti. Baitullahi, jumaa le ye Baitullahi loŋ? Muŋ tuma le moolu ye Baitullahi loŋ? Muŋ tuma le Baitullahi lonta after kabiriŋ Yaya Jammeh bota jee? Wo to le Baitullahi, because muŋ ne keta, moolu le ye semboo dii a la. Moolu ka a respond. Ɲiŋ moo siifaalu, i ye a loŋ muŋ ne, moo miŋ obsessed, i buka a respond, i ka i ɲaa le kaasi a la. Ya Oske, Suleiman. Suleiman, moo jamaa buka a la video share. Doolu ka, Mandinka diŋolu faŋ ka naa le i ye a la video juubee, i ye a fo, ah, ɲiŋ kalata ɲiŋ na, kunta ɲiŋ na. Ɲiŋ wo katu ɲiŋ foolish maaɲaalu la. Bari Mariama Teranga FM, a ka tara fula music-o play kaŋ. A ka tara i doŋ kaŋ. Bari i nene maŋ fula moyi ko, ah, ɲiŋ foolish le de. I ka proud, i ka a je i ka a safee jee Pulaar. I ka Pulaar safee jee, i ka feŋo bee safee jee. Ka a promote. A la video ka taa le fo Sudan. Fuloo be daa wo daa, a la video ka futa jee. Teranga FM fuloolu bee le ye wo loŋ. Hani ntolu la jaŋ Sierra Leone fuloolu miŋ be jaŋ, i ka a fo le Teranga FM Gambia, i ka a fo le na Sweden jaŋ. Because i ye a loŋ Sierra Leone fuloolu minnu faŋo be Sierra Leone, i ye a loŋ ne ko Teranga FM be Gambia le, miŋ ka fulayaa promote. A maŋ soto fula saatee to. Mariama FM ka miŋ ke, Mariama Teranga FM, a ka miŋ ke Gambia, fula saatee maŋ a soto duniyaa kono. No, fula radio te duniyaa kono, fula live TV te, ate daa a soto, ate dammaa kiliŋ. Fuloolu bee ka ate le juubee. Mandinkoolu, ali ye a soto muntolu to? A maŋ soto. Miŋ ye a commencé, ali faŋolu ka a je, alitolu Mandinka diŋolu faŋolu ka a maarii jindi duuma. Mandinka diŋolu, Gambia Mandinko, no, Gambia Mandinko, ali la kuwo koleyaata. Bari niŋ ali maŋ wuli, ali be siinoo miŋ na. Alitolu niŋ ali Joolaalu, niŋ ali maŋ wuli, ali be siinoo miŋ na. Ali be turu tumbuŋ na le. Ali ye a loŋ i ka a fo miŋ ye turu tumbuŋ. Wo le be ke la ali la Gambia bankoo kaŋ. Ali sii jaŋ doroŋ, ali ye ali daa yele jaŋ rek. Maŋ tara tribalism, ɲiŋ maŋ ke, ka i la siyo kanu, a maŋ ke tribalist ti. Ka i la culture balundi, a maŋ ke tribalist ti. Janko i kana tribal doolu taa i ka i neŋ, i ka kumoolu fo i ye. Wo maŋ, niŋ i ye wo ke doroŋ wo lemu tribalist. Bari i maŋ i neŋ, i maŋ i kajafi, i ye i respect. Wo maŋ ke, i ye i la siyo balundi, wo maŋ ke tribalist. Mariama FM, a nene maŋ a daa yele ko Mandinkoolu ɲiŋ, n ka Mandinkoolu le je ka taa jee ka a fo a ye ko ite tribalist. Ate maŋ tribalist, ite miŋ ye safeeroo ke ka a fo a ye ko ite tribalist. Ite le faŋo tribalist. Je, a be fulayaa promote kaŋ. A be fula kaŋo fo kaŋ, wo lemu a la kaŋo ti, wo lemu a la siyo ti. I ka a attack. Niŋ ite mu Mandinka diŋ kendoo ti, i fanaŋ ye taa i la radio yele. I ka Mandinkayaa promote jee. I ka Mandinkayaa faasaa jee. Wo maŋ ke tribalist ti. Bawo aniŋ Mariama Teranga FM, a nene maŋ a daa yele ko Mandinka nii, Mandinka naa, Mandinka nii, dañoo def Mandinka nii, dañoo def Mandinka naa. A nene maŋ a fo a la programme to. Wo to a maŋ ke tribalist. You cannot call her as a tribalist. Bari i ka Mandinkoolu doolu je ka taa jee ka a attack, i ka boyi a kaŋ. A be a la siyo promote kaŋ. A maŋ i neŋ, a maŋ i too fo, a maŋ Mandinka gaaruwaalle. I ko tribalist wo lemu. How is she a tribalist? You are the biggest tribal. She's promoting herself. Promote yourself. Promote your culture. Bii i ka Mandinka diŋo faŋo je, i ye a kontoŋ, a ka a maŋ Mandinka kaŋo faŋo moyi. Alitolu loŋ jumaa? Banku domoo, ali be wo ke la le de, Gambia kono jaŋ. Alitolu Gambia Mandinkoolu, ali si je. Ali be bankoo domo la sambi, a te mee la faŋ. Niŋ ɲinnu ye i la dulaalu bee soroŋ, ali ka ɲiŋ buuroo miŋ kumboo tenteŋ. Alitolu le sii jaŋ doroŋ. Alitolu le sii jaŋ, alitolu kumboo la tenteŋ. Wallaahi, luŋ bi naa ali be bankoo domo la le. Luŋ bi naa, ali be bankoo domo la. Gambia, niŋ i ye problem, Mandinkoolu le be ɲoo la. Mandinkoolu le be ɲoo la. Ɲoo baaneŋo, Mandinkoolu le be ɲoo la. Ɲoo tiɲaa, Mandinkoolu le be ɲoo la. Ɲoo bayindoo, Mandinkoolu le be ɲoo la. Ka ɲoo la haajoo tiɲaa dookuu dulaa to, Mandinkoolu dammaa le be a la. Ali a juubee, tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Bii, Fula diŋo le fintita a ye siyolu bee attack Gambia. Fuloo le fintita a ye a attack. Fuloo. Fuloo le fintita a ye a attack de. Fula diŋo. Wo le ye problemoo ke. Bari Fula diŋo le fintita a ka a ko i ye miŋ ke a maŋ beteyaa. Bari tooɲaa, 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 ntolu la Mandinka minister, i ka mistakeoo ke jaŋ ne, comme Lamin Samate, Doctor Samate. Jumaa le ka a neŋ? Mandinka diŋolu. Jumaa le ka a fo ali a bayi, ali a bayi? Mandinka diŋolu. Ali ɲaa, bii Demba Sabali, ali ɲaa ye Fula jumaa je miŋ ko ali a bayi? Ali ɲaa ye Fula jumaa je miŋ ko ali a bayi? Hamat Bah, a ka loo jaŋ ne a ye kumoo bee fo. Hamat Bah, a ɲanta ka bayi. Ali nene ɲaa ye Fula jumaa je miŋ finta ko ali a bayi? A maŋ possible. Ibrahima Silla, Mandinka diŋolu le ka finti ka a fo ali maa ye a bayi, ali maa ye a la dookuwo tiɲaa. Mandinka diŋolu. Mandinka diŋolu le ka a fo ali maa Ibrahima Silla ye dookuwo tiɲaa. A maŋ feŋ ke. Mandinka diŋolu le ka lafi i ye a la palaasoo taa a bulu, i ye a bayi. Mandinka diŋolu le soke solo ka ko Ibrahima Silla be a bayi la. Mandinka diŋolu, wolu le soke solo ke jaŋ ko Ibrahima Silla be a bayi la. Mandinka diŋolu, wolu le soke solo ke ko, Keba, a tondi, Lamin Samate, a ɲanta ka taa le, a ɲanta ka a bayi le. Mandinka diŋolu. Bari bii Fula diŋo fele, a ye nendiroo ke, i te a bayi la. Fula maŋ finti ko ali a bayi, ali a bayi, ali a bayi, hani. Niŋ a tara nuŋ Samate le ye ɲiŋ ke nuŋ, niŋ a tara nuŋ Ibrahima Silla le ye ɲiŋ ke nuŋ, tonduŋ bii ntolu bee be Facebook, ali a bayi, ali a bayi, a ɲanta ka bayi, a ɲanta ka bayi. Ntolu Mandinka diŋolu, ntolu le be a semboo ke la, a sembemaa bee, bayi sembemaa bee be bo la ntolu le Mandinka diŋolu le bulu. N faŋo diŋolu, n ko, ŋa i la haajoo tiɲaa. Mandinkoolu ka lafi ka ɲoo la haajoo tiɲaa. Palam! Bii niŋ Ibrahima Silla le ye ɲiŋ ke nuŋ, tonduŋ Mandinka diŋolu be faariŋ Facebook. Pala, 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 pala. I be a fo la ali a bayi, ali a bayi, ali a bayi, ali a bayi. Niŋ Samate le ye ɲiŋ ke nuŋ, Mandinka diŋolu be tara ali a bayi, ali a bayi, ali a bayi. A ɲanta ka bayi le, a ɲanta ka bayi le. Because muŋ ne mu, m maŋ lafi ɲoo la kayiroo la. Ntolu Mandinkoolu, hey, fo ŋa ɲoo faasaa. Niŋ tara ntolu Mandinkoolu ka Samate faasaa, n ka Ibrahima Silla faasaa, m be i la mind change la le. I be a je la ko, he, ntolu niŋ n taata kuu, Adama te m bayi la noo, hani a ye m bayi, n na moolu be loo la n ɲe le. Fo alitolu maŋ wo loŋ baŋ? Niŋ n ka i faasaa, hani i ye kuriyaa ke, ŋa i faasaa, because Hamat Bah ka kuriyaa le ke. Ali nene maŋ Fula moyi a ye finti a ka Hamat Bah le kajafi. Hamat Bah, a ka kuriyaa le ke. Ali nene maŋ Fula moyi a ka finti a ka Hamat Bah le kajafi, puru i ye a bayi. So, wo le la Hamat Bah ye fit soto ko, niŋ Barrow ye nte maa, Fuloolu bee be bo la a nooma le. Niŋ a tara ntolu fanaŋ ka, n fanaŋ ye a commencé n ka Ibrahima Silla wolu faasaa, n ka fenke wolu faasaa, a tondi, n ka Ibrahima Silla wolu faasaa, n ka Samate wolu faasaa. I be a je la i fanaŋ be semboo soto la. I be a je la ko, m batu ŋa kuu kendoo ke baŋ, n na moolu be n faasaa la. Hani Barrow ye m bayi, n na moolu bee be bo la Barrow nooma. Ali ŋa kambeŋo ke, Mandinkoolu. Ali ŋa kambeŋo ke, Mandinkoolu. Ali ŋa kambeŋo ke. Bii Fuloolu fele, i buka a fo i la moolu bayi de, because of i maŋ tara kuu kiliŋ. No, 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 no. Fula doolu i maŋ lafi Hamat Bah la. Fula doolu maŋ lafi Demba Sabali la. Bari a ye blunder ke, bii Fuloo le fintita ko, ɲiŋ ye miŋ ke, a maŋ ɲaŋ na ka a ke, a maŋ ɲaŋ na ka a fo. A maŋ a fo ali a bayi de. A ko, niŋ a tara ate loŋ president ti bii, Demba Sabali maŋ ɲaŋ na wo palaasoo mara la, a be palaasoo miŋ mara kaŋ. A ko niŋ ate loŋ president ti bii, Demba Sabali maŋ taa wo mara la. N baadiŋ Mandinkoolu, m be daŋ na le jaŋ ne, kuma jamaa le be n daa kono puru ka miŋ diyaamu Mandinkayaa la, m bi naa ɲiŋ programoo soto la koteŋ. Fo ŋa Mandinkoolu kunundi. Nte te diyaamoo stop la de, moo wo moo lafita ye n kumandi tribalist le, i la haajoo loŋ. M maŋ ke tribalist ti, n ka n na siyo le faasaa. M maŋ ke tribalist ti, n lafita n na siyo le a faŋo je. Ali ye bo sadaa daanoo la. N na alimaamoolu ye bondi ɲoo neŋo la. Mandinka alimaamoolu dammaa le ka ɲoo neŋ. Mandinka dindiŋ mereŋ, buu mereŋ, niŋ to Yusufa Sonko wolu, wolu le ka n na alifaalu neŋ, n na alimaamoolu neŋ. Wolu le ka n na alimaamoolu neŋ. Mandinka diŋolu loŋ i ti. Malinke Sonko, thank you very much. Mandinka diŋolu loŋ wolu bee ti. N na brother, welcome. Yes, Tom, i niŋ baara wo. I niŋ baara, a be ɲaadii? I ka i la ɲiŋ kumakaŋo daa, wo dunta n na le, you know. Yeah, tooɲaa loŋ kay. Ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ, you know, ntelu dammaalu teema. Bari a suloo dunta juuna le. And then a meeta Gambia la taarikoo kono baake le. Because Mandinkoolu mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i lafita moo doo la le miŋ tambita i faŋo la. I faŋo la, yeah. I ka lafi moolu la le fo i tambi i faŋo la. Thank you, Oscar. I ye Mandinkoo la luntaŋo maa, i ye Mandinkoo diŋo maa, wo le fisaata i ye Mandinkoo la luntaŋo maa. You understand? I si Mandinkoo diŋo buutee, a te feŋ fo la, bari Mandinkoo la luntaŋo miŋ ye a loŋ ko a jiyaata a fee, a si wakili ka wo maarii defend. Hani ka taa kiitiyo la faŋo, a si lafi ka wo ke just because ka wo maarii defend doroŋ. Because a la luntaŋo le mu, ate le ye wo jiyaa, walla a be sabatiriŋ ate le bulu. So Mandinkoo mu moo betoo le ti, you know, Mandinkoo beteyaata le fo a tambita. You know, a ka munta ko that we are just a victim of our own, you know, circumstances, n na beteyaa, you know, wo le ka moolu ye wo le taa as an advantage. And then, niŋ i naata politikoo fanaŋ la karoo la, you know, because i ye a loŋ ko ntelu le ka active baake politikoo kono. Niŋ Gambia politikoo kono jee, Mandinkoolu le ka bataa jee baake. You know, Mandinkoolu le, they go through a whole lot. You know, miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara bataa kaŋ, i be siiriŋ, i ye kooma siiraŋolu taa. I ka ntelu ɲori le daa la, i ka n ɲori le daa la, m be wo le fo la. I ka n ɲori le to do all what we need to do, then after doroŋ, they just come and use us. And then, because for the fact that we are many too, you know, so saayiŋ i ka miŋ ke, i ka n dammaalu le juubee doroŋ, i ye n kuŋo takindi ɲoo la. So, niŋ ite maŋ ke Mandinkoo ti, ite lafita political agenda push la, for example. And then i ka Mandinkoolu le sutandi faŋo bala minnu ye a loŋ ko i si i use noo to go against other Mandinkos. So, for example, niŋ nte be bota Bakau, for example. And then a political party nte be wo to, aniŋ doo be doo to, and niŋ ntelu be ɲaatonkayaa kaŋ na political party to. But because nte ŋa soti loŋ ne, n niŋ soti kuluta ɲoo kaŋ, you know, n si lafi to the extent ŋa taa soti tiɲaŋ because m be political party miŋ represent kaŋ. You understand? N si taa kuwolu fo sati ye, n si taa kuwolu faŋo fo minnu ye a loŋ ko they are all unnecessary. They are not necessary. So these are some of the things miŋ Mandinkoolu, but a be bo la le, it's gonna take a while, but yes, moolu be jee kaŋ ne, and then anytime we want to organize ourselves, there is a distract. Even look at this Mandinka king or Alhaji, is it Kora Lombang? Alhaji Kora, Mandinka king, yeah. Yeah, every time we want to organize doroŋ, they will bring distraction. Definitely. You know, either i be samba la, i be jiibe la political level, or i be jiibe la either to religious level or anything. Hani na diina. M be kuntu faŋo de. Wo Alhaji Kora Mandinka king. Huh? Yeah. Wo juubee baŋ, wo faŋ keta ɲaadii? Mandinkoolu le faŋo wulita ka a fo ko ɲiŋ maŋ ɲaŋ na soto la. Yeah, ko le fo ye, bari a jiibee miŋ ka wo fo, i be muntoo le. You understand? But because for the fact that ko maybe i niŋ Kora maŋ tara political party kiliŋ, walla maybe i maŋ bo naŋ feŋke kiliŋ. Because ntelu Mandinkoo ye n divide, hani saayiŋ, komi Badibu Mandinkoolu, Ɲoomi Mandinkoolu, Jaara Mandinkoolu, m bee ka la Kombo Mandinkoolu, m bee lafita n faŋo siyandi la ɲoo ti le faŋo. You understand? Instead of being one, we just want to separate ourselves. You understand? These are all things minnu ye a loŋ ko we have a power, there's a strength, but our strength is divided. And then those who don't want to see us united, i ka wo siloo le taa doroŋ to divide us further. You know, just how look at Dembo by Force statement. Miŋ, you know, ŋa naa miŋ fo, a maŋ tawu ka a fo, walla niŋ a tawuta ka a fo, but ate ka a ke le on the political ground, thinking that ko, you know, he's getting political gain. But ate be a faŋo le tiɲaŋ kaŋ, a be a faŋo le siyo le tiɲaŋ kaŋ. Wo lemu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, there are a lot of those things. So most probably, Mandinkoolu le ka bataa Gambia politikoo to in the whole, no? Kante baloo faŋo faa la, you know, I mean, a ka a tinna le, you know, ɲanta respect o miŋ dii la ɲoo la, you know, a tara jee. You understand? No, no, a je fo niŋ i ye a je ɲiŋ almaamoolu jiibee. I nene je suruwaa jumaa le je, suruwaa almaama fuloolu be ɲoo neŋ kaŋ? No, i te a je la. Suruwaa diine diŋ fuloolu, i be suruwaa alfaa neŋ kaŋ, a maŋ soto. Mandinkoo dammaa le ka a ke. Mandinkoo dammaa le. Yusufa Sonko be Germany jaŋ. Yusufa Sonko be Germany jaŋ. A be alfaalu neŋ na, alfaa diyaamuta Gambia, Mandinka alfaa doroŋ, a ye wuli a ye i neŋ. Exactly. Mandinka diŋo dammaa le ka wo ke. Yeah. It's too sad. Wo le be jee, wo le be jee. It's very sad. But then, Anduŋ tribe wo tribe Gambia bii tiloo la, Manjakoo loŋ baŋ, Sarahuloo loŋ baŋ, ko Sarahuloo ye boyoo fo a ko, i kana bank, itolu i la association o saŋ, i ye koridaa le saŋ, i ye feŋ ne saŋ France loŋ baŋ, fo France, fo Germany, fo muntoo. A ko i ye buŋ baa le saŋ wo to, fenke baa, koridaa baa le saŋ wo to, itolu Gambia Sarahuloolu. Yeah. Saayiŋ i kana bank le loo Gambia, i be wolu niŋ wo le link la. Puru i ye bank loo, itolu Sarahuloolu bee, i maŋ tee la, i be moo wo moo la kodoo be bank wo bank to Gambia, i be a bondi la jee, i ye a dundi wo bankoo to. Puru, n ko a ye puru muŋ, a ko puru wo, itolu ye strong. Yeah, i be a fo n ɲe rek, wo le ye a tinna n ko n fanaŋ bii, fo ŋa finti doroŋ, ŋa ɲiŋ Mandinkoolu diyaa, Mandinkoolu ye faŋo je. Itolu niŋ, i ye Joolaalu fanaŋ je le, nuntoo Joolaalu ka ɲoo muta le, nuntoo Joolaalu ye association o soto le. Niŋ i le faŋ bindaanoo faŋo la, fo i ye taa association o to foloo. Wolu ye naa moo recommend, i ye a dii i la. Bari bii, wolu fanaŋ lose ta wo bee la. Yeah. You know? Anduŋ, i taata Gambia daa wo daa, i nene taa moyi la ko ɲiŋ saatee de, ɲiŋ saatee kaari, komi ŋa taa muntoo, hani Sara Ngay wolu to. Niŋ i taata jee i be a fo la jaŋ de, Mandinkoolu le fuloolu sindi jaŋ. Sii maŋ Mandinka sindi Gambia, niŋ a maŋ ke Joolaa ti. Right. Ɲiŋ sii fuloolu, sii meŋ sindi Gambia, itolu le siyolu bee invite Gambia. Muŋ na bii, wo siyolu naata muruŋ, i ka i buŋ ntolu kuŋ kaŋ ka soŋ. I ka n dundi ɲoo la ka soŋ. Because that's the only way they can divide us. You understand? That's the only way i ka n semboo talaa, wo lemu i ye n kuŋolu takindi ɲoo la. So, niŋ i ye Mandinka diŋo taa, walla i ye Joolaa diŋo taa, i ye ali kuŋolu takindi ɲoo la, then that's how they can prosper and do what they want to do. Anduŋ ka lafi i la tribe la, ka i la siyo faasaa, wo maŋ ke tribalism. Wo maŋ ke tribalism ti. Wo le niŋ ŋa moo je ka Mariama Teranga FM attack tribalist, ko a maŋ ke tribalist ti. No, no, a maŋ ke tribalist ti. A nene maŋ loo moo, Mandinka te finti ko Mariama Teranga FM, a loota la ko Mandinkoolu teŋ, Mandinkoolu teŋ. A maŋ possible. A ka a fo le fuloolu, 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 fuloolu. I fanaŋ niŋ wo ye i dimi, taa i loo i ye a fo Mandinkoolu, Mandinkoolu, ali naa, ali ŋa ke kiliŋo ti, ali naa, ali ŋa ke kiliŋo ti. Luwolu niŋ i ka wo fo. One day, moolu be i la kumoo moyi la le. I be a fo la ɲiŋ de, ali ŋa bula a nooma baŋ. A be kuu le nooma, ŋa bula a nooma, ŋa jee juubee baŋ. Exactly. Mariama Teranga FM, a fanaŋ ka wo le ke. Anduŋ Mariama Teranga FM, a ye ɲiŋ ke le damandiŋ, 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 damandiŋ. Fo saayiŋ i ka, hani ntolu la jaŋ faŋ, Sierra Leone bi jaŋ, i ka a fo n ɲe ko i ye Teranga FM loŋ ne Gambia, n ka a fo yes, ŋa a loŋ. Miŋ faŋ ka tara diyaamoo la jee, wo fula dindiŋo ŋa a loŋ, a fele. Ŋa a la nataaloo tandi gaayelu. I ka a fo n ɲe, i ye a loŋ ne, ŋa ɲiŋ like baake le, n ko yes. Ŋa a loŋ. You know? So, I don't understand. Nte buka Gambia noo understand. Aji, no, ntolu la Gambia Mandinkoolu faŋo is too much, man. It's too much. Wo le bi jee, bari a bee be soneyaa la nak. Inshallah, inshallah. Fo moolu le diyaamu le, diyaamoo le ka kuwo bee. A suloo le dunta baake, you know, a suloo le dunta baake. Bari moolu be ɲoo moyi kaŋ ne, inshallah, you know. Yeah, inshallah. Almaale, okay. Wo doroŋ ne bi jee daa. Yeah. We have to back together, get ourselves organized. Don't worry about what people say, but niŋ i be i la siyo promote kaŋ, ali dammaa le ɲoo moyi ŋa ke kiliŋo ti. Wo maŋ ke tribe ti, wo ali lafita ɲoo le bambandi. You know, come on. You know, ɲiŋ tribe doolu be i la suulu, i si i la kuwolu bee ke le, i la cultural suulu ke, i la kuwolu bee ke. But the moment Mandinkoolu mammanta doroŋ, they will come, indirectly or directly, you know, to something pour ka distract doroŋ, because i maŋ united. United, yeah. That's always threat, you know. They was trying to get organized. No, we're gonna do that. We're gonna try and make them and make our people to unite once again. You know. Definitely, definitely. It doesn't have to be political or something, but we can unite just to help, just to stand firm and be ready for anything, you know? Absolutely, absolutely. Because miŋ be keriŋ Gambia Mandinkoolu la, it's not right, but people are just taking it because of i ye a je le Mandinkoolu faŋ ka ɲoo ke le. Exactly. You know, exactly. So they see a space and then they put in their mouth, you know. Bii niŋ i ye a je bii fula maŋ finti ka Demba Sabally ka a debunk, because i la moo loŋ. They will never do that. But ntolu le ka wuli, bii niŋ a tara nuŋ Doctor Samateh le ye ɲiŋ ke bii. Bii, teŋ nuŋ tara ɲiŋ Facebook, maybe moo te a juubee la, i be a je la Mandinkoolu dammaa be tara Facebook. Doctor Samateh, ali a bayi, ali a bayi, a ye ɲiŋ ne ke. Bari fuloo ye ɲiŋ ke. Fula jumaa le fintita ko i ye a bayi? Right. Fula kiliŋ dammaa, wo lemu jumaa ti, Mama Kandeh. Anduŋ Mama Kandeh be wo ke kaŋ ne through politics. Right. You know, so pour a ye political trust soto from people. So it's sad. It's really sad. Ntolu Mandinkoolu la, definitely. Ɲanta ka n faŋo juubee baake. Baake faŋo de, baake faŋo de. Definitely. Yeah, but anyway, a baraka baake. A baraka baake, Tom. Yeah, thank you very much. Thank you. That's the only way, you know. Okay, thanks. Yeah. Fatou Dabo, n ka ɲiŋ ne fo, Allah is watching. Ala, fo ntolu, Ala, ntolu le taa mu Ala ti baŋ? N ka ɲiŋ ne fo Mandinkoolu ye. Kuuriŋ kuubaa i ko Ala be jee le, ŋa a tu Ala bulu. Ali a tu Ala bulu. Baawo alitolu le taa mu Ala ti. Niŋ alitolu le taa mu Ala ti, wo be koyi la ali la. Mandinkoolu, wo le ye a bira ko Ala wuluuta ntolu le la suwo kono, ntolu la siyo. Ala mu Mandinkoolu ti. Ntolu Mandinkoolu, ntolu le, kuu wo kuu Gambia Mandinkoo si a fo, ali a tu Ala bulu. Ala be a kuwo bee faliŋ na le. Ala te kuu ke la, Ala ko i ye i faŋo maakoyi foloo janniŋ m be i maakoyi la. Ala maŋ ke Mandinka ti. Gambia Mandinkoolu, fo ali ye ɲiŋ loŋ de, Ala maŋ ke Mandinka ti de. Ala mu moo bee taa le ti. Niŋ kuu keta i si Mandinkoo, ali a tu Ala bulu. N ko hani ɲiŋ jammandoo i bi naa Mandinkoo le moyi le ko, ali ŋa a saŋ doroŋ. Niŋ n maŋ a saŋ m be ke la ɲaadii? Mandinkoo le be wo ko la, ali ŋa a bee tu Ala bulu. Mandinkoo dammaa le ka ɲiŋ fo. Mandinkoo dammaa, Ala maŋ ke Mandinka ti, hey. Ala te Mandinka kundaa. Ala be dulaa bee le to. Fo ŋa soŋ ɲiŋ na, ŋa ɲiŋ Ala kuwo landi, ŋa a tu Ala bulu, Ala bulu. A tu Ala bulu. Ali a tu Ala bulu. Niŋ i ka je Mandinkoo le ka siyaa ka ko, Ala muta duwoo buka buwoo domo. Mandinka jamaa le ye buwoo domo jaŋ. Ala muta duwoo. Minnu ka a fo Ala muta, Ala muta. Mandinka Ala muta duwoo. Mandinka Ala muta jamaa le ye buwoo domo jaŋ. Ala maŋ ke Mandinka ti. Papis, thank you very much. M baadiŋolu, m be ɲiŋ programme o kuntu la jaŋ ne, because sali waatoo fele a siita, exactly, subaa fele a siita jaŋ, saayiŋ, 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 saayiŋ. Minnu naata late, ali si a juubee, ali si a share fanaŋ, a ye futa moo bee la. Ntolu maŋ taa ɲiŋ programme o stop la. Nte maŋ moo doo loŋ, nte be ɲiŋ programme, niŋ ŋa time o soto doroŋ, m be Mandinka programme o ke la ka bo bii la. M be tara diyaamu la, niŋ a diyaata miŋ ye, i ye like. Niŋ a maŋ diyaa miŋ ye, i kana like. M maŋ tara sii attack kaŋ, n ka n na siyo le attack puru i ye ke kiliŋo ti. N ka n na siyo le eda puru i ye ke kiliŋo ti. N ka n na siyo le kuŋo mammandi puru i ye ɲoo muta, i ye ke kiliŋo ti. I ye ɲoo kanu. I ye kambeŋ. Mariama Taranga FM ka a ke ɲaamiŋ, a maŋ ke tribalist. M fanaŋ be a ke la wo le ɲaama. M be n na platform o taa la le, ŋa a ke wo ti puru Mandinkayaa ye faasaa. Mandinkoolu, ali ye ɲoo faasaa. M fanaŋ be wo le ke la. I'm not gonna stop it. I'm gonna make this program to tell the truth to Mandinkas. I'm not gonna attack any tribe. I'm never gonna say any bad word to any tribe. Bari m be diyaamu la Mandinkoolu le. M be diyaamu la Mandinkoolu le puru ŋa ɲoo kanu. M be diyaamu la Mandinkoolu le puru ŋa lafi ɲoo la. From today, wo politikoo banta, m maŋ tara politique la. But nte le from today, m be diyaamu la alitolu Gambia Mandinkoolu le. By force fo ali ye ɲoo kanu. By force fo ali ye soŋ ɲoo la. By force fo ali ye ɲiŋ jawuyaa bondi ɲoo teema. By force fo ali ye ɲiŋ nendiroolu bondi ɲoo teema. Ali ye ke kiliŋo ti. Ali ye kambeŋ baŋ. Ali ye a juubee fo kambeŋo maŋ diyaa. Kambeŋo ɲaŋ kuu diyaariŋo te keeriŋ. Kambeŋo ɲaŋ kuu diyaariŋo te keeriŋ, Mandinkoolu. Niŋ ali maŋ ke kiliŋ ti, ali be ke la buu domo buwolu ti. Ali ka miŋ fo, Ala muta duwoo buka, ali be buwoo domo la. Ali be buwoo domo la, ŋa Ala batu, ŋa Ala batu, ŋa Ala muta. Ali tolu le tu jee wo la doroŋ. So, alitolu miŋ ka Mariama Taranga FM attack, ali a bula ka a attack, a maŋ ke tribalist. A nene maŋ sii Taranga FM, a ko Mandinkoolu be teŋ ne, Mandinkoolu be teŋ ne, a nene maŋ a ke. A nene maŋ a ke. So, it's not tribalist. A ka a la siyo le semboo warandi. Bari bii, nte be ɲiŋ programme o la jaŋ. Niŋ ŋa radio station o yele sooma waraŋ TV station, n ko puru ŋa Mandinkoolu faasaa. Mandinka diŋolu le faŋo be wuli la ka a fo kii dafa tribalist, ɲiŋ tribalist le. Ɲiŋ Mandinka, a be ɲiŋ Mandinka diyaamoo miŋ nafaa, nafaa te ɲiŋ. Mandinka diŋolu faŋo le ka wo ke de. Because n nene ye a yele jaŋ ne. A maŋ sembe soto. N ka moolu faŋo invite, Mandinka diŋolu invite. I ka a fo no n maŋ time o soto. Mandinka diŋolu n ka i invite wo programme o. I ka a fo i maŋ time o soto. Ŋa a stop. Bari ɲiŋ doo n te taa stop la, m be tara diyaamoo la. Hani moo 10 le be n jiibee la, I will do it. I will make sure that our people, Gambian Mandinkas, come together. We don't have to go fight against any tribe. We want to come together. Wo maŋ ke tribalism ti. Puru ŋa naa ŋa ke kiliŋo ti, a maŋ ke tribalism ti. M be diyaamu la ali le fo a ye duŋ ali kuŋo kono. M be diyaamu la Mandinkoolu le, fo a ye duŋ ali kuŋo kono. Wo to ali abaraka baake. Alamaa Ala ye n so kayiroo la. Alamaa Ala ye n na saloolu muta, aniŋ n na suŋolu. Alamaa Ala kana n ke, n ka a fo ɲaadii le faŋ. Duwa muta duwoo ti baŋ, m maŋ a loŋ, m maŋ a loŋ Mandinkoolu ka a fo ɲaadii le faŋ. Alamaa Ala ye n so kayiroo la. Sawande frère, alamaa neema niŋ kafari ke ali ye, alamaa Ala ye Alamaa Ala ye i so Jannatul Firdaus la. Ye ntolu minnu tu jaŋ, Ala kana nii deŋ karila niŋ sanna. Alamaa Ala ye n diŋolu kanda. Alamaa Ala ye n diŋolu so londoolu la. Alamaa Ala ye n diŋolu harijeelu firindi. Alamaa Ala ye n diŋolu harijeelu firindi. Alamaa Ala ye n diŋolu harijeelu yiriwaa. Alamaa Ala ye n diŋolu ke karannaalu ti. Niŋ a ye i ke karannaalu ti, Alamaa ye a barakandi i bulu. Niŋ a ye a barakandi i bulu, Ala ye i tanka seytaanoolu la. Niŋ a ye i tanka seytaanoolu la, a ye i tanka dabaroolu niŋ kalaa jawoolu niŋ daa jawoolu niŋ ɲaa jawoolu la. Alamaa miŋ dii ntolu la harijewo to, Alamaa ye wo dii n diŋolu la. Alamaa Ala ye wo dii n diŋolu la. Alamaa na sawante frère, Alamaa bankoo sumuyaa ali kaŋ. Alamaa bankoo feeyaa ali kaŋ. Alamaa Ala ye i so Jannatul Firdaus la, ye ntolu minnu tu jaŋ, Ala kana nii deŋ karila niŋ sanna. Minnu be laariŋ lopitaanoo to, i be kuurandiŋ, i be jankariŋ, i be jaakariŋ, i be bataariŋ, Alamaa Ala ye i la bataalu niŋ i la jankaroolu niŋ i la saasaalu bondi i bala. Ntolu minnu maŋ saasaa, Alamaa Ala kana n saasaa, Alamaa Ala kana n kuuraŋ, Alamaa Ala kana n jankari, Alamaa Ala ye n so sii jombaa la niŋ jaatakendeyaa. Alamaa Ala ye n tanka dimbaa fitinoo la. Alamaa Ala ye n tanka hadamadiŋo fitinoo la. Alamaa Ala ye n tanka motoolu niŋ motoo masiiboo la, kuluntiilaa masiiboo la, trainoo masiiboo la. Alamaa Ala ye n so jaatakendeyaa la niŋ sii jombaa niŋ harijee firiŋo niŋ ɲaato taa la. Alamaa ye n tanka dabari jawoolu la. Alamaa ye n tanka dookuu jawoolu la. Alamaa ye n tanka kalaa jawoolu la, Kiilaa baa horomoo to. Alamaa Ala ye n lafindi ɲoo la. Alamaa Ala ye n tanka seytaanoo la. Alamaa seytaanoo bondi n teema, Kiilaa baa horomoo to. Alamaa Ala ye n ke kaŋ kiliŋo ti. Alamaa Ala ye n kaŋolu bendi, Kiilaa baa horomoo to, biiluŋo horomoo to, laa ilaaha kumoo horomoo to, salli ala Muhammad. Ala baraka baake. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Thank you, Fatou Dabo. Yes, I will keep talking. I will keep talking to ourselves, Mandinkas. N be diyaamu la le waati wo waati niŋ ŋa time soto, niŋ n firiita dookuu dulaa, n be diyaamu la Mandinkoolu le. Niŋ a diyaata miŋ ye, i ye n namoyi. Niŋ a maŋ diyaa miŋ ye, i kana n moyi. Niŋ a diyaata miŋ fanaŋ ye, i si a fo n ye tribalist, no problem. I will take it. Mariama Taranga FM, Mandinko, Fuloo loŋ. Anduŋ musoo loŋ. A kumboota le de. A ka a fo n ye le, a ko a ka kumboo le. Doo bi jee niŋ moolu ye a attack, Mandinkoolu ye a attack, a ka kumboo le because a nene maŋ Mandinka naŋ, a nene maŋ, a ye thick skinoo soto. Fo bii a futata daamiŋ, i ka a moyi le fo Sierra Leone, fo dulaa bee to, Fuloo, America, daa wo daa, i ka a moyi. Anduŋ i ka a faasaa le, a ko be, n niŋ a ka diyaamu le Facebook, jaŋatondi, WhatsApp all the time. Fuloolu ka a faasaa, i ka a sponsor. A la ɲiŋ, puru ka taa live TV teŋ, wolu le ye wo bee yele a ye. A maŋ i daani, a maŋ feŋ fo a ye, i ye a je le ko a ka i promote le ko, hey, n batu ŋa TV yele i ye baŋ. I ye TV yele a ye. Bari bii niŋ nte le ɲiŋ kumaasi, hani n ko GoFundMe, i si a fo, hey, ɲiŋ a be kodi ɲinoolu la, a stranta. Mandinkoolu le si ɲiŋ ke noo. Bari Mariama Taranga FM bii a fele. Anything a diyaata a ye, a ka a soto noo le. Mobility, i ka a dii a la le free. Essence o, itolu le ka a saŋ a ye, mobile o, credit ko, itolu le ka a bee saŋ a ye, i ye a send a ye. Puru a ye i la siyo promote. A maŋ tara moo neŋ kaŋ, a maŋ tara feŋ fo kaŋ moo ye, a ka a la siyo le promote. Niŋ wo kuyaata ite Mandinkoo ye, i fanaŋ ye i la siyo promote. Ntolu fanaŋ nak, n ka naa wo le kumaasi, n te a baŋ na niŋ a bota Ala bala. N te taa stop la koteŋ de. N na ɲiŋ si kumaasi bii le. 23rd, 23rd. A be continue la. A be continue, inshallah, niŋ a bota Ala bala, Ala maŋ kuuraŋ, a maŋ jankari. N be a continue la, niŋ a diyaata miŋ ye, n kumandi tribalist, i la problemoo le wo ti. N maŋ taa ke la politique kuu ti. Niŋ i ye a mira n bi naa jaŋ ka diyaamu politique kuwo. Politique ko n be a diyaamu la le, tooɲaa loŋ. Niŋ kuu keta politique la kuwo kono, n bi naa la n ka a diyaamu. But this one, nte la ɲiŋ jaŋ a be ke la wo le ti ka Mandinkoolu faasaa. Puru ka diyaamu n faŋo ye, puru ŋa ɲoo kanu. Ŋa kulubaliyaalu bula Facebook, ka ɲoo neŋ, Yusufa Sonko wolu siifaalu, ka alifaalu neŋ, i ye wo bula. Ŋa ɲoo kanu, ŋa deŋ ɲoo la, ŋa ɲoo maakoyi. Ala baraka baake, Alamaa suutoo dii ali la. Assalamu alaikum.